lane, we both have the Cassante as well as Jax available. Orianna has been premier when the Azir is banned away. Ooh. Have to see what Scout decides to go towards. Is Jace, of course, a big favorite of his, still up and available, means that Tarzan can pick up one of his more AP-focused junglers that he's so good at. But Alistar and Kai'Sa are both left available. Purple bottom lane could be coming through here if Gala and Hung would like to lock those away. I mean, สวัสดีครับทุกคน it's an Azir Kai'Sa meta. Only one is available. I say grab that as quickly as you can, and they lock it in for him. Gonna set themselves up with that possibility, Atlas. Purple bottom lane, indeed. It's quite a powerful one here. Hong has been so good with the initiations. มากันเร็วจัง For JDG though, are they gonna try รออยู่แล้วล่ะ something for Ruler before รออยู่แล้ว taken away? Are they gonna drop AD carry all the way สวัสดีครับ And I'm actually wondering to see if they want to go for the J4 again. I don't think Kanavi individually looked that clean on it, but it is obviously really strong combined with the Ori. Instead, though, it's going to be Divai, also a very potent combo at locking down that Kai'Sa. Exactly. Ultimate into ultimate, direct delivery for shockwaves here for Kanavi, for JDG. And what's it going to be? Are they going to drop Ruler's pick? They could go for support here, unless they really need to get the king. You mentioned Ruler wants them to play for him. They're gonna get something here. ขาวทองหายเอามาวานรถไง Looking like a ทายถูกครับ Zeri angle potentially leaving the support pick up in the มาก่อนงานมั่งไม่ได้เลยเหรอ Absolutely exceptional Zeri player. We've seen วันนี้ Zeri มี on งาน this ด่วน match เพิ่งเลิกงาน has ครับ been less oppressive. It's been less of that pick Zeri get very upset in Twitch chat situation. There was a 5 base move speed nerf that's actually decently significant for the champion, but didn't drop it down too much. Still has that pentakill possibility here. Did that just happen? เฮ้ยสเกลอาคาริเลยเหรอ Akali baby, Chovy did it yesterday. I don't know whether I really liked it when Chovy picked it yesterday. That gave me a few palpitations of the heart. But Scout is going to lock it in. It could be for Zika as well. We've seen a lot of top laners practicing the Akali. ดับดีนะฝั่งขวา But I'm very interested to see ฝั่งซ้ายก็ใช้ได้แต่ว่าฝั่งขวามันเอาตายมากกว่าฝั่งซ้ายมันแบบ Obviously Akali early on ทีมไฟโหดดึงเชิงโหดจับโหดแต่ฝั่งขวาเวลาออิน55โหดออินใส่ปุบปับอะวันนี้ไม่ได้หยุดเลยครับตอนแรกก็หยุดครับ สวัสดีจ้ะพี่ลอย แต่ว่ามีสายด่วนมาก็เลยไปทำงานนะ Chovy being able to recover from the early CS deficit, being able to be a monster in the side lanes, assassinate and make the Orianna very scared to go anywhere without the rest of the team. But I don't think JDG ever is going to go anywhere without the rest of the team. They're building for a 5-on-5 fight. สองคู่นี้มีคนรู้นะว่าจีนชนะแน่นอนแม่นนะคุณ Cassante is the one. You gotta go for it, right? You gotta แม่น imagine, นะ especially with จีน the ชนะแน่นอน Gwen ครับ build. I ถู feel กต้อง like JDG เก must ม have นี้ an answer as well because the Cassante ไม่มีทางแพ้ 4 I think here is the most obvious pick that you could go for. So you're saying it's too obvious? It's a trap. Well, it must be. You must have an answer. ลีซิน LNG can เจอ also วาย take วาย the เคาน์เตอร์ risk ลีซิน and เพื่อน instead have faith in Zika to go for a counter against what I assume will be Cassante. Pick up the Lee for Tarzan instead. And it's the classic Akali Lee Sin combo. It used to be a lot more powerful before, stopping the Lee Sin from being on the opposite side of the Akali, but there's been a few reworks since then. The Cassante that you were talking about. โอ้โหตอนแรกก็มาดีอยู่นะด้าฝั่งขวาแต่พอเลือกลีปุ๊บผมไม่ชอบเลย What we're expecting, especially with the fact that Ruler has the defense of the Orianna and he's on this scaling AD carry. This is looking like a very JDG draft at this point in time. And quite a few things to look out for. I like the more frontline for Ruler to play around. The Renata hover was also very interesting because Renata has been so good with all of these teams that have hard initiation. Renata have really good counter engage ultimate, but as well the bailout has been massive so far. They're just going to go with the try and true, the Lulu with the Zeri. จะเล่นแบบฟาร์มฟรีแล้วก็ออกมายิง with Zeri, particularly into Alistar, is quite weak. The downside is this means for JDG your only reliable engage is a Vi ultimate. If you would have picked Darrell, would have had a little bit more opportunity in the mid game to try and start up fights. Now, what is the counter going to be towards this Cassante? Personally, I really like the Camille way more than the Fiora because it really allows LNG to play side lanes here. Since JDG is going to be playing straight up 5-on-5, they've got a Lulu comp, an Orianna comp. They have massive. ผมไม่ชอบพิกลีนะถ้าถามผมอะถ้าไม่ใช่ลีอะโอ้โหโอกาสชนะได้อยู่เลย The rest of the team
LNG basically have to play side ผม lanes. ว่าเกมนี้ They have to make JDG ว่ะ space on the map for Akali to pick people off, and Camille Ultimate is a easy perfect เลยอะ tool to try and facilitate มา those แล้วเหรอ picks. ไอ้ Not บอส only วันนี้ that, I ทำทรง think เด็ that กนะ with อุตส่าห์ดู Kai'Sa คลิปเสียแรงจ especially, ริง as once you hit level 2 on the killer ทรงบิด instinct, อะไรล่ะครับ the ability to set มา up แล้วเนี่ย immediate picks inside lane, particularly with the Camille, or if Tarzan can get a kickoff on someone, it's so hard to deal with. This is going to be a classic. JDG have constructed a fortress here, and will LNG be able to split them apart? And these are my favorite JDG kinds of กินนะ drafts. ถ้าถามผม You've got เลนล่าง both ฟาร์ม teams ฟรี very ใช่ปะ different win กลาง conditions, เกม right? มี The วาย one-for-one จับ like เปิด you ไฟท์ให้ talked เซ about รีได้ยิง is a lot more difficult โอเลน่า to pull คอย off บัฟ these days คอยโป๊ก against คอยตอด JDG doing their คอยสร้าง favorite จังหวะ thing, which is get five ผมไม่ชอบ people ลีมากเลย ถ้าไม่ together ไม่เอาลี and มานี่ find สวยจัดเลย an ฝั่งขวา opposing team to rumble. เมื่อวานฝั่งขวา อ๋อคาซิกคู่อาคาริอ่ะไม่ค่อยดี ผมกด JDG ชนะ2 ถึง 1 เกม 3.5 ที่ว่าคนจะมีสิทธิ์ไหมครับ จะมีสิทธิ์ครับ JDG JDG นะครับเกมนี้วายมันเคาน์เตอร์รีซินหนักมากนะ ทุกครั้งที่รีซินแปะจะไม่กล้าเตะใส่วายเพราะว่ามันจะโดนหมัดสวน แล้ววายต่อย1-1ชนะด้วยนะฮะ Yeah, if you're winning side lanes as the team JDG fight ชนะ team, ง่ายๆเลย there's เกมนี้ probably something going wrong, มี for มี the อีกทางหนึ่ง 1-3-1 คือ squad, but there are so many เอา tools here, and ลีมา Tarzan สตอมล่าง on อะ his Lee Sin, แบบ he วัว was ทุบเวล2ผลักกลับมา incredible on แล้วรี this. เข้าอะไร Very, เงี้ย very recently, ถ้าไม่มีช็อตอย่างนั้นเกิดขึ้น amazing. อะ Let's jump onto some of the ยากครับ top ที่ tier LNG for our จะช very นะ first game of the day, a best of เกมแรกคิดว่าใครชนะ JDG แน่นอนครับ JDG 85% rematch of the ดับ final and ผมชอบดับฝั่งซ้ายมาก Legends account with Prime Gaming to grab the exclusive experimentation emote ๆดับฝั่งซ้ายค่อนข้างจะกิน display your Heimerdinger love. And as we take a วัน look นี้ here, ทำไมมา all of สาย the อะ carries actually starting with Cole. My expectation ก็ is ไม่ that ได้ both สายนะ junglers ก็เริ่มทัน want นะครับ to start on top side because to me this bot lane is the key to victory. If you're able to build up a Drake lead as JDG, as we already mentioned, วิเคราะห์ it เท่ makes จัง it so แน่นอน much ครับ harder ผม for LNG even if you get to the แม่นๆ point น่ะ where วันนี้ like แม่นๆน่ะ Zika outskills, right, is able to วันนี้ win เดา the ไม่ game. ยากเท่าไหร่ Scout ด้วย can easily kill JDG nine เป็น because ฝ่าย if you're facing a soul, เก่งกว่าอยู่แล้วนะ what you gonna do? Yeah, they might even go for a late invade บวกกับ here ดับ as ดีด้วย Knight นะ and ก็ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับ come เกม over. แรก They just want to get the Raptor ward, but I would also like to point out it's an Ignite Cassante in top side for 369. He is not messing around. This is a champion that can go from tank to assassin pretty quickly with the press of one button, and now he's going to bring Ignite for those takedowns. Try and take down Akali definitely does help trying to keep track of that champion as JDG มัน well. โหดกว่าอยู่แล้ว We'll ด้ see วย about the extra edge here ไม่น่ายากเท่าไหร่ versus Camille. And it's really interesting because I think Cassante is actually a really good champion specifically for 369. มันไม่ใช่แบบ Because he's playing with กูมายาชินะเว้ย misconception that he cannot play ที่จะโดน อาคาริปาดอะ is both a tank and a carry. นี่มันลูเลอร์ลูกศิษย์ลูลอยอะ Zika missteps and 369 gets an early laning lead. It can take away วันนี้ so บอสจะปั่นแชท much ไหน of the เมื่อวาน power ได้ of ไปเยอะอยู่ ได้ไป LNG. เยอะอยู่ I เหรอ love you bringing it up because the origins of ไม่ปั่น 369 นะครับไม่เคยปั่นนะมีแต่แชทตีกันเองนะครับ they were as a carry top laner. Exactly. And it's simply because the demands of the way the game is สเกาต์ตบหมด designed สเกาต์ตบหมด now, อาเซียดิครับ Knight and Ruler on อา your คาริ team, สเกาต์นี่เฉ they've ยๆนะ become this ฟาร์ม premier เฉยๆไม่ได้ team ทำอะไร player. มาก Sometimes people get carried away with the stories สเกาต์ when ต้อง you อาเซีย consistently play a similar style. They feel like you can อาเซีย only ซินด้า do that. ตัวเทพเขานะครับ อาเซียซินด้า2ตัวนี้เท่านั้น Yeah, a little bit different to Cuve, who also had the ruler treatment. However, he could only play tanks, as it turned out. Hey, I remember 369 in the bottom lane on Wukong just decimating people. เฮ้ยๆๆๆ Speaking กด of อะไร which, อะกะลา a bit of a กะลากดกดทำไมอะ hit towards his bottom side. LNG taking the wrong end of that stick. Ruler pushing things in with missing, and of course the range ส advantage. เกาต์ก็คือสเกาต์เอ้าก็ใช่ดิน้อง Exactly. Every time you play against an Alistar น้อง as a พูด double ก็ถูกดิ range, สเกาต์ก็คือสเกาต์ถูกแล้วน้อง better be pushing. You're going รู to เลอร์ try คือ and รู use เลอร์ level 2. ไนท์คือไนท์ Sometimes they'll call junglers early, but it looks like they have not, and they're allowing Him. Kanavi to just full clear on this Vi. I do like that. Vi is a fairly scaling jungler, really good for setting up plays later, allowing this team to scale, and missing in Ruler already a turret plate taken for themselves. บอสเอาเมาส์หลบ Trying to abuse it เอาหลบ early แล้วนี่ไง on. เอาหล We'll บ see if Hong pulls out some of his ปุ๊บ classic เล่นลิ้น against เล่นลิ้น Alistar. Maybe once you get a reset หล from บเจอ Tarzan เมาส์หลบ after the first นี่ Scuttle ส Crab is เกาต์ไง taken. I expect the Scuttle Crab to just be traded, but Scout is getting trapped pretty low early on, ทำ holding ทรง onto มั่ his นใจลื potion. มไปแล้ว we หรอ saw this เมื่อวานมัน yesterday ใจ as ทีวัน well. โดนเจนจี When ตกครู Trophy เห็น play ไอ้บอส Faker, นั่งไหว like เห the มือน early ใคร laning ถึงยาก phase is just incredibly rough as they go in. Ever pulled เพิ่ง towards เปิด that สตรีม bottom side. Hung looking for the stun, does manage to get it มีรุ่น onto ใหญ่ Missing. มาแล้วเหรอ He's down to 200 health, but Ruler is standing his รุ่นใหญ่ ground. มันก็รอเหมือนกันนี่หว่า Further forward, but getting that health trade definitely good for LNG. Yeah, it looks เพิ่ง like เปิดไล Missing ฟ์ not too รุ่นใหญ่มา scared. โด No ละ panic summoners blown by them, นักเลง so พ they วกนักเลง won't really feel the pain as far as the cooldowns are done.
and they're going to get their reset off here. I think Ruler pretty happy with the opening stages. In the end, they also just trade those Scuttle Crabs for the junglers. ไปเล่นตรงนู้น reset off on the Akali. You were mentioning the game yesterday and that Akali, and one of the things is you don't want to fight around a level 4 Akali generally, and we did definitely see that, so LNG avoiding it, Scout gets back, no problem. Yeah, I remember Peanut jumping into multiple people on his Kazakhs. What is really important here to me is to see how LNG is going to be able to actually absorb this ด้านบนเอาอีก pressure. นาย He's มา not ด้วย trying to get into the chain คามิลไม่กล้ากด3นะอีกนายมาเนี่ย where Ruler and Missing are just going to keep the pressure on, are going to have favorable resets กด every 3 single มาโด time. นอ่ะ And again, I think one Drake is still okay, but if เอาตายไป JDG นะ gets up to 2 Drakes very early on due to this bot prio, LNG is going to be forced to respond. Now see that the Missing also keeping the pressure up. That's actually พี่อยู่ประเทศไทยหรือเปล่าไม่ได้อยู่นะครับ those backs. ถึงตัวจะไม่ได้อยู่แต่ใจเราอยู่ด้วยกันนะครับประเทศไทยดีที่สุด แค่นั้นแหละ Another opportunity to get that back off. Still, not a whole lot of pressure towards that bottom side. You're expecting that to be shoved in for JDG. It's whether these solo lanes can find. พี่บอสทารอนแพ้ลิควิดก็พี่บอกน้องแล้วว่าลิควิดมันโต just needs to hold on so that you can find these opportunities for Zika and Scout to play the sides. And those are going to come probably in the next minute or two here. Once you get the level 6 for Akali, that's when Scout can actually start looking for things. The problem is that Kanavi has been power farming here on the Vine. He's trying to rush to his level 6 as quickly as possible as well to try and be able to answer that move in สเกลทำทรงแน่เล่นลิ้นกับไนท์อ่ะเดี๋ยวไนท์บอลให้หรอก เว็บเล่นยาน่าได้ตาเดียวกลับมาเล่นพิเก้อีกแล้วครับ นี่มันล้อหลอกน้องเหรอวะให้มันเล่นไปน้องเอาง่ายๆถ้าน้องรำคาญก็ไม่ต้องเล่นกับมันแค่นั้นแหละไอเว็บอะหลายงานละมันหลายวันละ and heads on over to support them. Is it going to be a lane gank? I don't think they have a reason to go super น่าอยู่แล้วย้ายไปหาป้า and they have Tarzan เล่นนะ hanging in the river brush. นักเลงนะ Tarzan senses ใครได้แชมป์ TI หรอก็สปิริตเกมที่ก็บอกแล้วขอบคุณ40 บาทด้วยนะครับ by his former trainee, both of them, of course, coming up through Griffin. Very fun story. Yeah, I love the history here. เกมดูไม่ยากเลยสำหรับ JDG Such respect. ผัดกันฟาร์มรูเลอร์แบกจบเกม Tarzan definitely has been one of my favorite over the years just because of how creative ใครมันจะหยุดรูเลอร์ลงวะถ้าไม่ใช่รูลอย into his builds oftentimes really playing for the team มันไม่บีแล้วว่ะเวอร์เนี้ย But in this case it is just going to be a draw on the bottom side and we continue farming away with JDG coming out with a very nice lead. Those turret plates with the farm advantages for themselves early on. This bodes quite well for how secure their champion roster is right now. If they can get to those 5 feels pretty good. Tarzan will take the opportunity to grab themselves the first objective. Yeah, that's really big. I think as LNG, the more leeway you can buy for yourself to be able to draw JDG towards the mid-late game. The happier you are going to be. Kanavi has its 6 now though. I think Vi, one of the few junglers can actually reliably lock down the Akali as long as Scout is a little bit further up the lane, doesn't get to jump back to his own turret. Yeah, and the other benefit of grabbing this dragon for LNG, โม้ if ไป they เรื่อย disperse into side lanes later on, they don't have to worry too much about JDG trying to pull them into another 5-on-5. เอ้ยทำไมมันยอมเสียง่ายจังอะแต่ว่าเซรีมันต้องรอเวล6กันเนาะ And those are going to be a very precious 5 minutes to have. Absolutely. Of course, tempo พี่ is คิดว่าใครแชมป์ more important if you are trying to play 1-3-1. It's หมาย why ถึ we ง don't เวิลด์ see เหรอ it all that often because ไม่ there พ้น are เจ so น many จีกับ steps that you JDG need อะ to take ถ้าม้ามืดหน่อยก็ for G2 side lanes to be a win condition for a lot of these compositions. It's why we see mainly team fight coming in. So things already working against LNG after the draft, but we'll see whether they can execute because if there is แต่ถ้าม้าขาวก็ TL work, it is built like this. All right, this is pretty big because Tarzan ย่า has หน่อย to ค่ะ finish his ได้ Raptors to get level 6. Looks like he didn't even get the level 6 off his Raptors, but Kanavi leashes the Rift Herald ฝาก anyway. บอกปิงปองหน่อยว่าอากาศ The สดชื่ small น timing ซูอา advantage is pushed out because เฮ้ยปิงปองอากาศสดชื่นนะ comes สูต straight ร to อา mid lane. The cow เลิกโม้โดกี่บาท gonna bluffs them off of it for a second, and that buys enough time for เลิกโม้ Tarzan แบบ to finish his red, get his level 6 on เขาถามราคาเลยว่ะคุณ see if they want to do anything about it. เลิก Both โม้โดกี่ supports บาท also leeching that experience in mid lane. จริงๆผมไม่ใช่คนขี้โม้นะ Potential here. Around this Rift Herald is already Zika's diving in. There's the Hex ultimatum. Q is going to เฮ้ยช่วย half health. 369 inอุ๊ย trouble. อุ๊ยสวยนะ เอ้าเกมจบเลยปะ
สเกลสเกลหรือสไก่อุ้ยสเกลหรือสไก่อุ้ยไหนอุ้ยต่อยปุ่มหมัดวันพันแมนสเกลหรือสไก่ไม่สเกลเก่งเหรออุ้ยมันเก็บลิฟต์ก่อนตายอ้าวแล้วลูเลอร์โดนโซโล่เหรอ What the heck was that? Wait, the eyeball died right before he got there. He was pixels away from picking up that. อะไรอะลูเลอร์เองไม่มีทับเองตายโชว์เลยเกิดอะไรขึ้นวะอุ้ยพุ่งมายิงอุ้ยไอดีเซียนกาลาอุ้ยกาลาเซียนมันรอดึงห่างจากคีฟแล้วพุ่งเลยอะ And then on the other end, here we see the team fighting power for JDG initially seems to be enough. And by the end, it's not. The best part is the Red Rover send one member over from 369. He actually uses Cassante ultimate to isolate one target away, and then Kanavi can buy ultimate to the target to also be able to get to the rest of the team. That way, JDG kind of collapses into their own jungle and gets the early lead in the fight. Scout doing his best though. ทัน He dies. เฮ้ยหรือมันเข้าตัวไม่ทันเอ้าเข้าตัวไม่ทันเหรอมันมีแบบนี้ด้วยเหรอครับแบบเก็บแล้วตายก่อนเลยไม่เข้าตัวเหรอ Oh, just the whisker. Still denying it, I guess. There's some positives as well. The main issue, I think, for LNG is that if all those kills go over, right, to Scout, it looks like a lot, but they're getting one kill on Tarzan, one kill on Scout. If he got หมดเวลาใช่เหรอหมดเวลาเหรอ accelerate the point of the game, อ้าวเรียบร้อยตายกาลากบในกาลาแล้วเสียทีพีเอ้าแล้วหยุดทำไมแทนที่ให้ลงไปอ๋อให้ล่างได้ยิงโอเคถูกละหยุดถูกละไม่งั้นล่างไม่ได้ตีป้อม Now it feels like LNG is somewhat flustered, right? We have the dive set up, then the teleport, which gets cancelled, which means that Scout's gonna have หมดเสี้ยววิเลยเหรอ time because, as I was saying earlier, Knight was actually the big ไอ้นี่ดวง benefactor ไม่ of มี that fight. He is so fat, already built up a พี่ CS, เป็นคน now แบบไหน also วะ 2 พี่ชม kills ใครโดนซัด to ทุกวัน his เลย พี่ชมรูเลอร์เป็น so 1-1 much harder for LNG to แตก take เลย him อะ down. Oh my! โคตรกะ Every time I watch JDG play, I'm just like, this is such a เห็นแล้วฉุด team ว่ะ game. So many advantages through the synergy. ทีวันผมจะแชมป์ไหมพี่เห็นแล้วปวดใจไม่แชมป์หรอกครับก็กูมามยังเล่นอย่างนั้นอะ จานบอสคิดว่าเวิร์ลปีหน้าจะมีทีมใหม่ๆมาไหมหรือทีมที่สอง มีอยู่แล้วครับทีมใหม่ Got their revenge on the other side of the map, and now you see the gold lead here. เดี๋ยวพี่ว่าจะส่งทีมลอยสไตล์ลงไป Despite the early dragon take เดี๋ยวว่าจะ now this take team over that is สักทีม about a 5-on-5, about a team fight, should be able to get right back on course with those. เดี๋ยวช็อปผู้เล่นเอง Kanavi with his ultimate ready is on top side, trying to clear out the extra vision for 369. พี่ท็อปพี่อาป้าเมนอะค่าตัวเท่าไหร่วะอาป้าเมนอุ้ย trying to keep himself alive. Perfect execution, but he's not going to be able to get back into this battle as 369 down very, very low himself. And Knight has control of the minion wave. Q looking for the targets there from Tarzan, but not going to quite get it. Zika will at least get some experience here. JDG in control. Pretty good attempt there from JDG. You know, good juggling of tower aggro afterwards. But I like Zika, you know, taking it. ADCB ในเวอร์ไหมสักคนที่ไหวกับบอส The stun is going to take น้อยนะ priority, so he goes มันก็คง right พอ back มี to แหละครับ Kanavi. แต่น้อย Forces the early ult from Kanavi, so no kill had on the top side. LNG now should be able to secure that bottom side scuttle crab to guarantee their vision over Dragon number 2, which JDG might have some eyeballs for. It is still, though, a lot of gold going in the pockets of JDG, right? They get the crash. Zika has to wait before he can actually pick up the wave, and our plate going over tonight. So the second dragon being set up here for LNG. They need this to keep themselves in this game. And since Kanavi uses ultimate, ลูเลอร์เกิดแล้วว่ะ they know Vi without ultimate here not going to be a huge presence. So Tarzan feels very comfortable finishing it up and grabbing themselves number 2. Also want to highlight the itemization choice here for Knight. Going for that crown, I think, is such a big boon. It is really hard for LNG to consistently proc that. We're no longer in the AP Kaisa meta, which I'm very happy about. That wasn't very fun. Yeah, I did not enjoy that build. But it also gives him so much extra safety and time to stall inside lane to avoid the scenario we saw yesterday. แต่คามิวเนี่ยถ้าเลทจริงๆมันก็โหดอยู่นะเฮ้ยดูเลอร์โอ้ไม่มีแฟลชจะไม่ขึ้นเฮ้ยแต่ไม่ตายเอาตายเฮ้ยมันเล่นลุมว่ะ Yeah,
มันเล่นลุมรูเลอร์หนักเลยวะแฟดจะขึ้นไล่อีกนิดนึง ทีมลอยสไตล์โรเตอร์อาปาเมนท็อปอาบ้ากุมายุชิเฮนลินทีนี้ผมว่าลงตัวนะครับชั้นเวิร์8 ปีซ้อน ใช่ไหมแล้วอยู่กูมาในชีวิตมันเป็นตัวโจ๊กได้ไงเนี่ยน้อง มันตัวขึมนะกูมาในชีวิตมันเป็นตัวโจ๊กได้ไงวะในเวิร์มันโหดด้วยโบ1หรือโบ3ดูทรงน่าจะโบ3นะครับมันมีช่องสี่เหลี่ยม2ช่องอะไอ้ทางสารนี่มันทำเฟียวนะทำเป็นเตะสองPlasma is stacked up, so it's only one more auto, and Ruler stays there. He goes for the auto. Gala knows he's going to be able to get it with that one. They take him down. Shockwave here towards the top side. Scout trying to stay in the shroud. โอ้โห to try and เอา get ถึง himself ตายวะ out of there, but นี่ there ไง is the cease and desist. And Scout, oh, เรื่ the องฝี clock มือ will อาจ wind จะ up ไม่ไหว around แต่ถ้าได้ once โม again. ที่ไม่แพ้ It is ใจ going to แน่ be นอน อุ้ยลิซิเก็บ2ปะเนี่ยโอ้โหถอยเลยน้อง Picks up the kill. Another Q going to connect. As Kanavi should be able to get himself out. All back in. เฮ้ย That's where เค he'd ส like เต้ to มา go. Hung has turned up as well. But มูอีสลา 369 is โฟ here. คิวรูลอย Headbutt มิน for ชั่น the เน็ต disengage. มี Yeah, This biggest is thing an is animal Gala in stayed this mid world there, I so don't they even know wonder is that this object LNG pro are player not เนีย going ม to ดูลอ continue ย on this fight, and It's he's getting a lot of only damage done on ABC this no mid tower. 0.1 Let's see if Don't JDG you can want just to rotate compare down, to pull me? out this Rift Herald, and เฮ้ย go เฮ้ for ย it. เฮ้ยเฮ้ย And Gala could be in a little bit of trouble here. First Evo Q. from 369 as he misses the flash over the wall. Evo Q. Alright, teleport coming in to support. เสียแฟลชฟรี 4-man strong here in the mid lane. เฮ้ยมันเมาๆวะเนี่ยเกมแรกแต่ละคน If he just walks out of the lane, It's he's an ambition fine. move. Sorry, that is a very. That's like 2013. I'm sorry. What you're talking about. He's not Kha'Zix. Oh, Hug! Okay, Shuriken backflip, not going to quite connect onto 369. I thought that was going to. Had a grazed a buttock there on its way through, but doesn't actually land. Rift Herald, though, has been pulled out of the pit. They're messing อ้าว around. แล้วใครฝากไม่มีแฟลชแบบนี้โดนวายอันติ Got the เนี่ย reset coming from Oh, base but here. Lulu's on the way. แต่ยากกว่าเสีย Making the เสีย brush with โซน his ไป spot อะ on that control ward. Gala วอร์ด keeping his distance is hung. Being the ไม่มี bodyguard วอร์ดนะครับ as the cow. มองไม่เห็นอะไรเลย This one and the eye is collected ต้องเสีย this แล้ว time ป้อมกลาง around. นะครับ JDG จังหวะนี้ grouped up in time. JDG Objective going over to LNG. So ต้องพยายามช่วยโอเลน่าบล็อกไม่ให้เข้าเลน although the eye wasn't collected for the first There's a herald. flank. There's a flank. Mega Scout. cone. อาคาริแฟงหลังไม่น่ากลัวเท่าลีซินนะ See whether he can actually catch up to them. Q did connect onto 369, but it's going ลี to ซินแฟงหลังน่ากลัวกว่าอาคาริเยอะ resonating strike this time, and he's still waiting. They're still trying to find that opportune moment. No, doesn't happen. Too dangerous, too dangerous. เมื่อไหร่จะ JDG got ทำทีม screwed รู apart. ลอย They don't leave the opening. Even though Knight doesn't have summoner spells, he does, as you say, have that Crown of the Shattered Queen. So take another look at it. And หลบ Scout, เยอะ because he's able to dodge here, he walked back. The Scout sweeper's a little delayed on the reveal, so he was able to walk back and ช็อต draw นี้ them ลีซิน deep ซ้อน enough สวยนะ under tower that it allows Tarzan the counterplay here. To แต่ keep ใกล้ it บท up ทาม and มิ่ง grab ละอีกนิดนึง mid laner for mid ลี laner. ซิน And then as we already pointed out, Gala stayed mid, so they จังหวะที่ Also a big shutdown. เซรีได้3ชิ้นก็ Influx of gold. ต้องพยายามใช้เตะอย่างเดียวละ Kills, sitting on a pretty big bounty. So บอกไม่ชอบลีเข้มเลย a little bit จริง longer. ว่ะ We all know Lee. แล้วแม่ง when he gets to ได้ later ทุก stage of object the game, basically is reduced LNG to a kick bot. But with the amount of damage that I think the rest of LNG is able to provide, if Tarzan is able to stay ahead or even in items, makes a really big difference. That I'd love to have that bot on my team any day of the week in solo queue. The Tarzan bot, if it can play as well as him, deal. I don't think the AI's quite got to that level just yet, Kobe. But we'll just have to wait. Maybe it will get accelerated. Yeah, Tarzan, like you talk about the kickbox เงินตามนะครับแต่ว่าเสียออบเจกต์ Tarzan does things on Lee Sin that are pretty extraordinary. JDG So I have a feeling ดำ that he should be able to stand the test of time. Oh, he's มังกร3ห้ามเสียนะไม่งั้นลำบากนะ It's a good one. It's not a Yeah, Tarzan problem. It's a Lee problem. We'll see what he can do, even if the champion is going to fall off. Because I think that having the pick สอง potential ที and the นี้ fact มีคน that ไทยไหม Lee Sin is น่า so จะ good กาลา at skirmishes, if you're playing for side lanes, if you're playing for skirmishes rather than team fights, I think the relevance will be held onto for a little bit longer. This is going to be a critical dragon spawn here. So LNG, in order to get priority, they're going to drop the Rift Herald mid. It does pull out the teleport from ปล่อยลิฟต์ไม่คุ้ม 369. เลย They ฮะ don't want to give จังห up วะนี้ position. LNG Vision here through the river as กล้าปล่อย Dragon ลิ is ฟต์กดดัน already แล้วไป up. บังกร Will be paramount. They take down that Rift Herald. It doesn't get แต่ any ว่า sort of JDG charge ไม่ up. สน And ออ they กลาง push right back. They're going to get the เอา triple. ป้อมครับ Yeah, extender beam going to come through there, and it's as if it was JDG that dropped the Herald because they got full control of that mid lane. See LNG going to move Zeka towards this bottom side of the map to look to crack ถ้าสู้จริงๆตอนนี้ทามมิ่ง that outer turret. JDG นะฮะ
Close to 2,000 คามิว gold, มี a little bit DY more. อันเดียว Going to be the lead here for JDG. So far, the early game going well for them, but this should even things out. Just คู่ one นี้ tech ใครชนะ is basically what LNG have bought. With จีน the fact ชนะ that แน่ they selected the two early 100% trades, they can afford to give these อ้าว up. จับ Now Hung in a little bit จับ of บัว trouble. วะ Potentially, Kanavi can close the distance ทั quite นปะ easily. Q not going to connect there from 369. The Alistair isn't out of the woods just yet. Kanavi going to get โอ้ headbutted เสีย back. มัง But ก Zeka's ร not going to be able to protect the cow. Gonna have to flash to get himself out of the way. And now the Drake is going to be taken. ไปไล่วัวเสียมัง It's ก highway ร robbery here from LNG. โอ้โหทำอะไรกันวะ Distraction cow Atlas. Look down to the bottom lane. Hung deceives them all while the rest of the team picks up dragon number 3. ได้มังกรฟรีวัดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ JDG น้อง On his flash. You know, there you go. I don't think that's worth. He's hex flash. ไปไล่วัว Magical cow. It's actually even better for the cow. I'm voting for Hung for Oscar. Really nicely played. เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้อ่ะ So he's going up ไปไล่วัวกัน Yeah, โดนเสียมังกรแบบ ง่ายไปปะเฮ้ย That was really well done. You see there as well. I think the one thing that JDG might run into trouble with that we pointed เป็น out เงิน in the นำครับ draft เป็น as เงินน well is against a 1-3-1 comp in particular. I think CSD often you ทุก would เล try น and hard collapse. But แล้ว the ก็ได้ hard ป้อมนอก engage หมด on JDG is fairly lacking. ขาดอีกป้อมหนึ่ง 369 เป็นป้อมบน helps in a 1v1, but it does take away from the Q-free flash that we've seen be a really good tool to start fights. So it really is only Kanavi that can go for these snap engages, and I think LNG playing very well around that. Some big ทำไมเงินมันนำเยอะจัง there coming JDG from the JDG solo laners so far. But the ได้ pressure is เยอะ now หรอ going to be turned on them as far as the Dragons. With LNG being able to sneak that last one, completely changes how the setup does go. And side lane towers are going to start to fall. So finally we'll start to see what มา we're ดูกัน talking ว่า about จะ in อัป champ เกรดหรือเปล่า select. เว้ย If ไม่หรอกครับ LNG can make some of these ถ้าไป picks เสียมัง with กร the 4 Neo อ่ะ ultimate, locking somebody in, Gala killer instinct to follow through a long distance. Or do you just let them have Camtech Soul and team fight for Elder? Not gonna lie. I'm not kidding. I think that I'm not kidding, Kobe. LNG have now bought themselves 20 minutes. I don't think they ever go back to the Dragon Pit until it's a really big dragon. It's a trap. 100%. Because if you're ทำไมถึงไม่มีทีมไทยลงแข่งเลย feeling pretty ทีมไทยไม่ไหวสักทีมครับ LNG now considering the Baron, of course, something that you will need to pay attention to if they can catch JDG แค่นั้นเอง insides, trying to keep these waves in order. That's their opportunity. Well, the best part, fellas, is that you don't have to give those dragons away for free either if you're LNG. Baron is on the map, and it's a viable target. You've got plenty of DPS. Gala's on 2 items here on the Kaisa. So you can มิดเลนตอนนี้โนหนึ่งใคร JDG. When they go น่า down, จะโชวี่แหละครับ they get their free, dragon in exchange. You take from them side lane pressure. You take from them possibilities of going towards Baron. เสรีมาละ really start to pull this ขาดอี team กชิ้นหนึ่ง apart. จบ There's also Lulu still a ton buff. of gold standing on the top half of the map, right? Lulu There's buff still แล้วยิง two turrets. So the moment that JDG slightly overextends into making sure that they start stacking those dragons, that they get the objective, could อย่า provide ด้อยค่าทีม opportunity, ไทย particularly for the Camille, to ด้อยค่าตรงไหน mold ก็บอก out ว่ามัน these ไม่ไหว objectives and really ถ้าไหวก็คงไปอยู่ใน accelerate หน้าจอแล้วเนี่ย Eventually, Zeka's going to be able to just blow up anyone that tries to face him. Really, we're going to be looking at how well LNG can use their mobility, because JDG relies so much on Kanavi's engage. If he's not able to get a good Vi ultimate into Shockwave, then LNG ได้ has ไก่เว้ย so many options as far as pushing out. JDG elsewhere. เสียทุกอย่างนะครับแต่เงินนำกระจุยมันหมายความว่ายังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ Stuff like that. All of the CC that's there is sort of conditional, right? Like, of course, you can move the orb. ไม่แน่ใจเหมือนกัน The Vi with that ball delivery system can certainly make things a little bit better. And I did kind of tell a lie because there is no way Ruler would let that wild growth be used on anyone other than him. But you know what I'm talking about. Hung now just positioning himself, trying to get some vision here around the Baron. That is going to be something that LNG really need to pay attention to. So they've got เมื่อไหร่ไทยจะยุบ finding เซิร์ฟ in-game for โอ้โห target champions only, but Yeah. missing added a คุณ special เกลียดอะไร one, เกมนี้เนี่ย target ruler only. Oh, Is yeah. that No, what no, you're no. saying? They've taken out target champions only. Like, it's just target ruler only. Okay, for got missing. it. Like, that's the only one he's allowed. Yeah, You can't even consider the other one. We have the one caveat, which is his ruler. If not, it's not within 2 turrets distance, right? Like if it's the other end of the map. ดูเลอร์รวยสุดเลยนะครับ Okay. But maybe. It's I don't know. Knowing ruler, Ruler and, กับ the way that he demands attention เพย์ and ใคร his เก่ง kills, กว่า wouldn't be surprised if even then he would raise a little bit of เทียบ ruckus. ยากเว้ย We'll see though. I think แต่ผม it's ว่า going to be Ruler very มัน telling how JDG and LNG are going to ทีมไฟท์มันการันตีแบกอะดิ in about a minute, right? Are we actually going to see LNG ยังไงมันก็แบกมาไม่รู้กี่เกมแล้วเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย trying to get objectives on the other end of the map. Right now, Zeka is in top, unmatched, trying to push down those turrets. Yeah, I mean, it's going to be hard for JDG because they have to keep track of vision around Baron at the very least. LNG, at least at the minimum, would get like topside turret if they overcommit for it. And JDG getting that vision we're talking about right now. Speaking of which,
แต่ว่า JDG นี่เซฟป้อมดีนะครับคือพยายามเล่นเป็นทีมแล้วก็ไม่ยอมเสียป้อมง่ายๆถ้าเสียก็ต้องแลกตลอดแล้วเปิดแล้วมีวอร์ดนะ For LNG, let's see how they respond. As you can see, Tarzan in the back of the pit. No one knows that the Lee Sin is there with full information as to what's going on. Now they do. As the fly in, but Zika is on the flank angle, and these pincer movements can work out when you have a Camille on your team. The orb is now trying to keep them in. ฮานาวีได้แต่ว่าหลังแตก Now Tarzan dives in, he breaks his stopwatch. อุ้ยอย่างสวยไอ้ไนท์ เจ้าโซน JDG หรอไอ้บอสอย่าทำซ่าเข้าไปมีผิดเดี๋ยวครูตบหน้าที่ลงไปทุ่งหญ้าตายกระบอก เฮ้ยก็นี่ JDG ชนะแล้วไงอุ้ยไอ้ไนท์เห็นไหมคุณมันรูปหัวตัวเองแล้วแฟดใส่ วันนี้วันเกิดผมอวยพรหน่อยนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับเบียร์ขอให้มีความสุขแล้วก็ขอให้ดูช่องลอยสไตล์ไปนานๆนะครับช่องนี้ดี Kanavi now going to deny the first Chemtech Drake for JDG and Ruler going to take down an inner turret. You gotta have some อุ้ยโอลีแม่งโหดว่ะมันรวบหัวตัวเองแล้วก็แฟดใส่อีกฝ่ายอะสเต็ปเซียนนะ And then the shockwave is so big. To be honest though, I don't even know if JDG if they lose this Baron, I think they're กด still ซอนย่าก่อนปุ๊บหลบดาเมจไคสะถ่วงเวลาไว้กดรวบเสร็จปุ๊บโอ้โหแฟดไปแต่จริงก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นไอเคซันเต้ต่างหากที่ทำให้ดูได้ยิงคือมันก็สวยแหละแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นนึกว่ารวบ3รวบ2เอง And it's so unfortunate as well because the kick is used onto Ruler who just effortlessly skates over the wall and he's back in the fight. ทามมิ่งของเขา3ชิ้น It's not going to พร้อมกับ stopwatch disengage that you want to break up this fight so that it works for LNG. And JDG, this is how they win this game. They mind control LNG into 5v5s. อย่างนี้จบแล้วคนดู Wow. I love it too because ดูเลอร์ทามมิ่งเขาละ3ชิ้นพร้อมสต็อปวอต JDG into a corner with the dragon stacking. But JDG knew นึกว่าสูตรเกมได้แบบนี้ถ้าเหมือนชนะตลอด while going for dragon. So we are just going to start up the Baron ourselves, force the issue, and they come out rolling at the very top here. Now it's just going to be straight on through, murder these towers. It's dominoes, isn't it? Basically, like after that team fight is won, now JDG, they have the Baron, they have that extra push power. There is no way that side lanes can be a win condition here, and it does. บอกแล้วสเกลมันต้องไก่เว้ยถ้าจะเอาชนะมีตัวเดียวตัวอื่นไม่ไหวที่เจอ JDG อ่ะบอสคิดถึงพี่นาไม่ไปทีต่อ FC คิดถึงแต่ลืมไม่หยุดได้ดีไปอยู่เมืองนอกว่าใครว่าบอสทิ้งคนดูกด9ผมบอสทิ้งคนดูไม่มีหรอกครับผมก็ยังอยู่นี่ไงผมก็ยังคุยกับพวกคุณอยู่นี่คือผมทิ้งเหรอ wave away or trying to keep the pressure up, but his base is going to smithereens. Yeah, in a turret for Nexus may not be the trade they're looking for. JDG There's a cease and desist, and Tarzan will acquiesce that one. LNG now trying to defend, but without their jungler, and now 369 is unstoppable. The Hextech ultimatum is one that they don't care about at all. ง่ายๆคม คืนนี้แมนยูจะแพ้เลยครับๆแมนยูมันเคยชนะเลยหรือเปล่าน้องมันเคยชนะใครหรือเปล่าดีกว่ามันแพ้อยู่แล้วครับไม่ทำอะไรโดนดูเลอร์ไปดิการันตีแบกผู้ชายคนนี้2-0 เลิกรีซินมาทำไมเหมือนจะดีอัพเวลอะไรทายถูกทายถูกให้อัพเวลอะไรวะเนี่ย And there you see as well, I think that one of the things outside of the team fighting power that makes JDG such a tough team to deal with is how well they are aware of what they need to do, what the limitations of their own composition are, while simultaneously not allowing to play their opponents their own game. Exactly right. And now it is time to throw it back to the desk to break down that game number 1. And gentlemen, just one more. Just one more. Take it away, guys. Thank you so much. One more. Hopefully รีซินเจอวายไม่ดีนะครับแต่ว่าเขาน่าจะมั่นใจอะว่าแบบปั๊มล่างได้ซึ่งเอาจริงปั๊มไม่ได้หรอกเว้ยสุดท้ายแม่งทีมไฟท์กันอยู่ดีเว้ยทีมใหญ่เจอกันอะ Not even drafted themselves, but in the game put themselves in a position where they gave themselves very ใครๆก็ทายถูกคู่นี้ windows that were very risky. ก็ถูกก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถูกก็ถูกดิถูกก็ถูกกันหมดก็โอเคไงIt's like it's an okay strategy, but the way it actually played out was they got
they didn't have any pushing lanes, yet they had a dive comp. So unless you drastically วันนี้มี2เกมเหรอครับมี2ทีมครับโบ3 But I will say they actually played really well towards base timings. Ruler was basing early. คู่หลังน่าดู They're stacking up dragons, which generally when you're playing G2 วัด JDG ถ้า G2 ชนะได้ก็ be able to split the map. Dragons ก็แววแชมป์อะ to do that. So I think they did G2 ชนะได้ still set แต่ก็ themselves มี up สิทธิ์นะ pretty ผมว่า well. มีสิทธิ์นะ But it was such an interesting draft because there's so many บอส firsts ว่าไอโอ coming นาน่า through มันจะโชว์แง่ in เหมือ the นกูมา Swiss อยู่ stage ที่ไหน here from Worlds. It was the first Seri, the first Lulu, the first Camille, Go the first Nana. time we've seen Ignite Cassante. Yeah. And, Go and Nana. some of these were also first for the entire ไม่ tournament. หรอกครับ And I can't personally remember the last time I saw an Ignite Cassante in Pro. It is extremely rare. Yeah. So โอ it's นาน่า really ทางเท้าดี interesting to see, ไม่ต้องห่วง even on this day 3, how quickly things are kind ส of เต็ปเท้าเขา evolving. ดีนะ We obviously saw Genji bring out the Akali mid yesterday. Yes, it got buffed recently in the patches, but it hadn't been getting played at สาระ all. ไม่สาหร่าย DK จะกลับ Following day, another top team is จะมี bringing โอกาส that กลับ up. มาเข้ารอบได้ไหม Also say, like, we โอกาส get กลับเข้ารอบไม่น่ามีครับน่าจะมีโอกาสกลับบ้านอย่างเดียว and we get the Lulu because they're เล่น almost trying to ไม่ like คุยกัน cheat เลย these อะ winning lanes. DK So อะ it's not like any team would just be able to pick these champions and execute them to this level. So I do have to commend JDG for being able to get 3 pushing lanes against what LNG had for their comp. We focused on a mid lane matchup before this, right? And Scout elected to go for the Akali, which you can get an advantage now that you know that the Orianna is so strong in this World Championship. The Azir is so strong. You want to find another way to attack this. And I want to look in that light at that first Herald fight that we saw, which was incredibly chaotic. But you think if he could have gotten another kill, maybe this looks different. Yeah, it absolutely can. And something Fudge was talking about in an interview yesterday was basically the top lane meta had just been bruisers because of the importance of these early Herald fights. And 369 was such a difference maker. The amount that the Cassante got done compared to the Camille really exemplifies why we're seeing picks like this and Jax and Aatrox so much more often than the Camille. Yeah, and I really do think like this fight actually was LNG's best chance to win the game if they could have gotten there before the Lulu hit level 6, because in that case Alistar would มัน have โดนแบน been ไก่ so เหรอ much ถึง more ว่า of a ไม่หยิบ fight ไก่ than the Lulu. Once Lulu gets ultimate though, I feel like it becomes a bit more of an even fight, and once they can win that DK เมื่อวานแพ้ปุ๊บเก็บคีย์บอร์ดกับเมาส์อย่างวันไม่มอง individually ยังไงก็เปลี่ยน all 5 roles in terms of gold. So that's a hard thing to overcome when they're also the best team fighting. DK ยังไงก็เปลี่ยนเรื่อยๆฮะ Exactly, and they kept เปลี่ย their น eye on ตาม the Showmaker Drake's Canyon force. There was เรื่อย one that was expertly taken away, even though JDG had started it. But you felt it that it was going to come down to or an Elder Drake fight, maybe later on, or the Baron that was going to come. And how did LNG approach this? Do you agree? I mean, yeah, บอสระวังทัวร์ลง it definitely was going to come down to these big objective fights. This was really risky though, because JDG misplaced Wait. their pink ward, so the ทำไม ward ดี at the ซิน back อ๋อ of the เตะ pick ไม่ทัน gave ตะกี้ vision ส to มัย Tarzan, and you're flipping it against the Lee Sin, who has better Smitic here than the Vibe. ถ้าลงมาเร็วกว่านี้ I was ดี getting ซินน่า nervous ได้ for ตะกี้ JDG seeing this, but at the end of the day, whether the smite came through or not for Tarzan, it would not have mattered because JDG obliterate them in the 5v5. And this is why when I've talked to some of the LPL teams, and I've asked them sometimes, why do your teams go for these crazy fights, these risky Barons? And they're saying, well, it doesn't actually matter if we secure the Baron. That's why we're not peeling off, because we know we're going to win the 5v5. So starting the Baron is just a แต่ผมว่า G2 แม่งมีสิทธิ์ชนะจริงด้วย แม่งแบบเล่นแบบรู้เกมจัดเลยอะ because I think that in the มี West, แค่จังหวะ we would เปิด be ไฟมั่ blaming ว the ๆเอง team for, oh my แต่ god, G2 มัน no รู้ one's เกมเว้ย marking Lee Sin. Are you kidding me? You flipped มัน that. กล้าเล่นทั้งทีมแล้วสกิลเพลย์มันดี We made them come. We win 5v5. GG. เจนจีเล่นเซฟๆใช่ป่ะอาจจะเจอแบบว่าเดินเกมรัวๆก็ได้ That was the goal. มีสิทธิ์อยู่ G2 You made it work. Exactly. I think it's interesting to highlight these things that we see differently. I've noticed a couple of things actually, but of course this series is going to go like usual series go. LNG knows the way this has gone. So where does their adaptation lie? ทีมชาติไทยนี่คือทีมรวมกระเทยที่ชื่อหวาน 57 to ปาก get ครั to บ the ไม่รู้เลยครับ quarterfinal, ผม you ทีม gotta ชา win ติ that ไท next ย game. Yeah, I mean it's a little tricky. I ไม่ได้ would ตาม like to เลยนะ see Knight on a control mage. I ต้อ think งถาม honestly คน they ดู should take คนดู blue ช่อง side, ผม which รู้เยอะ I think I see right now they have selected blue side, which is going to be better because their red side ban of getting rid of all the 80 carries and then having the Orianna first pick didn't work. Yes, the Akali did work yesterday for Chovy against Faker, but that's because he was able to get to a state where he's actually isolated in the side lanes, get Faker, and has time to execute. In the 4 games that LNG actually did beat JDG in the playoffs, 2 of them were with a Scout on his ear and 2 of them were on LeBlanc. So I also expect JDG to just keep perma-ing LeBlanc every game, but we'll see what happens. Yeah, I mean, I was going to say, I think it just depends on LNG's read on, was it the fault of the picks in that game, นัด or was it ชิง the fault of the execution? ที่อยากเห็น Because ที you're มไหน saying, แข่ง had กัน they won that first Yeah. fight, then maybe the game goes differently. So they may ผม still เหรอ have their picks, อยากให้ but they are G2 changing over to blue side. G2 they are gonna เจอ go กับ let, try to draft a more standard comp if they want to. My experience, เจนจีเนี่ยแห draft ละ is rarely the problem, อยาก but เห็น usually เหมือน the กันฮะ solution. So they're going to change it up.
There we go. It is match point already for ไอ้คู่2เนี่ยคือคู่ที่ผมอยากดู Can elongate ผม the ว่ามัน series when we come back after this. มันได้อยู่นะปิดเสียงก่อนดูเกือบฝากบอกสรันเลิกเล่นแชมเบอร์ทีครับยิงไม่โดนเลยเพื่อนบ่นจนเหนื่อยแล้วเฮ้ยสรันเลิกเล่นแชมเบอร์เหอะมีอันติยิงไม่โดนอ่ะไปเล่นตัวแบบเศษไป G2 ไม่ไหวกับเจนจีหรอกเพิ่งตบที2ขนาดราฟแบบมึนๆเก็บแผนยังยับ G2 เกือบไม่รอดกับจีนเมื่อวานอยู่เลยเฮ้ยเอ็งแคสอะไรทีวันไหมเนี่ยรู้แล้วว่าทีวันมันกากสุดหล่อของผมยิ้มหวานหน่อยได้ไหมครับพอแล้วไอ้นี่ก็ย้ำแคสเหลือเกินยิ้มหวานได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับพี่รู้แล้วน้องย้ำแคสเหลือเกินมันโดนลัมเบิลกับราคาเองน้องแค่2ตัวชนะทีวันละทีวันต้องแบนลัมเบิลนะพี่ว่านะถ้าจะชนะเพิ่งกลับมาเล่นไม่นานเห็นเพื่อนบอกว่า LOL ไทยคนไม่ค่อยเล่นแล้วเหรอคะ LOL ไทยคนไม่ค่อยเล่นแล้วเหรอพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่เล่นเหมือนกันน้องสาระครับทำทีมต้องมีเงินหมุนต่อเดือนเท่าไหร่โอ้ยมันไม่ค่อยมีกำไรหรอกครับส่วนใหญ่นะใหญ่ก็มีแต่ขาดทุนมันเหมือนเป็นธุรกิจคนรวยนิดนึงอ่ะหาทีมที่แบบทำกำไรยากนะสุดท้ายแล้วทีมดังๆใหญ่ๆจ่ายค่าตัวนักแข่งอะไรเงี้ยหลังบ้านโอ้โหส่วนใหญ่มันเหมือนแบบเหมือนคนประสบความสำเร็จธุรกิจอื่นมาแล้วแบบว่ามาทำสนุกมีทีมของตัวเองอ่ะคู่ G2 กับเจงใครชนะก็ได้ลงไปก็ตบไอรองแชมป์ตลอดการอย่างทีวันอัศภาพเจอ GAM ยังยากบอกเลยไอทีหนึ่งโอ้โหกินหญ้าหน่อยครับหญ้าหน่อยครับได้ครับสตรีมเมอร์กินหญ้าคนแรกฝากบอกไอ้นนท์เลิกเล่นป่าทีครับฝากจนเพื่อนหลับหมดแล้วเฮ้ยนนท์เลิกเล่นป่าเถอะถ้าจะฟาร์มอย่างเดียวอะหญ้าที่ซื้อไปอร่อยไหมครับอร่อยครับทำทีมส่วนใหญ่อะถ้าสมมติแบบผมเป็นมหาเศรษฐีอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบมีเงิน1,000 ล้านมีเงิน500 ล้านอย่างเงี้ยผมก็อยากมีทีมเป็นของตัวเองเก็ตป่ะจะได้เชียร์มันหาอะไรเอนเตอร์เทนแล้วก็เราก็โปรยเงินไปแล้วก็นั่งดูแล้วก็นั่งด่าแบงเฮ้ยแม่งบริหารทีมกันยังไงกันวะแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกถูกป่ะผมว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้นะทีมที่จะแบบว่ามาแบบมีทุน500,000อยากทำทีมแล้วประสบความสำเร็จมันไม่ค่อยมีหรอกยากครับ e-sport เขาทองคำไปไหนลดเลเวลครับวันนี้เหลือเลเวล3เขาทองคำมาเลเวล4แล้ววันนี้ก็น่าจะไปเลเวล2นะเพราะว่าน่าทายถูกไม่ปิดเพลงนะครับปิดแล้วครับผมจะจำคำพูดจานบอสไว้ว่าจานเลิกเล่นแอลไทยแล้วเอ้าพี่ก็ไม่ได้เล่นน้องแอลไทยทีมระดับโลกเขาขาดทุนกันไหมส่วนใหญ่เขาระดมทุนป่ะถ้าทีมจีนก็เป็นมหาเศรษฐีมาสร้างทีมอะถ้าเป็นทีม NA ก็ระดมทุนนะไม่มีใครเอาเงินตัวเองไปแบบไอ้นี่หรอก
CS คืออะไรครีปสกอร์ไหมฮะYour team, the orb is now trying to keep them in check, but Kanavi locks down the Baron. Now Tarzan. ช็อตนี้ที่เขาทำจริงผมว่าเขาทำเพื่อโฆษณาเป็นตัวเองหรือเปล่าต่อตลาดเกมเมอร์ด้วยอาจจะด้วยครับก็บางทีมก็แล้วแต่คนนะครับจุดประสงค์มันก็แตกต่างกันนะถ้าบอสทำทีมเองได้จะดึงใครมาตำแหน่งไหนบ้างถ้าผมทำทีมเองเหรอกลางโชวี่ป่าทีมเองไปแข่งปีหน้าที่อยากซื้อตัวใครมาเล่นตำแหน่งไหนบ้างครับป่าคานาวีบนเอาบินซับปิซซิ่งADCลอยเนี่ยทีมพี่น้องไหวอยู่ทีมนี้ไหวอยู่We just heard from some of our players here at Worlds 2023 thanks to the Oppo Cam and LNG 2-1 over JDG. I assume there's been some edits to that one, but of course 2-1 is the only way you can really predict this one. That's how it's been all year, and I assume that's how it's supposed to keep going. Yeah, right, guys. Yike was giving away Champ Select tips right there for the next series as well. JDG taking notes. I imagine they definitely will. We banned Belveth. We banned Viego. Draft taken care of. Let's get Speaking of taking care of drafts, let's jump into this one. Already, the Callista is going to be taken away alongside the Vi. Kanavi going to have to try something else. And some Scout champions being dealt with here on the side of JDG. Scout definitely an issue. But it was easily dealt with by JDG last time around. Just built the fortress. Already you see it too. Another orb coming from LNG. The 3-6 staple. That thing is just provides so much front line. Yeah, particularly after seeing the Azir incidents in the first game, or rather, you know, what the opponents had to deal with. I think the Azir always is going to get taken away. The Orianna is interesting to me, though, because... ขอบคุณ100 บาทด้วยนะครับเปลี่ยน ADC ทีครับเห็นแล้วน่าจะเจ๊งอย่าลืมกินยาครับได้ครับ Based on last game, the Akali not quite working out does mean that Gala is going to ไหวดิตำแหน่งอื่นแบก ADC the classic trade. Although Jace Maokai is available, and that is an LPL staple. กดมาอีกดิอาคาลิอ่ะ Jace Maokai Kai'Sa เว้ยมันแบนสเกลว่ะแบนไก่สเกลอีกละ พุ่งสายใหม่ยังปวดหลังจะทำทีมสภาพพุ่งสายใหม่ยังปวดหลังให้ดูได้ไง Yeah, it does mean that the Lovers duo is available, so Tarzan can lock away this J4 and then they can take the Rakan if they would like to, and it looks like that is going to be the goal. So definitely LNG still with a bunch of power. Yeah, very, very much. LNG มันมาดุนะ Jarvan for Tarzan previous. I feel like the first game LNG ดุกว่านะ was warming up, ถ้าถามผมอะ calibrating. Second game was almost ซาย่า with it, so ชนะใครสาม those early games มีราคันตัวเปิด very, very annoying. จาวันโฟสูสีบอลใคร The Xayah Kai'Sa we will see. ด้านดีกว่านะตอนนี้ทั้ง3ตัวแรก Yeah, we have seen some experimentation. I do think that, you know, the Ziggs remains an answer, but แต่ถูกนะแบนสเกลอะสเกลมาเล่นไก่แบกทุกเกมอะมันเล่นตัวอื่นอ่อนเว้ยมันเล่นเบสคอนโทรลเก่งไอตัวเนี้ยสเกลอะพี่ไปเล่นต่างประเทศอาจจะได้เห็นทีหนึ่งเลยเพราะในไทยไม่มีใครไหวกับพี่แล้วไม่ได้อวยเฮ้ยพูดดีน้อง I think that the power of Kai'Sa right now พี่ไม่มีรางวัลให้นะแต่น้องพูดดีมาก playing into a J4 which with the Cataclysm is going to have a guaranteed way to ฝั่งซ้ายดับดีนะ3ตัวแรกเลยแต่ว่าฝั่งขวาแบนสเกลแล้วสเกลเล่นไรอย่างเงี้ย I do think the Maokai provides a little bit more safety. We'll see what missing ends up going for here as well. Wouldn't be surprised if it's something to try and keep Ruler even safer. Yeah, and I like JDG continuing bans here towards Scout. ดูสเกลอะเขาดูว่ามันเล่นตัวอะไรถ้าซินด้าก็มีแววอะเกมเนี้ย Really just push Scout as far down as they possibly can. นิโก้โดนเจ็ตกด have that CC that can make those skirmishes happen and make Jace's life a little bit more scary. Yeah, so. like
อยากให้วิเคราะห์ทำไมเลือกตัวนี้มาส่วนใหญ่ก็เป็นตัวตั้งตัวตีก่อนนะครับว่าแบบเลือกตัวนี้มาแล้วมันทำให้เพื่อนเล่นง่ายราคันอย่างเงี้ยซาย่าอย่างเงี้ยมันการันตีอยู่แล้วว่าเป็นตัวที่เล่นได้ครับไม่ว่าจะเจอกับตัวอะไรซาย่าเลดเกมมันโกงในเลนก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อนๆนะซาย่านะ Does mean that compared to the ตัวดี previous game, the top lane is a นี้ lot more open. We'll see if they want to prioritize picking up โอ้โห something แบน like สเกลหมดเหลือซินด้านะ is going to be the Rel lock-in. แต่ซินด้าโดนเมาใครอะดิ Rel obviously เงินล one อย of the มาก most กว่ากูมาทำไม versatile กูมาทำไม champions that we have at the moment, and will also synergize แต่ก็ really well จริ with ง the อะ market to set LNG up มัน the เก่ง engages. อยู่คนเดียวอะที่ผมแบบเด่นๆเลยที่มันแบกแบบยับๆอะ You're always like, oh my god, Zaya's so hard to engage on. It's the counter engage champion because of the ultimate. ทำไมแบนอาริก็เป็นตัวแบบทำจังหวะแล้วบ้างครับ And you have a 2-tier มันไม่อยากให้สเกลได้เล่นอะเกมนี้นะ and have those big combos. So like it from JDG, they're not scared of it at all. ไซรัสหรอ Well, there is a Silas. It is going to be locked in against whatever knight is going to be playing. Of course, could be the Jace. And we've seen Silas is a responsive Jace many times in the past. Missing, thinking about an Aatrox, but of course that's not going to happen. โดนโคตรเกลียด ก็ไม่อยากจะชมไอ้บอสเท่าไหร่แต่มันก็เก่งท็อปไลน์ของประเทศเห็นด้วยว่ามันอ่านเกมเก่งนะ เฮ้ย Is it going to be? And he don't He's like, look at all these fun tools that I have. We've got Jack still available, Cassante still available. Like, this is last pick. ไซรัสก๊อปอันติใครได้อุ้ยก๊อปอันติเร็วได้เอ้ยมันเอามาก๊อปเมาใครก็คุ้มแล้ว Because I assume Rule is sitting there going, no. พี่บอส I do like always the Silas when you're picking into the Maokai. Obviously, the two most talked about ultimates are พี่ไม่เอาอดัมมาด้วยเหรอโอ้โห But I เอา actually มา think ทำไมถ้ามี Maokai บิน way อยู่แล้ว better than the Alistar because it has เฮ้ยน้องพูดอะไรกันเนี่ย an Alistar ว่าพี่จัดใครจัดนู่นจัดนี่จัดนั่น So really ไอพวกนี้ไม่รู้จักพี่หรือเปล่าดีกว่าแค่นี้เลยน้อง They're going to have some big plays from Gala, I feel like. The carry pants to come on here from LNG if they want to stay in this series. Exactly right. And Magnus แต่มันไม่รู้จักพี่ไม่เป็นไรพี่รู้จักพวกมันก็พอ something I'd be very, very scared of. And the fact that a Silas can go all out just seems really weird to me. So very, very cool stuff here from Scout. And I think that eyes are going to be glued to him trying to get them to a game 3. And I think Tarzan specifically will be one of those. ไซรัสจาวันโฟ Sometimes he looks multiple lanes at the same time. That is true. Because Jarvan, you have to be worried about. ไซรัสมันเป็นตัวที่แบบว่ารับแก๊งโหดครับพุ่งเข้าใส่แล้วก็โซ่มันทำให้อีกฝ่ายแบบหนียากครับ Let's see the angle that Tarzan goes for. ใครชนะดับผมชอบฝั่งซ้ายนะ LNG นะครับ With that Silas, if you can get an early kill onto the Jace, then the game is completely LNG มีสิทธิ์ชนะเกมเนี้ย I'd rather have Tarzan go early aggressive, try ไม่ได้ขาดเหมือนเกมตะเกีย as much volatility as possible because if the game goes anything like the last one where JDG have either like they did in the last ดับฝั่งซ้ายชนะแต่ว่าเกมไม่รู้อะ you're just not expected to be เกม able ผม to ว่าสุดท้ายมันก็รูเลอร์แบกอีกอะ No, exactly right. But it is now time, แต่มันมี ladies สิท and ธิ์ gentlemen, มีสิทธิ์อยู่นะมีสิทธิ์อยู่นะ towards Summoner's Rift here all year long. LNG versus JDG. สุดท้ายผมว่า JDG มันก็ชนะอยู่ดีวะ All year long, it has been JDG reigning จังหวะมัน supreme. เก่งกว่าครับ This would be a 2-0. They would win here. สุดท้าย and that's just how มัน this ก็ one goes. JDG อยู่ดีอะ LNG can make ผมว่าเกมนี้ก็ sure JDG นะ as possible out of this ถึง series. ดับจะ Speaking of getting as much as possible, you can earn ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ exclusive สุดท้ายผมว่าก็ Worlds JDG drops just by watching ชนะอยู่ดี esports.com. Really? free stuff. Yeah, That's great. I love it. Do you like that segue? The best things are free. Yeah, I always knew you were a true professional. I did not know you were such a good sellout. Love it. JDG ช What นะ I ค was รับ trying to do. We don't get to sell out that much because global. Okay, never mind. This is what I'm talking about though. When you're facing a Jarvan, everything running through your mind is, all right, where's this guy level 1 immediately? Because Tarzan could come at our mid lane level 2. So I love that JDG, that play right there even just shows they have it. They're aware of it. So we're going to see Kanavi do a lot of work on this Maokai, trying to lay those saplings down, keep track of Tarzan. That's your #1 job for the early stages of the game. The best Maokais starting out the game can possibly sometimes have flash W ganks and flash W plays. LNG ตัวดีครับแต่ว่าผมว่าด้วยระบบทีมอะมันต่างอะ Scout already pressing the 2 buttons that he has available. JDG ชนะอีกอะเกมนี้ดูทรง So
if you press the same button twice, is it 2 buttons available? Well, I mean, the button changes to a different button when you press the same button. So I'm going to say it's 2 buttons because it's like abduct, abscond, right? 2 different spells. Maybe I shouldn't say buttons, I should say spells. You're pressing E twice. Chronicler, let's give it to him. No, but He had a really good sellout. He's earning. Okay. I need to let out. Like the entire year, I'm บอส letting 100,000 Atlas ซั get บ away สู้ with ๆนะค stuff. รับที่ Yeah, คน that's ดูก็ actually เส true. นอนะ No, อัน don't ซับ do หน่อย that. ดู He ไม่โล needs อะไร this ดู moment more โอ้โห Get it. โอ้โหมีโดเนทบอกให้อันซับด้วยเหรอ So I'm gonna give it to you. ต้องเป็นคนประเภทไหนวะน้อง Pick up the rest โดเนทบอกให้อันซับ We now see Knight warding up towards top side. You can see they're constantly trying to keep vision from both sides of that mid lane. Make sure that they don't get interrupted early on. And Kanavi will continue his clear straight on up towards the top side. That ward did just now disappear, so he knows that they know that he could see it That I know expire. that he knows Yeah, that that they we know. all know really now. I really do like, as mentioned already, not just the fact that they kept track of what Charles and Star, but also the multiple. คือถ้ามันไม่ใช่ซาย่าผมจะมั่นใจนะแต่เกมนี้มันเป็นซาย่าแล้วมัน ADC มันเป็นกะลาด้วยอ่ะมันก็แบบว่าไม่ได้ขี้หมูขี้กา Yeah, Tarzan is just hunting for him now because they did see him with the expiring ward towards the Raptors. He wanted to come try แต่ and สุด smite ท้าย right JDG ก็ the ชนะ big ครับผมว่า Krug. He ไม่ doesn't รู้ get ว่า the big one 'cause อาจจะแบบ Kanavi ไม่ is ได้ able to มี get เปอร์เซ็นต์ himself เท่าเกม just ตะเกีย before เกมตะ Tarzan กี้มันขาดอยู่แล้วดาบอะ There's away a couple of the small ไม่เขียน ones, ทีมเชียร์ and ที่จอ man, หรอ the ครับ small กับ little พลิกลิ้นให้ Kruggies, คนดูถาม those ตาม things are very valuable. They did move a lot of การ the พลิก extra ลิ้น gold into it, so. ไม่ได้พลิกลิ้นครับ That's where the ก็ boys at. JDG ไงครับ And now he's got the smite advantage because he knows he saw Kanavi use his smite on that pitiful large Krug that is LNG barely มัน worth เวท your ว่ะ time anymore. So I would take this every day of the week. I love it from Tarzan. You know, you think this through. Big red buff in exchange for a big Krug, no problem. Also great use of the fact that Zika was able to get some early pressure and priority towards the top side of the map. So Kanavi, unfortunately, gonna have to give up a decent amount of his jungle. We'll be able to get the bot side scuttle, but still going to be put behind a little bit on that. Also has gone for the first strike and the red trinket. So assumption is เกมนี้ไซรัสได้อันติเมาใครมันทำให้ชนะไฟได้ง่ายนะครับ has not been that great when you're playing into like Jarvan and Renekton. มีตัวเดียวเลยที่แบบว่าทำชนะไฟง่ายๆคือก๊อปอันติเมาใคร where the AP damage on Maokai can actually have คือถ้าอันติเมาใครมาปุ๊บเนี่ยไอ JDG แม่งเปิดมังกรโคตรยาก The red trinkets because Scout with his early red trinket trying to clear out all the vision around mid lane to open up an avenue for Tarzan to come gank. Tarzan currently with the CS lead over Kanavi, who is taking a little detour into LNG territory and is going to steal away his. อะไรจะได้เหรออ๋อไม่ใช่เดี๋ยวตก Steal ใจ away the Raptors, then possibly. มาตี Chickens ไก่ and then a potential gank onto Scout, Well, perhaps. look at all of the brush as well, dropping saplings everywhere. So he knows that when Tarzan comes to retake their red side, retake their own territory here, they will be alerted to it. And it is a support roam timer as well, with Hung being the first one out on Rakan. All right, here towards the top side. What I did really like, Zegar sort of illustrates what he's been doing for LNG. แสนซับเปลี่ยนป้ายโดเนท He's a selfless top laner. There's not a lot of those. If you've had experience with top เบื่อแล้วเหรอ laners, but Zegar is very quick on ยู the นิคอน road เต้น oftentimes. He buys advantages for himself and then uses them for his jungle. เกมนี้มีสิทธิ์แตกนะครับ And we saw that illustrated JDG just earlier on. เลดเกมซาย่าตีโคตรง่าย First as well. Of course, in the Kasante matchup, you do have a little bit of an advantage, especially once you get access to all of your spells. And LNG have แล้ว a พอ pretty good ถ้า time สมม here ติ in this early game. LNG ชนะ Normally เก I ม would นี้ blame players for เกม being หน้า selfish if they JDG were, เลือก you know, First Pick the หยิบ typical ซาย่าตัวแรก But top laners, they're ตาม conditioned สู to ต be ร like that. Oh, yeah, It's not their yeah. fault. Honestly, I don't blame There's not them. a lot up there, man. It's a desert, oftentimes. Speaking of which, Zika gonna เฮ้ย dodge. เอ้า make โซโล่ sure ปะเนี่ย The all-out is going to come on down อุ้ย here. เคีย As นเต้ 369 looking เคียน for เต้ it. โดน This has been popped, though. I อุ้ย don't แต่ think โดน he ลุม wins this ยังไง one, but เฮ้ย Kanavi, สวนสอง he may help skew it โอ้ย their way. ซิก้า ซิก้ามันเอานะ He'll be fine. Yeah, Kanavi identifies, I am a level 4 tree, and that is a big crocodile. I'm not going to run the risk. คอกโคไดมานะ That 369 is able to get alive, so I think still เอาแล้วยังไงจาวันโฟ Tarzan does get spotted by the sapling, but is making his way up. จาวันโฟแทงไปก่อนนี่ในแฟตตัน The dream buy with the โอ้ whip โหไม่ coming เอา in ไม่ here. เอาถือว่าไม่ใจ Tarzan was นะ able to farm all the way to the level 5 and get the Iron Spike whip on his first back. That just feels so good คน for ดู Jarvan. 200 You ไล get ค์ the AoE, 160 you have ช่วย the กัน extra หน่อย burst แล้วกด here. ซับด้วย เพราะบางคน Extra ลืมซับ button, YouTube even มันเลยคอมเมน Atlas. ต์ช่องที่ดู Exactly. บ่อย That's เล what ย you ไม่ก need. ด As ซับ many buttons as possible, Kobe. That's what I say every single time. Knight now just going to have to deal with drive-by. The commando Jarvan พูดดีนะ making his way through. And Tarzan says you're เอ้ย welcome as he tries to push out the wave. Of พี่ course, ก็ไม่อยากจะขอให้ใครกดซับนะครับ early on in Scout showing us that บอกไปก็ไม่กดหรอก
still do it พี่ just เลยบอก fine เวฉีกตลอด even ว่า on ไม่ต้องกดไว้ CS น้อง as Knight พี่จะแสนซับละ reset himself. ไม่ต้องกดเว้ย Turret plate. There it is. Very yummy stuff there for Zika being able to fight his way out of เปลี่ยนฝั่งยังทัน ใช่เหรอ มีโอกาสให้พี่เปลี่ยนฝั่งด้วยเหรอ technically meanwhile it แต่ is เกมนี้ going to be pushing bottom lane here for เกมนี้ LNG ฝั่ง with ซ้าย the ดาบโหดจริง dragon available so I want to see what they do with แต่ this เดี๋ยว bottom JDG side มัน pressure มีลูกตุกติกเยอะอะ control of the jungle for so long and he's blending in with the brush He's just standing there menacingly. Is going in here, and this should be, I think, an uncontested, especially with Knight backing. No teleport available, so this is really well done. LNG using their early ลูก leads ตุก and ติกมัน early เยอะเว้ย bio ไอ JDG อ่ะ and setting themselves ถ้า up วัด for กัน strong 5-5 ไอ LNG มันชนะแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวดูมันมีลูกตุกติก try and use green skins you know all of เดี๋ยวก็แบบคาราวีดักจับก่อนเข้าไฟ I'm like wow maybe it'll help a little bit blending into the background there Uh-huh. ฉีก any ปุ๊บ sort of ซับ pay ล to ด win เอ้า advantage that you can try and sneak out Is that why they Has it all play helped? left? งั้นกดละไม่ชอบฟังใคร เฮ้ย yep fair enough But it is, Any- that's one any of the deal. pay-to-win ones, as far as they're concerned. There were มา a เว few ฉีกเหมือนกันเหรอ more that used to be banned away, but ไปฟังใครเหมือนกัน dealt with Blitzcrank being my Careful personal now, favorite. Atlas. I remember the last time at the LCK we did a Veigar cheer. ขอโหมดภาคจริงจังหน่อยครับ People were not, โอ้โห not happy. They were ผม not ไม่ได้ happy ภาคมา about กี่ our ปีแล้ว Yeah, Fine I with like คน to ดู trigger people with the Leprechaun Viker skin. ภาคจริงจังไม่เป็นแล้วครับตอนเนี้ยชื่อสกิลอะ Just make the beautiful rock skin. green. Yeah. ซาย่าขนนกก็คือขนนกกันตอนเนี้ย I'm kind of sad. I was expecting more Malphite, particularly with how popular Cassante has been, as well as the fact that immobile champions like Xayah and Kai'Sa have been so meta, but doesn't really come to fruition that much. Yeah, one of the difficult things is that so many mages got some nice buffs, and so there's kind of plentiful AP in most compositions. This one, of course, JDG pretty AD heavy, of course, on their side with the Jace. โอ้เล่นบนมันตบยับเลยว่ะซิก้า Could have been a possible options there, but I mean, this is actually going. Renekton is eating well. Yeah, and it's actually, I was going to say, going really well for LNG, considering, you know, they've got the early dragon, Silas here to a pretty smooth mid-game transition. And I want to see what they do about this Rift Herald because it is bottom lane's recalling, and only Gala ตัวอะไรชนะแจ็คเหรอ is bottom side right now. Let's see where การเล่น Ruler น่ะ heads out มี of อดัม lane. เล่นโชว์ไปคนนึงอะแต่ว่า Looks like มันไม่ค่อยมีใคร he's เล่นหรอก going ครับ to follow missing. All right, so Rift แจ็ค Herald น่าจะ on แพ้ the ลัมเบิล menu, ที่สุด boys. ครับ Well, see whether we do get a full 5v5 or whether it's going to be something else. And the question that I want to ask is, at what point do you get worried for JDG in a team fight? Do they have to be behind like 7,000 gold, 9,000, like 11,000? Like how much of a difference does there need to be before you're worried about them in a 5v5? I start to get worried when their Nexus explodes. โหไม่ไหวนะ That's Well, really good to know. you are a very carefree man. ซิก้า ซิก้ามันมาขึมนะ A little bit before that, but เหมือนเกมนี้ JDG จะแตกเลย looking ว่ะ at the LNG comp, I do think there is plenty of team fighting power. The one เสียลิฟต์ downside is เสีย that มั if ง you ก get ร to like the 30-minute mark and you're not really แล้วทำไม far JDG ahead มัน of your เชิงดีกว่า Renekton วะ and Jarvan, then they ไอ้ไม่ just LNG kinda เชิง start ดี to กว่า feel เนี่ย like paper, right? สอง Eventually เกม they're แล้ว gonna ไอ้ shred it มังกร through. ลิฟต์เนี่ย But if they can maintain this lead, set themselves up, get that Herald as we see they have now done, maybe use it to try and get some additional gold towards, for example, Gala, towards that bot side, put Ruler further behind. It's going to delay the moment when JDG really gets to use their team fight power. Yeah, the JDG are definitely setting up a bot side play. Look at these deep, เล่นบนมันกด wards ยับ they've เลย got ว่า through the red quadrant of the jungle. I expect Kanavi to come down here with the Maokai. Maokai ultimate at the ready for him. Flash at the ready for him. JDG might make some sort of strong push for themselves. Jarvan. Moment. All right, Ruler and missing. เชื่อในลูกศิษย์ Out here towards the bottom side, and I think ลูก we're ศิษย์ looking มัน at ไม่ไหวกับ 2 ซาย่า minutes เลยครับ before we get another ซาย่ากดสกิล2แล้วเดินตีเรื่อยๆอะ in the form of the mountain. ดูเลือกแบกตามเคยมันจะแบกไหว Solid ไหมอะ options when it comes to the souls. ดูโซนน่าจะเสียทุกมังกรนะฮะ เกมเนี้ย Just standing their ground, you can see things very, very even CS-wise here on the bottom side. But it does really feel to me like JDG is biding their time. They're just waiting for that window, waiting for that opportunity. As Ruler ถ้า doesn't ได้ want แส to น wait too ซับ much จะมี longer. โล่ He's เงิน taking ส่ง a bit มา of ไอ้บอ damage ส there ต้อง as หาเวลา Mystic รับ is ของชีวิต going จะวุ่นวาย to ขึ้น throw มัน out เป็น the แผน lands จี and เนีย does ส find ของมันเป็นแผนจีเนียส Still, LNG looking ก็เลยไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ a bit of a tempo advantage here in this early game, feeling a little bit better than perhaps how things were going in game 1. All right, Rift Herald options here for Tarzan as well. Pushing bottom lane, doesn't want to go for it there. So it looks like they're going to rotate on up towards mid, popping the Scryers, but... Okay.
Important here as well is that JDG is actually very aware, right? Because of the vision you mentioned earlier, Kobe. They're spotted Tarzan twice now, once on his Krugs, then the second time. So we do see that JDG not really at any risk right now. The Jarvan also went back. Drake is spawning though. แต่ซื้อทอนเมลมาก่อนเลยนะอีกทีมไม่มีตัว AP แบบหนักจัดขนาดนั้นนะมีไซรัสตัวดึงแต่ไซรัสก็ไม่ได้แบบว่า AP แบบเหมือนพวกเบสอะเป็นตัวเปิดจังหวะได้มาก็เอาไปขายอีกมีคนซื้อหรอเฮ้ยความภาคภูมิใจน้องพี่ไม่ขายหรอกพี่ไม่ขายหรอกเว้ยความภาคภูมิใจอะOh, Hung not going to be able to make it over the wall. Does have quite a few dashes available, so he'll be all right. But it looked a little bit silly. The one advantage that LNG do have, and it's a pretty big one, is the fact that 369 used his teleport. Zika did not, so he can get down there at any moment. 369 does have his Thornmail complete. ง่วงนอนแล้วครับง่วงนอนก็ไปนอนนะครับ Into a Renekton in the แค่นั้นเลย It's not our personal favorite, but it does kind of work out. If you deliver to a turret though, 369 does go all out. Things could become a bit of a problem. กดอันติฟรีเลนบน The third Q, and the Crocodile can just slink away into the fog of war and then threaten this dragon fight. Yeah, now you have a Cassante with no teleport and no ultimate. บอสเลยที2ใครแทนตามก็ระวังหน่อยนะขนาดเมื่อวานเจอจีนที่4เกือบแพ้ยังบอกฟอร์มแชมป์ก็ทายถูกหรือเปล่าล่ะ G2 อะ take Zika down there, but if you chunk him out and force him to back, and that might in of itself be enough as Herald gets placed down mid. All right, Shelly going to get a bit of a headache here. เอาแล้วได้อันติเมาใครแล้วครับโอ้โหการันตีมังกรเลยอย่างนี้ So there go the plates and gentlemen, this is the latest first blood that we've had in this world. I was not expecting it in an LPL versus 1 ลิฟต์1 2 มังกรเลนบนตบเลนล่างตบ We are starved for that oftentimes throughout the year. So it's just not really delivering on that front, but still, I do love the jockeying for position. I don't find แพ้ดับอะ ไอ้บอสเตรียมขอทองคำยัง JDG แพ้แน่ๆเกมนี้ใส่เขาทองคำญาติทองคำเลยนะอย่าหลอกให้ว่าพี่ขอYou're literally lying to my face. You don't love แพ้ดับเกมนี้ No, we actually do. We have to. Yeah, we have to. Like this is how we're conditioned. ค่อยๆเล่นทีละนิด LNG กดดันทีละนิดทีละหน่อย You just have to. I feel like I'm getting gaslit right now. No. You have to. Okay, my favorite part of the last sequence though is that Zika he's not forced back to back at all. The Gore Drinker Renekton is proxying between 2 lanes, and then Scout comes on up with the Maokai ultimate. He's able to just get rid of that one. Yeah, going a little bit aggressive here. Does find the chain lash. Not going to get the second portion of it, and the MasterCard lane economy snapshot is looking a lot more LNG this time around, and especially a bit crocodilian. I do kind of feel bad for LNG though, because again we have Chemtech Soul, right? Like it's the second time in a row, and in this one they're actually looking really good. Imagine if you're able to get Inferno or Hextech, which gives so much power, might actually help you to tie you over. แต่เงินตามนิดหน่อย Obviously the JDG team comp later in the game is going to be really big. Right now though, with that first blood picked up, 2.5k gold lead approach. JDG พยายามรอฟาร์มเอาของเจ็ดมูรามานะใครสา2 ชิ้น But at some point they're gonna have to do something, because if they keep giving up every single objective, even though I'm not the biggest Chemtech Soul enjoyer, it's gonna be a problem eventually. I'm glad we got อยากไปลงไปเติมน้ำแดงว่ะดู the games without kills, and that at some point they are in fact going to have to do something about it. Yeah. Well, I mean, it's Chemtech, so maybe not. I'm getting the full experience up here. I love it. What was our latest first blood? I think it was 18.5 minutes. No, I think in the LCK this season. We can beat that. We're not far off. Exactly. I think we've only got 3 minutes time. Having a look at the clocks, we have the second Rift Herald. Shirley might ruin us when it comes to getting even later on that first blood, but maybe it'll just be given up. เบาหวาน pushing out this top lane. Should be able to put a decent มาแช่งกันซะละ but Cassante not exactly the best at doing that. Zika getting a bit aggressive, but 369 not looking too worried. โอเค That ultimate back available once again. คิวแรกเป็นของใคร LNG อยู่แล้วครับ JDG คิวแรกอะ just going to look to take down the second. I mean, Scout has teleport, but he's up at the bottom turret right now. Oh, it's being used. Let's go. Now let's see whether this is actually going to be that first blood. The Rift Herald is going to be secured, but now Kanavi's in trouble. He's charmed up. He's taken down first blood at 16 minutes for Scout. Teleports in. JDG หยุดลิฟเฟอร์ล่อไว้ได้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ตัวละครอะ But he's already done a pretty good job. It's so anticlimactic. I was thinking actual
destruction. What do you mean that was first blood, Chronicler? Only Kanavi goes down, and that's the end of it. Objective goes to LNG. Like Kobe's. รู้เลยก็รู้เลยครับ Because I'm not perfectly convinced that ยาก you เกม guys เนี่ย actually enjoy the no action. กาลามันก็แบบไม่ใช่ขี้หมูขี้ไก่อะ One of disbelief. So Kanavi did get the on. smite up, but they didn't get the. So the thing is that in an LCK game, we would not been talking about the. พวกนี้ขอขาวที่มีเปียถักด้วยได้ไหมเพื่อความน่ารักให้นายเอาแล้วตาย missing โดนตันแบบไหลทำไมผมไม่ถ่าย LNG วะตัวแม่งยังโหด I mean, it's looking pretty good for LNG here. Scout now able JDG to ไหนอะช็อตลักไก่อะ shiny new active item for him, and they can just rotate the rest of them down to bottom side. ช็อตลักไก่ JDG ไม่มีแล้วอะ for themselves. Super deep vision being dropped. Jungle starts to get taxed a little bit here. ตัวก็โหดกว่าเลนก็ตบ Object ก็ได้ for JDG and Ruler going to be pretty happy that he hasn't gone towards the lethality build himself. เปลี่ยนใจไหมพี่เปลี่ยนได้เหรอ The only source, reliable source เปลี่ยนได้ไหมล่ะ AP damage is specifically the Maokai. Taking another look here, it's just Kanavi getting 100 to 0. Not really a whole lot that he can do there. The charm and the flag and drag come through. Yeah, at least with his dying breath, he does get the Rift Herald. So LNG aren't able to get the Rift Herald. Kill for the 300 gold there. Missing though. ยังหลุด Gets อะ trapped, gives up one JDG extra ยังหลุด life. อะดับมาสู้ไฟไม่ได้ถ้าไฟมันพลิกอะไรนะครับพลิกแรก Who would have thought? Pick Metal Jet. Pants, kind of hard to run in those. เจดเมาไข่ Uncomfortable as well. Imagine, you know, dragging out that So way. do not recommend. No, I wouldn't. Oh! Never actually done it myself, but now we got Scout going golden. There is the Nature's Grasp, looking for the Ruler ยิงไม่ได้ right in the middle, but I don't know เรีย whether บ it's ร้อย going to work. The blade caller is massive. Ruler ยิงไม่ได้ Gonna lock down เฮ้ย missing แต่ว่า some bars, but Scout is still going to be able to get rid of 9. 369 is trying to do what he can, and they do. 369ยังไง Manage to collect two, โอ้ but ย 369 ยาก is อยู่ going ดี to go down. รูเลอร์ยิงไม่ได้ Gigantic โดน crocodile สเกล over แอบ and โป๊ก Kanavi's running for the hills. This outer turret could be in trouble too. Yeah, LNG can take everything right now. They're going to keep on pushing as well as rotate Renekton down to bottom side. Bottom side tower is actually lower, easier to take. So they're going to send Zika towards bottom side, push that wave out, grab the tower gold, and get the dragon. And in a free for 2 trade, LNG going to be very happy. Pick up the objective. สเกล set themselves up for soul point and making sure that JDG don't get that comeback team fight that they're looking for. And look at this. It's Scout versus Ruler. Scout single-handedly wins this Scout team fight because even though he doesn't kill Ruler, Ruler has no HP and no ultimate. So that Kaisa does not get to enter the fight. He throws 1 W. คุณหยิบเจดบอกใครมาเจอไซย่าลาคัน All of the extra damage coming through from Gala, and even though Gala is killed by 369, it's the full commitment there. No extra addition from Ruler because he was forced out so early. ผมว่าไอ้เมาใครหยิบได้แต่อาจจะต้องเปลี่ยนไม่ใช่เจด And one of the biggest things that people often criticize ต้องหยิบเลนล่างมาสักตัวหนึ่ง right? And I think เอาราคันมา and Chovy are really good examples of players that are able to actually make use of it. Scout ได้ไซย่าราคันนี่ making เป็น an argument for himself to OP be อยู่ included นะ in that club as well is that the defensive items actually allow you to make plays like that. If you go for a more offensive item, you know, without the Zonyas, you can't make that play. And Scout ถ้าฝีมือเท่ากันไซย่ากินไคสาใช่ครับมันกินอยู่แล้วนะ very rough Akali game. You just think a player like that ยิงตอนเลท MVP a couple Guess times. what? ดาเมจมันเยอะกว่า Maybe a championship to boot. Seem to remember you were there, Kobe. For that one, he got an MVP there as well. It was pretty impressive. 3-0-1 now on the Silas heading towards that death. ไหนมันถนัดเมจคอนโทรลคนนี้น่าจะได้หมดนะ defensive choices. He just wants as much damage as possible. คนนี้เล่นเจดโคตรโหดเลยนะครับ The stairway to heaven here for LNG. แต่มันสู้ยากดิ เกมเนี้ยตัวละครเพื่อนไม่อวยอะ LL ตอนนี้ทีมไทยเหลือทีมไหนบ้างไม่ได้ตามเลยต้องถามคนดูอะผมไม่ค่อยได้ติดตามอะคนดูตอนนี้ LL เหลือทีมไหนบ้างบอกเข้าไปอีลอนมัดอยากรู้ See how dangerous it is to actually get the vision behind it though. And I wouldn't mind him trying to force some fights now that they're so much stronger. Not allow JDG to slow down the game, try and get more item finishes done, you know, get a second item for Ruler. But instead,
fight them now while your Renekton is sitting on 2 items, while you have this huge gold lead, and while you have the threat of a soul to boot. Well, Knight has spotted Zika here on his little flank over, and in fact, we'll try and send him packing. Does a fair bit of damage to the Crocodile, who isn't exactly too worried, but spotting him out is the main thing, making sure that JDG are aware of the positions of both of these solo laners with Scout towards that top side. Only 3-man strong from LNG as Hung is doing his very best. หวาน57ทีมชาติไทยนี่ Not exactly the perfect time to be going for a Baron. It still does a fair bit of damage here at 22 minutes into the game. รอยเกมไม่มี Both นะ of these teams need to be aware of it, and there is a lot of Baron damage available for LNG. So when it goes dark in that pit, expect to see JDG moving on over to make sure that there's no shenanigans, no funny business from LNG trying to sneak this one away. แต่ผมว่าในเกมไทซ่าน่าจะชนะชายานะครับถ้า1-1 ถ้า1-1มันชนะอยู่แล้วครับแต่ว่ามันไม่ค่อย1-1หรอกมันยืนติดราคันไงครับ that everybody loves. Oh yeah. Yeah. You see a bush, take a sapling. Another bush, another sapling. And he's able to get. And if there's action that could potentially happen, Kobe, you press your ult button and you walk away. That way we manage to keep things serene on Summoner's Rift. And then your ult gets you some first strike money in addition to the And then saplings. Scout คนดู takes ถา that มอะ ult ไรไป away ก็ and he ไม่ does เคยได้ the สาระ same กลับมา thing ให้ on แชท the ช่วยตอบ other ตลอด side. ทั้งที่ตลอดเป็นเงินโดยแชทไป It อีก is วัน perfect. It is absolutely perfect. ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก You ครับ guys are cooking up some great. เอาก็อะไรที่เราไม่รู้เราก็ต้องถามแชทถามผู้รู้ See whether LNG and JDG are เนี่ยมีแต่คนให้ทีมมาดีๆทั้งนั้นเลย said plans, Chronicler. I gotta say though, you know the previous or the last LP that it costed was. พี่ว่าเคยเจอเล็กเลดตัวจริงไหมครับมันเท่ไหมเคยเจอครับอยู่ร้าน อยู่ร้านหมูย่าง ตอนแรกว่าจะเดินเข้าไปทักแล้ว Commentators say that LNG isว่าจะ high bro แล้ว the LCK team, and I That's feel what they're right amazing at at. They're just like me. I've been transplanted into the LCK as well with you guys. Hey, there we go. And meanwhile, Zika here โอ้ working โห away. แล้ว It's จะวัน gonna โฟ take มา a ยังไง while ฮะ to really make a dent in Cassante, so he decides not worth my time. Yeah, even with Black Cleaver and trying to carve through, it's Iceborne Gauntlet and Fornmill. It's just เอ้ยแล้วทำไมช่องพี่อยู่ๆมันกลายเป็น unfortunately ช่องแชทพี่อยู่ๆมันเป็นวาร์ปแจกหนังโป๊คืออะไรวะ once he gets Death Cap between that and First Strike, he'll be all right. Yeah. In fact, the game will be Scout's problem. มันมีเวนี้ด้วยเหรอ I have a feeling that he might be up to it. ดูแข่ง L Well, we do have the 2-item อยู่ power ๆแจกหนังโป๊กัน Finally, the quick blades plus the Kraken Slayer แม่งไปมั่วเลยเว้ยช่องแชทพี่ on this Zaya. ไปทุก The อย่าง death cap will be short to follow, so Scout is เกิน almost at 3 เกิน here ควบคุม going to peak. And LNG, they've already got the arrival of อ้าวแล้วยังไงครับ Mtech มังกรที่ 4 ยังไงก็ต้องสู้นะครับ Open JDG arms will be waiting, fighting for the vision leading up to it. JDG trying to work their way JDG to ฮะ enable themselves to have some sort of ยังไงก็ต้อง pathway. สู้เอ้าแล้ว Yeah, they got a bit of damage onto Tarzan. โอ้โหโดนก๊อปอันติเมาใคร This one up, but oh, the chain's just โอ้ยเซราได้อันติเมาใครมา onto Kanavi. And JDG, they'll grab some control of this river. LNG getting themselves into fog of war. They have control vision all over this bottom side of the river, but JDG now have access. Ruler is going to move into the mid lane to put pressure on there as well as Scout. He has the nature's grasp. Knows that he ยังไง can ฮะ get this wall. He's อันติเมาใครมาจากด้านหลังไซรัสช็อตจบเกม JDG เลยปะเนี่ยโอ้โหอันติโดนน่าจะ4ตัวนะ ไอ้บอสเล่นที่มากเดี๋ยวกูเอาถ้วยแชมป์โลกเอกบาล ฮึบโอ้โหอันติเมาใครมาอันติเมาใครเจออันติเมาใครโอ้โหโคตรเจ็บแล้วซาย่าตีฟรีหรือเปล่าซาย่าเลือดครึ่งหลอดตีไม่ค่อยได้โอ้โหแต่โดนผลักออกสมัยไม่ได้ครับทาซานเจ้าป่าซาย่าตีฟรีครับจังหวะนี้เหมือนทีมจะชงให้ซาย่าได้ดีกว่าหรือเปล่าฮะเอาแล้วสเกลเจอคนหลุดโพซิชันลูเลอร์พุ่งเข้ามาเฮ้ยลูเลอร์โอ้ลูเลอร์แบกไม่ไหวครับผมด้วยตัวละครของเกมนี้มันยากเกินไปต้องส่ง JDG ไปห้องพักนะฮะห้องพักนักแข่งสงบสติอารมณ์กันก่อน LNG 369. He had eyes only for Tarzan. He keeps him out of the pit. ไฟสวยกว่าเยอะครับ LNG โอ้โหมาถึงลูเลอร์เสียเครดเนี่ยตั้งแต่แบบไกลๆแล้วก็เสียเลือดเนี่ยครับมันล้วงซาย่ายากอ่ะมันมีไอ้ราคันมันคอยบล็อกอ่ะ And then here the turn absolutely incredible. Scout making sure almost going down, baiting in 9 เจสทำดาเมจไม่ได้ alive. And big for me at the beginning of the fight. Scout not only did his ultimate do way more damage due to the fact that he's silenced, but it also immediately forced ลูเลอร์เกือบโหดละแต่ว่าดาเมจมันไม่พอหรอกซาย่ามันตีเฉยๆก็ชนะแล้ว
And yeah, you lose one Camtech Drake. Who cares? You get the Baron. You get the team fight win, and we're looking good for 3 games. We absolutely are. This is what everyone was expecting after how these two teams have faced off against one another all year. เชื่อมั่นรูเลอร์ไปหน่อย This is a shellacking from LNG in this game number วิเคราะห์มาดีนะตอนแรกแต่ไม่มั่นใจ LNG คือผมรู้ว่าตัวละครมันชนะเว้ยแต่ว่ามันอุ้ยกดสต็อปวอตหลบอันติบอกกอบอันติ So he didn't want to give out the Maokai ultimate. So Scout's ult now on คือสเกลจะกอบอันติมาใครกดสต็อปวอตหลบ It's a very short cooldown. It's an expensive denial. No, it's already bad. It's no stop. Now you need to just stay out of vision. Stay out of the way of Scout. 16. Yeah, this is going to be very, very difficult. Now he gets it anyway. So เกมนี้แพ้ดับมาก best use of that money. Has got a bit of a battle towards the bottom side. เกมนี้โคตรแพ้ดับ 50% health up against 369. Taking a fair bit of damage back now though. As JDG trying to deal with this siege, LNG just standing protecting this siege minion, and there's a bunch of empowered minions heading แต่ towards ผม this ก็คิด bottom ว่า side as JDG well. มันจะแบบมีลูกตุกติกอะไรไง For JDG to patch up here. เพราะว่าทีมมันชอบเป็นอย่างเงี้ยชอบแบบแพ้ก่อนแล้วก็แบบแบกได้อะตอนหลังแต่เกมนี้ LNG แม่งเล่นเนียบเกินอะเอาจากวันโฟไล่ป่าด้วยอะ From Scout and LNG, they'll break down the front door, and they're looking for even more here. Moving towards the Nexus turret, 369 has a decent angle, but he just doesn't seem to be able to find any way into a potentially good fight. Ruler trying to rain down his Q on the enemy team, but now it's 369 that's just going to get picked off, and JDG have not a lot of options left. They've only got one Nexus turret left here. ไม่ได้เล่นแย่นะครับเกมนี้นะ JDG นะแต่แค่แบบว่ามันไม่มีโอกาสให้สู้เลยอะตัวละครอะคือถ้าจะเข้าไปมันโดนราคันแบบว่าคอยปกป้องซาย่าแล้วซาย่ายังไงก็ได้ตีฟรีมีแต่ตัวให้ตีง่ายๆ1-1 ครับ 1-1 เข้าห้องแต่งตัวครับ JDG ฮะสารยานอวกาศความเร็ว 100,000 กมต่อชั่วโมงจริงมาเติ้ลบอกและถ้าวิ่งในโลกจะเหลือเท่าไรวี And it is to me the top half of the map, right? Scouts, the early pressure from Kanavi or onto Kanavi rather, and then Zika's individual performance. Absolutely incredible stuff, but now ต้องแบนซาย่านะซาย่าตัวทีเด็ด1-1 แบบว่าชิวๆเลยคลีนเลยเกมเนี้ย LNG ดราฟคลีนด้วยเล่นก็คลีนนี่เสมอ1-1ไปทำน้ำแดงไหมครับเดี๋ยวไปทำน้ำแดงครับจบเกมนี้เดี๋ยวรอตอนเพลงมาต้องรอปิดเพลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เข้าห้องแต่งตัวจริงเหรอครับเปล่าครับมันเป็นห้องไอ้นี่ห้องพักเอาไว้ดูรีเพย์อะไรเงี้ยมันจะมีคอมตัวหนึ่งแล้วก็เข้าไปคุยกันAgainst a king, seeing against believing, a moment against a moment for the ages, countless battles. เพลงเรียบร้อยป่ะอันนี้โดนแล้วเหรอ The only thing capable of powering the game, โดนแล้วเหรอตะกี้ the broadcast and the worldwide spectacle we know and love, aka the Cisco network. เฮ้ยนี่ตรงนี้ส่วนใหญ่ผมจะโดนตรงนี้ฝั่งเรดไซด์แทบไม่ชนะเลยฝั่งเรดไซด์แทบไม่ชนะเลยใช่ครับโดนปะเนี่ยดูโดนแล้วเหรอใช่หรอหรือโดนตะกี้โดนแล้วเหรอใช่หรอตรงเนี้ยผมชอบโดนตรงนี้ส่วนใหญ่ที่คลิปโดนทั้งหมดคือตรงเนี้ยที่ผมโดนชอบลืมเปิดตรงนี้ปิดตรงนี้
ทำเรื่องได้ไม่ใช่เหรอทำเรื่องได้ครับแต่มันนานเดี๋ยวไปทำน้ำแดงแป๊บหนึ่งคุณดูจะได้มีแรงเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งฮะเริ่มแล้วเหรอ Yeah, I mean, I think both Tarzan and Scout really stepped up big, and we can see even in the mid lane fight. ทันอยู่ป่ะทันอยู่นี่ To that, you know, some of these individual plays really were making the difference. Finding players when you're playing a comp like this, you have to find these windows. Scout finds a great Everfrost on a ruler. ทันอยู่ He chunks Everfrost, you know, with that full combo down about 10% rulers out of the fight. So now it's really all up to Knight. And the big thing for me in this game was Knight. I think he just doesn't see the flag. หวานชื่อเล่นลมน้ำแดง Doesn't react to it, and he gets comboed down. And when he gets caught there, there's no longer any shot in this fight. And Knight didn't have an abysmal game by any means, but he really didn't show up in a big way. He wasn't that difference maker that you can normally count on him to be. Well, to be fair, I think of the Knight games I've seen,
Like this was his worst game. มี AD ตัวไหนดีกว่าไคซ่าไหมครับเห็นเล่นหยิบมาไม่ค่อยมีดาเมจเลย Even in the Soul ก็ Fight, ซาย่าไงครับ another one where we were watching backstage and we thought ดูทรงเวอร์นี้มันก็น่าจะเป็นซาย่าไคซ่าเลยแหละ JDG can turn it around because of their godlike team fighting แต่พวกเอสเรียลเนี่ย it almost felt a little พวกเอสเรียลอ่ะโอ้โหไม่มีใครกล้าเล่นเลยว่ะจริงๆมันโหดด้วยเอสเรียลอ่ะแต่เลือกมาตัวกับไคซ่าซาย่ามันก็เล่นยากไงมันต้องเล่นเก่งนิดนึงอ่ะ Yeah, so this was a little bit of a Hail Mary because it's a soul fight and they are down in goal. But just watch the way that this fight begins, right? Even though Scout had amazing position, burns them out, and not that much happens. So once you see 369 kidnap Tarzan over the wall, there's going to be a น้ำแข็ง moment. ยี่ห้ออะไร Basically, ทำเองนะ when น้ำแข็ง Kaisa นะครับ flies in, you can see this ซื้อที่ทำน้ำ positioning. แข็งมาแล้วก็กองน้ำเปล่าก่อน พอกองน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บก็ได้เป็นน้ำแข็งแต่ถ้าไม่กองน้ำเปล่าน้ำแข็งจะเหม็นทีเนี้ยมันจะมีกลิ่นนิดนึงต้องกองต้องใช้น้ำกอง Yeah, I mean, Scout was down at 10%. Zika got incredibly low. I do think, Knight would want that team fight back, but obviously he saw a window, thought he could get over the wall, maybe get a สอบถามหน่อยครับที่นู่นมีลาบหมูไหมครับมีครับทำได้He dies 100-0, and it is those difference makers in these fights. LNG really stepped up. They กู showed หมายถึงนอกจากซาย่าไคซ่า go toe to toe with JDG. I'm starting to feel bad that I didn't consider Zika higher คาริสต้าไง earlier in the day. คาริสต้าแอด แอดจริงๆก็โหดตอนนี้แอดแต่ยิงรัวจัด Absolutely. แต่คนไม่ค่อยเลือกเพราะว่ามันหนียาก Preview episode. To me, I was saying Zika is the player that I think is going to be the biggest breakout player at this tournament because there's the biggest disparity between where his skill is and where his fame is. At least among West ผมไม่กิน ไม่กินสิ่งมึนเมาทุกอย่าง I think it's a good one. I think he's first place in skill to fame. I think so. As far as the least fame to the most skill, right? Like Western fans just don't know this guy, but he can do it all, and he can do it against the best players in the world. As we saw in this game particularly, now one of these two teams will be advancing straight to the quarterfinals, will be a top seed in this World Championship. The other will be going down to the 2-1 pool, which is extremely scary, but we don't have to talk about that yet. Let's first talk about this game we're going to see where JDG, unsurprisingly, is moving back to the blue side, Jack. เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีสัมมาคาราเต้กัน Look at the blue side in general. Now, 15-3 in the Swiss stage so far. It's not necessarily blue side OP because the way blue side is decided. แต่คนดีๆก็มีครับช่องนี้ A one seed going into the tournament and you're playing anyone that's not a one seed, you're just getting blue side. So it is usually the better team that's getting that's a good caveat. Yeah, the better team is, but it's also a big advantage and a big reward for those teams that are coming in as those pool บอสไปทำงานเปล่าวันนี้ทำงานครับ get against everyone except one. จริงๆไอ้วันหยุดของผมไอ้ที่ก่อนที่จะขึ้นสตรีมเนี่ยวันนี้ก็ทำงานนะมีสายด่วนโทรมา Good. People are still feeling out the meta. นอนอยู่ตอนแรกนอนอยู่แล้วก็มีสายด่วนโทรมา It seems like Oriana was possibly permit. It's a first pick. Now we're seeing a Akali start coming in, but this, I need to do a little bit of research before I know exactly what it is. To me, the general TLDR, I feel, สรุปทำทุกวันตอนนี้ dominates in a meta where there's too many OPs, there's too many must bans on red side. แล้วก็จะมี 11 โมง Blue side in this meta can often cater bans to the team they're playing against, whereas red side I feel like is having to cater their bans to the meta, so they have a lot less flexibility. I also feel because we have a bruiser top lane meta and we have less of kind of like these explosive picks, it's a lot more control mages and things like that. You're getting less of an advantage out of counter pick on red side. So to me, those are the biggest factors that are making blue side so strong in this meta. Yeah, and what's really interesting to me as well is that red side, at least in his first two games, has said actually there's too many OPs to ban, so we're going to target ban. In game one, it was trying to target ban out Ruler's 80 carries. In that last game, it was trying to target ban out Scout. So I do wonder if there's going to be another pivot from LNG here, since when they tried to throw all their bans at Ruler, it didn't work in game one. There's going to have to be, if they want to buck the trend, not only about their record versus JDG, but also in terms of blue versus red side. เหนื่อยไหมครับทำงาน Let's see ก็ what happens and head over to our caster. ก็เหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าไม่ไหวเลยอ่ะมันก็เหนื่อย Selected by JDG, no surprises there, as to what our desk was talking about, has been pretty strong so far this tournament, and maybe JDG can use that to leverage a victory like they have all year long against LNG. That's a pretty good win rate they were sporting so far. ตารางแข่งทีวันตะกี้ไม่มีสิทธิ์เข้าชิงแล้ว มีสิครับใช่ไหมมันต้องมีสิ The reason they've constructed this golden road, and I don't know, I still have to have faith in them. Yep.
But throughout Worlds, we're teaming up with Amazon ต้องมีสิ to highlight the importance of expanding access to clean drinking water and sanitation to people around the globe for a new campaign called Take the Drake for Water's พี่บอสครับผมกินข้าวอยู่กินหญ้าเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ครับ Every ocean drake taken will result in a donation to water.org. Our goal is to help water.org bring clean water to more than 70,000 plus people. Will be up คุณเคยเห็นสตรีมเมอร์กินหญ้ากันปะ stage of the tournament, so stay tuned. So far at Worlds 2023, 33 ocean drakes have been slain. So we're hoping for ocean souls, as many ocean souls as possible, unless you're an LCK fan, in which case we hate ocean souls because they are คุณไม่ให้ผมอายวงตระกูลเลยเหรอ จะติดให้มาช่วยยูรูร้านหน่อยบอกยูว่าลาเขามีป่วยแต่ดันมาแอบดูแข่ง You know, that's what we definitely do. Yeah, we don't want those. It's like Captain Planet. We don't want the คุณไม่ให้ผมอายวงตระกูลเลยเหรอ We need the ocean souls. I loved Captain Planet. Let's get into the draft here for the third and final game. Remember the stakes, gentlemen. There is one แบนอาเซียเมาคายแบนเองเลยแล้วแบนซาย่านี่ไงผมบอกแล้วว่า JDG มันจะเอาฝั่งหนึ่งแล้วเฟิร์สพิกซาย่าคืน feels like a worry because the blue side has been very, very powerful so far in this best of three. Both teams have won on blue, and JDG is back there now. And that means that they can continue the easy bans, the comfort bans that we talked about, that we expected coming into the series at the very beginning. The Azir plus the Maokai here, keep that off the table, really reduce that possibility there for Scout. Following up with the Alistar here, as they already see the Xayah ban again, so we'll see if Kai'Sa ไม่มีอาเซียสเกลก็ Yeah, โอเค it's อยู่ really นะฮะ interesting because we see the adaptation, then immediately the counter adaptation on the side of JDG. Seeing the Xayah banned away this time around is going to warrant that response. So a different first pick as the Orianna. โอ้ยโอเลน่าก็ไปว่ะโหดสุดคืออะไรใครสามเหรอไม่มีครับอย่างนี้เจอเอสเรียวปะเนี่ยเอสเรียวกาลาเหรอหรือกาลาจะติตาน่า There's a lot of things up in trade for it still here too. Poppy available. That has been a very difficult one to get your hands on. Super high priority there as a flexible pick, especially for เฟิร์สพิกไคสะเลยว่ะ up on top side. JDG ตัดตัวกาลาออก use of that. And the Rakan, another big one. Zika is hovering a champion that he's not going to play. There is Why Ali easy combo. My goodness. Okay, we're opting into some mid-game shenanigans. เคาน์เตอร์มีอะไรบ้าง And ผมนึกไม่ออกเหมือนกันกลางเคาน์เตอร์2ตัวนี้ not only an incredible strong 2v2 but I think it also puts a little bit ถ้า of เจ็ด pressure ก็ here สุ่มเสี่ยงนิด on นึ the ง JDG because I think ideally you'd want to go Rakan and then try to maybe pick either a mid นี laner โก้ or a เหรอ jungler. เฮ้ย But นีโก้ now, แจ่มอยู่นะ with that really strong ไม่ mid แย่นะ jungle ครับ duo, we นี might โก้ not เจอ actually อา be ริ able ยะ to get both and a great mid lane matchup and a jungle that is going to be decent in the แล้ว divide ป่า which ก็ has เป็น been ตัว really ชนะ powerful, วายก็สวยเลย as well as access to a support that works well with the Kai'Sa. Now of course there is a lot ไม่ of อย่ารีซินอะ Rel comes ถ้า to รี mind ซิน as แต well, กแน่ has made it through a lot of the bans, but it does provide อย่า a รี really ซิน good ตัวเดียว opportunity to maybe โอ้ target พลิกสวยนะ JDG รอบ They นี้ go นะครับ for the Rakan here. Kanavi สาม might ตัว be แรก pushed a พลิก little สวย bit มาก too soon. JDG To be fair, ด้านขวา he ADC plays a เหลือ lot. ตัวโหดไม่กี่ตัว I love it, though, locking in เหลือ with Ash engage, having the Nico Ezreal plus the Rakan gives you so many options to ride ใช่ไหมหรือ Meanwhile, you guys Ezreal talking about the Vi Ahri assassination Draven duo, the จริง classic ๆ Draven ดี jungle แต่ here. ว่าเล่นยากไปนิดนึ Really ง trying to look for those pick-off kills. Could be a little ฝั่ง bit ซ้ายรับดีนะ unknown. 3 ตัวแรกเลยครับ But we'll see exactly where Gala is going to go, or whether this is going to be his pick, as Draven is being hovered for the ต้อง moment. Draven นะถ้าจะ Getting his เอาจริง hands ตบ onto ไคซ่า an AD carry that he's going to feel comfortable with should be a priority here, and he is one that ผมไม่ loves ไม่มั่นใจ Tristana. ติตาน่าเลย Utilize towards that bottom side ไม่ of ค่ the อยชอบ map. LNG do ติ lean ตาน่า towards that quite often, and that is going to be the option that he's looking for here. Has historically been something picked into Kai'Sa in the past, and is something that LNG are very comfortable with. Especially when you compare it with things like the Rel, which is technically still up, but probably JDG going to throw จริงๆถ้าปก a ติ couple of bans พลิก here นี้ at Hong to เป็น to G2 avoid นี่ some เด of วิน these แน่นอน kill lanes that the Tristana loves มีตัวเปิด to run because you have เอา the เดวินตบ engage ไคซ่า support, just jump right onto the Kai'Sa, see which ones they're most afraid of. Speaking of being afraid of things, I have a feeling that 3 พลิกแรกผมชอบฝั่งซ้ายนะ มีราคันราคันนี่ตัวทำชนะเกม from LNG here. And JDG, it feels like they have a bit of that flexibility to head towards those Rel bans like you were talking about, and something else. Could be Rel Nautilus if they want to head towards that bottom lane, but we'll just have to see where their heads are at. There is a fringe case where I think ฝั่งซ้ายดูดีกว่าจึงหนึ่ง I don't expect JDG คือนิ to โกะ go มัน that direction, เวลาที่ but มันโดน let's not แก๊ง forget มัน that Nico actually can be flexed as well. มัน Can be แอบ taken into the ยากๆนิดนึง jungle จะแก๊งนิโกะ if you want to really throw ส่งตัว LNG ปลอมไปหลอก forward อย่างเงี้ย in the side. ล็อก That's the first ล็อก thing ก่อน I ที่อีกฝ่ายจะเข้าอย่างเงี้ย I was like, don't say that. Don't bring it back. Yeah, and then where does Rakan go? ติตาน่าเก่งอยู่ครับ แต่ว่าถ้ามันเจอสู้กับราคันมันเล่นยาก Most of the time anyway.
คือถ้าดวลตีแท้งอะที่ตาหน้าโหดกว่าไคซ่านะ แต่ว่าถ้าดวลแบบว่าจังหวะฉาบเรียกว่าอะไรวะฉาบฉวยดวลแบบจังหวะแบบว่าแป๊บๆสู้กันอะไรอย่างเงี้ยฝั่งซ้ายดีกว่าเยอะเลยนะฮะเกมนี้ certainly work well into an Ari. Denies her being able to get out of the way of anything. Denies Vault Breakers. In fact, ต้องดูอีกทีคือเลนบนละเลนบนว่าใครเคาน์เตอร์ใครตอนนี้ยังเหลือเคซันเต้อยู่นะครับที่เป็นเบสพิกเคซันเต้ต้องอยู่ฝั่งซ้ายถ้าอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ต้องเลือกตัวมาตบเป็นเกวนอะไรพวกนี้ทำไม CG ตอนแบนมันกากตัวบอสงานเวิลด์เลยนะ CG ตอนแบนมันกากจัง and say I would prefer it เดี๋ยว if ผม Bruce บอกไลออน did ให้ not play that champion so that we can move around the map a little bit more. But instead, it's going to be Nautilus considered at least for the moment. And the Nautilus has been a very consistent ban มีแต่ in ตัว the จั second บๆไว้ rotation LNG here. Obviously, the point and click works really well both against the Rakan as well as the fact that you can use it with the Tristana to go for the backline. Now, I was actually looking towards things like the Lee or the Viego, right? These really เอา big, คอมมาหลบ powerful วาย early game junglers that can go well with the Nico pressure. You set up a route, you go ก็ in. ใช้ได้นะ This would be a bit of a throwback, though. This is so much more Kanavi. He never gave up on the Wukong. It got banned, it got nerfed, and everybody ฝั่ง else ซ้ายรับดีกว่า really deprioritized it. But เคซันเต้ Kanavi ตัว kept สุดท้าย on playing it because สวย it ๆไป brings so much to the team fights, and that's what JDG ขาด is แท้ง constructing here. Team fight, team fight, team fight. Nico Rakan plus Wukong. 3 circles. Is No, that หยิบ that's เค a ซัน lot เต้ of ไหม circles. น้อง JDG, oh, here's another circle. That's a pretty dangerous one as well. But we'll see what is actually going to happen. The third Q circle, also dangerous on this one, but we won't talk about the Hovers for the moment. 4 เอา A ถอก 369 ว่ะ is going to lock in a bruiser slash สงสัยไม่อยากโดนเคาน์เตอร์ carry instead of a tank. A big moment for him towards the top side. As what is Zika's answer to this going to be? Because Poppy just going to be ignored in this draft. K'Sante is still up. I really personally like Camille answers into Aatrox as a counter, but it looks like he's not going to go that angle. It would also give you options for trying to further pick people off and separate people since you're running the Vi Ahri, but they go with the tried and true. K'Sante picked back up again. ฝั่งซ้ายผมให้ฝั่งซ้ายเลยนะเกมนี้นะครับเขาไม่อยากเลือกเคซันเต้เพราะว่าจะดูเคาน์เตอร์เขาเลยแบบเลือกตัวอื่นมาก่อนนะแต่จริงผมว่าเคซันเต้ได้นะแต่ก็โอเคแหละพิกนี้ไม่แย่ฝั่งซ้ายรับดีกว่า JDG ฮะเกมนี้ And something that it can offer way more and that Camille cannot is pushing people out. You know, K'Sante ultimate try and get one of these engagers away from the rest of the team, not just used for hunting down the carry. And it pairs really well with the Buster Shot as well. So if you want to isolate your JDG. targets, which is exactly what you want to do when you have Vi and Ahri on your squad, you want to split up these fights as much as possible. Absolutely something that LNG have the tools to do. But if JDG can get these fights on their terms, the War of the Circles is something that they can certainly utilize. And what I loved was in the player cams, 369, biggest grin on his face ever. He was so excited to be playing something with a little bit more firepower. And you saw Ruler who was looking concentrated, like he was ready to try and กลัวอาริสสเกามันเก่งไม่ต้องกลัวหรอกครับไอ้ไนท์นี่ ไอ้ไนท์นี่ก็ตัวเถื่อนเหมือนกันครับรูเลอร์คือลูกศิษย์พี่จริงๆเหรอ for damage and for that wombo combo. But I like ดูรอยอาจารย์ what รูเลอ LNG ร์ has put together จำ as ไว้แค่นี้ก็พอ well. As we load onto the rift, we'll see whether LNG can get that win from the red side. And who will be our first team to move on to the quarterfinals? Who can escape the Swiss stage? And think about JDG it as อยู่ the แล้วเกมนี้ storyline as well, of ไม่ the ต้อง fact สืบ that LNG for the first time this year managed to take down JDG in a best-of series, all of which have gone the distance. This is the time that they do it. Pretty impressive was to be the case. However, it is currently 50. ขวาดีกว่าแต่5-5 ยาก5-5 ยากฝั่งซ้าย5-5 โหด being able to take the victory. They're going to have to fight the uphill battle because it does seem like the blue side slopes down towards the red side at this point in time. And for the early game, there are obviously some capabilities I think that Tarzan can play through basically every single lane, whereas Kanavi is just going to ผมกลับไปดูคลิปเก่าๆพี่สมัยก่อนไม่เห็นขี้โม้งี้พี่ขี้โม้ตรงไหนน้องพี่วิเคราะห์ดับ early on, but once 6 is hit in พี่ particular วิเคราะห์ดับแบบนี้พี่ขี้โม้เหรอ Scout, that's when I think LNG have a duty to try and play as aggressive as possible. I don't want to see a repeat of game number 1 where they had a composition that was kind of reliant to like pick up Heralds, pick up Drakes, and none of that really came into fruition. And as a result, JDG
JDG kept the game very comfortable for them, and if they get to play from that kind of position, they're unbeatable. And it looks pretty comfortable, at least for the bottom lane start here as well, since Gala and Hung are giving it up. They know they're just on a Nautilus. They don't want to mess around early, so they give a strong lead to Tarzan here, but it is a sneaky move ป๊อปปี้ from Kanavi. มันขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยครับถ้าเป็นเหวยๆอ่ะ To be able to ของ steal away this red buff. WBG เล่นแน่นอน Get some revenge, potential 3-buff start for him this time around, as Tarzan certainly had run of the jungle in game number 2. โอ้โหแล้วได้อินเวดเลสว่าคานาวีสวยสวยนะสวยนะช็อตนี้สวยนะปึ๊บโอ้โหแล้วลงอย่างชิลอินเวดเสร็จลงอย่างชิลฟาร์มต่อเนื่องวายไม่มีเลสเวลไม่4เสียปู2ตัว Far more kills than the previous game. Oh wow, really? Do you think we'll have first blood before 16.5 minutes, Kobe? Looking at these champions, Atlas, I will personally guarantee it. These are the high quality points that I'm just it makes me so happy, Kobe, that you're here with us. อยากรู้จริงๆว่าพี่ลอยทำงานที่ไหนครับตอนนี้ผมอาศัยอยู่ที่เมืองรีไจน่าจังหวัดซัสแคชวานName your price, fellas. I want you to die. แต่ทำงานที่ไหนขอไม่บอก Orange. That's what I want. Okay, just half. That's a deal. No problem. Yeah. If it was the whole thing, you might have said no. So I decided to go for the half. You're talking about the hair on my head, right? Yeah. Well, I mean, I guess it's your choice. Scout's gonna flash. All right. Knight gives away his position. We have no flashes in the mid lane anymore, and I have a feeling you might be keeping your hair. Yeah, I'm feeling pretty confident here with these mid laners already getting into it, making it spicy. Tarzan going to come down here with Zika's pushing lane to be able to secure this. Scuttle Crab should just be traded there. อะไรใจหน้ารีใจหน้ารีใจหน้า down to the opposite side, and they're pushing in once again. Scout here continues to get chunked out. He's got no more charges on his corrupting potion. Knight really laying into him. Yeah, Tarzan might be able to take some sort of แล้วยกโดน without level 6. It's not going to be guaranteed. The rocket jump is going to be utilized there. Ruler doesn't find the Void Seeker for the extra damage. Kala holds on to any summoner spells, but missing. Now going to get ignited as he walks his way out. Bit of extra damage with the explosive charge as well. And LNG offering a fair bit of damage back as well in trade. This action is also making me a little bit happy, considering I am part of the Nautilus pick'ems for most guests. Yeah, me too. I'm very curious if Hung is going to donate. You bought into the fund as well. Me too. Yeah. We'll see. He is running the Glacial Augment style Nautilus. Yeah, so squishy. Oh, yeah, love that. Instead of the Aftershock, so it does bode well for us. ฟาร์มสวยอยู่นะเกมนี้นะครับลูเลอร์ลูกศิษย์ลูลอย find these mid-game moments that I think they were looking for in game 1 as well. Scout already being put on the back foot might throw a little bit of a wrench in those plans. Pick the gap. That's 6 points where I'm from. รอบนี้369บอกเอาคืนนะ Zika underneath his turret. 369 going to take a turret shot. You can see feeling pretty happy. Head in farm as Zika is going to have to deal with the minion wave that it's parked itself underneath his turret. And I want to highlight as well how much vision is actually already being set up by JDG to ensure that Tarzan doesn't get an early flash gank off, right? Obviously, post 6 it becomes a little bit harder, but they've been keeping really good track of him. A lot of wards, both in the top side Tribers as well as in the bottom side of his jungle. So they have a general idea of where this Vi is, and it means that Kanavi can just focus on what he wants to do, which is hit team JDG ครับ possible. เกมนี้ actually, ดับสวย as you mention it, Kanavi is coming down to the bottom side here towards Dragon. ลิงหลบได้ทั้งวายทั้งอาริ to come on over because he knows ล้วงติตาน่าได้ขัดตอนโดดได้ for Tarzan expects Tarzan to be G2 กับ Gen G เชียร์ที่ไหนผมเชียร์ G2 นะ G2 แม่งมีอะไรบางอย่างว่ะที่แบบรู้สึกถึงความโหดอะดับนี้ให้ทีมไหน JDG ครับง่ายๆเลยเกมนี้ครับคือสุดท้ายแล้วอ่ะฝั่งซ้ายมันจะออแล้วมันจะชนะเว้ยคือไอเกมตะกี้มันออมันสู้ไม่ได้เลยตัวละครมันโดนก๊อปอันติเมาใครแล้วก็ต้องยอมเสียมังกรละเดี๋ยวคานาวีก็น่าจะเก็บเลเวล 6แล้วก็เปิดลิฟต์แล้วน่าจะมีไฟตรงลิฟต์ฝั่งซ้ายชนะตามสูตรthey'll look towards mid lane where Knight has a little bit left on his flash or คุณรอดูเลย
And I do think that they need to try and actually use that, right? Tarzan, the one advantage he has been able to get has been experience, even with the early infight, just by the virtue เห็นวิ of เคราะห์แบบนี้ Kanavi แต่ว่าแต่ going ก่อน for ก็ that เป็นตะคริว dragon. ด้วยคอฟ He ฟี่ can เอดี actually ซีมาแล้ว use ถูกต้องครับ his ultimate early on to try and get either Scout or Zika. ดับมีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ครับคือถ้ามันสูสีกันมากๆอ่ะมันวัดกันที่ดับนะแต่ถ้ามันไม่สูสีอ่ะดับก็มีผลจึงนึงครับประมาณแบบ30-20% I'd also say now that Knight is ready with this Nico to start making some sneaky minion line moves. You have to press your tab button and it will let you know when the Nico is in vision. So you don't get tricked. Always count your minions. Always press tab. ขอแบบมองกล้องแล้วคอนเฟิร์ม JDG จะได้สวยแบบสบายใจ JDG น้อง But I like the counting minions option. Just anything more than 3, you start needing to press the button. JDG ยังไงก็ชนะน้องเกมเนี้ย Speaking of which, Knight now trying to figure out exactly where he wants to be. ขอกำลังใจให้เมเนโอเซริฟไทยหน่อยจับปี้ลอย สู้ๆน้องเบนโอตอนทีวันผมก็บอกแล้วโอ้โหทีวันมันดับดีจริงแต่ว่าจริงๆมันเก่งกว่าเยอะเลย This Tristana into the Kai'Sa matchup ขนาดดับขนาดนั้นมันยังไม่ชนะ weird power curves ลองให้ทีวันเลือกอะ right now they are going to go aggressive and the hook is going to connect here as well but missing of course ลองให้ทีวันเลือกตัวแบบเจนจีเอาเจนจีไปเล่นตัวทีวันอะผมว่าตบแบบเล่นไม่ได้อะ Yeah, exactly. This is another ignite window that JDG are dealing with quite ดับชนะมันยังแพ้ using a lot of that all-in power, a lot of that threat. Missing's able to survive. No extra cooldowns blown and fully clean up that wave for Ruler. No problem. เฟเกอร์ก็น่าเล่นอาคาดีแล้วโดนกดแบบว่าเสียเทอร์เรตแบบไม่ต้องมีใครมาช่วยเลย have so much explosive power when we get towards Riptail fights. นี่มาละ Looks เปิด like with the support roams, เปิด they're ลิฟต์ gonna go ราคา for it. เดินไปเติม Missing is JDG heading ไหล right ละเกม up there through the lane, so LNG will see Missing. They will know. And it looks like they're going to give it up in exchange for some turret plate mining. Yeah, and that is one of the advantages that the Tristan has. Ooh, attempted catch maybe here, but Tarzan by himself, I don't think is going to really be able to do anything but chunk missing out. But with Tristana specifically, the amount of turret damage you can do with explosive shot makes it really, really tough. ก็เจนจีมันโหด Can คุณ start ก็เห็น generating some large gold leads. We need to take down Ruler though, because the Herald went over to Kanavi. จะมาได้อะไรอะ Yeah. And not going to be able to get that last แล้วลิงมา It's moved into position. โอ้แล้วลูเลอร์ They managed to get the cease โอ้ and โห desist as ลู well. เลอ Ruler's ร์ going to be taken out. First blood goes to Scout and Missing is now underneath his turret. โอ้โห Last shot ลูเลอร์ not ทำอะไร gonna วะ come through there, and that is the double kill ติ for มี the แฟด LNG มี mid laner. Scout has been so good this tournament, and now he is set up for success. Great execution by LNG. They immediate โดนลูก flash สูตร bomb. เฉย No hesitation there. Ultimate from Nautilus into ultimate from Vi. โดนลูกสูตรเฉยเลย ลูเลอร์ตายง่ายจังไง They immediately execute. And they punish JDG for trying to defend on bottom side while also taking Rift Herald. ช็อตนี้ตายง่ายไปนะ มันไปสู้เขาทำไมวะ ผมงง Without giving up those minion waves, LNG say no. You are going to be punished. You will definitely have to pay for that Rift Herald. It's a rare moment of greed from JDG because it means แต่ that ตะกี้ได้นอนจะรู้มัน R แฟดปะ even with the Herald, the trade is so favorable for คือมันจะทำดาเมจแล้วก็รอนีโก้กับบูคองมาเหรอแต่บูคองอยู่บนเลยดิ โอ้โหโดนอันตินอนติรู้ด้วย So it doesn't even allow for Missing to try and absorb some of the initial blow, and then by the time the damage is done, Scout with his mobility easily able to get underneath the turret, take down the targets, and this is key because Scout, when he has as much มันไม่แพ้หรอกครับน้อง getting into the enemy backline with the Vi, with the Tristana, and with the Nautilus is going to be really, I think the main way that LNG is able to take control of this game. Oh, exactly right. Set up for that mid game that the Ahri can really thrive in, and now all of this pick potential is something to be ไอ้ scared รู้ of. นี่เดินแหลมเหมือนอาจารย์มันเลยคุณว่า Going over to Scout in this game. Knight, of course, the team fight มันก็ต้องมีกันบ้างน้อง cannot be understated. คนมันเก่าเกมอะ JDG need to be respected in this one, and only 500 gold behind, right? Like, not a whole lot has really happened, even though the plate did indeed คนมันเก่าเกมก็ต้องมีอย่างนี้แหละน้อง ทีวันแฟนคลับมันก็แค่รับความจริงไม่ได้เอาจริงๆก็ไม่ต่างอะไรกับพวกไดโนเสาร์เลยเจอซีก้าตบคอยดู ถ้าซีนายตบก็เกินไปอันนี้ก็เกินไปซีนายไม่ไหวหรอกครับ ทีวันน่าจะชนะซีนายชิว As Dragon has spawned, it looks like they're going to go for the reset for Scout. He's got his Unleashed teleport ready. Bunch of vision available. ๆอ้าวแล้วมังกรตัวนี้ยังไง
deep vision as well. JDG knowing exactly อุ้ยเทเลมาเลยวะ players are getting towards. That comes through for Zika. Does have his teleport available. He could walk towards that top lane or just cruise down towards this dragon and then teleport back up top if that's where ดูเลยยังไม่ได้กลับบ้านเลยอะ he's going to hit the wall there from Hung. แต่ว่า369ของเยอะนะมาแบบของพูนๆนะอุ้ยเอาปากก่อนเลยวะหูตายหมดอย่างนี้เข้ามัวเกินอะรูเลอร์อยู่ไหนอะเอ้าแล้ว369เฮ้ยรูเลอร์อยู่ไหนThe Aatrox will pay for it as Zika's here to tidy up, but LNG, that was a little bit of an overstep, even though it wasn't เฮ้ยรูเลอร์ทำไมอยู่อะ Yeah, I mean, in the end, they โอ้ do. โหโคตรสวยเลยนะตะกี้ไนท์อะ They went นี for it โก้ because อะ they saw Ruler on bottom side and they're เมื่อ like, วาน quick, ทีหนึ่ง let's ก็ go ดราฟดี before อย่าง Ruler's นี้ able วัน to นี้ join. มีอีก But สาย then ห they นึ่ง didn't ร้านที่ทำข initially นม have ฝรั่ง enough เศสบ้าง big ปะ damage to finish him off. It ทำ does end up going มี over. มีบ้างครับ With basically a draw there, allows Ruler though the ability to push เฮ้ย out รูเลอร์มัน minion wave, and so อยู่ไหนอะ JDG ดันอยู่เหรอ happy about that one. Yeah, when you go into the circle comp, you better make sure that you 100-0 them, and particularly against อ้าว a แล้วรูเลอร์ไม่ได้กลับ champion บ้าน as เสียมังกร slippery as the อะไรวะ Wukong. If you don't hit it, you are not only not killing Kanavi, but you're also stuck on a double cyclone, right? If รู he เลอ gets ร์ a ไม่ได้กลับ W บ้าน however, it is ต้องเสียมัง actually กรนะตัวนี้นะ LNG that off the back of this gets to get themselves the dragon, and we'll see what the draw is here. LNG hoping for a strong soul to come through. like a ไม่ cloud. ค่อยดีเท่าไหร่ And that's not what it's going to be. It's going to be the technically stronger option in the Hextech Soul. This is massive. Both teams, 3 ตะ Hextech กี้ Drake นีโก้สวย Soul มากอะแบบไฟชนะแล้วอะ It's exactly what we แต่ wanted. รูเลอร์ไม่มีคาเค้นมันเลย as well. ไม่ค่อยอยากมานะผมว่า Like มันอยากได้ของใหญ่ก่อน Kobe, have half a head of orange hair. Because we had a very early Ow, first don't blood. cut. That action is not going to stop as well as Hung. Not going to be able to get into this Hex Gate, but missing doesn't really have anything to deter him from just wandering his way out. So the Nautilus will be able to escape, looking for that back timing here as well. Why does Atlas always make hair bets, you know? JDG หรออะไรครับอ๋อตะกี้เนี่ยมันเป็นช็อตที่แบบว่ารูเลอร์เขาอยากฟาร์มไง แต่จริงอะไนท์สวยจัดเลยนะดูดิโดนนันตี3 ตัว Yeah, really big here. As mentioned, they don't actually take down Kanavi, so you're stuck on a double ถ้าสมมติ knockout. มานี่น่าจะชนะครับ I think that LNG เอท็อกมันจะมีพื้นที่เล่นมากขึ้นด้วย 369 not actually getting the Q there, right? That might have been enough, especially with Aatrox. แต่369แอบ Resets come แอบ through พลาด to นิด win นึง the ตะกี้ fight and maybe timing make ไม่ it ดี a trade. Instead, วันนี้ not มี going ธุ to ระ be ว่ะ enough. โดมา ได้ ดู ครับ ย้อนหลังโอรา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 โอ
รา 2 for 2, โอรา even though Zika was watching and on the way. So ทีวัน even นั้น more ไม่เคย money มี into ยุค this ของเองหร Ari. อกใน LCK ก็โดนตบหนูน้อยคิวเรียร้องแงๆอยู่หน้ากล้องอับแพ้เจน 3-0 จบนะ He's going to show us that the bottom side of the map is where LNG are feeling pretty good, but jungle top lane 369 now thriving on his Aatrox in comparison to Zika. We'll see what 369 is going to be able to find for himself if there can be some of these team fights that work out for an Aatrox who does like it when everyone's stacked up on top of each other. If Knight gets one of these big ultimates and then 369 manages to get a third Q on top of that, เราจะสู้ลิฟต์แล้วครับสู้ลิฟต์ไฟนี้ JDG ดูกินนะแต่มันก็ขึ้นอยู่กับชามอารีด้วยถ้าอารีมันชามสวยหายไปตัวหนึ่งก็แพ้อยู่นะสำหรับ JDG กินหญ้าสลัดกับทีโม่เป่าลูกดอกหน่อยครับ I wouldn't be willing to go against that, but it does mean that right now, depending on how the next 2 free skirmishes go, you can มีเทเลพอร์ตนะครับไนท์นิโกกดดันแมปอยู่ lane turret, maybe a herald, and set yourself up for a hextech soul point if you are able to win a couple of these crucial fights. Because again, everyone gravitating towards this objective. And one of the big things here as they do approach the objective for LNG is keep your eyes on Knight and keep your eyes on Missing. They need to track these 2 players from JDG. Those are going to be the ones that could cause a lot of harm. เฮ้ยเอ้าเสียแฟดนาติลูดสวยนะอย่างนี้ The infernal chains. That means no more Nautilus Flash R's to start these fights off. Possible opportunity here for JDG as they get control of the top side of the river. 369 moving back towards that top lane, has a minion wave to deal with as Zika spots out the fact that this Rift Herald has gotten a little bit distracted by JDG. Information now going to be given back. So LNG not giving this one up without a fight and with control of the mid lane means that ได้อาบน้ำหรือยังครับได้อาบแล้ว Ooh, Knight is going for a recall right now too. อาบก่อนขึ้นสตรีม He cancels it, waiting for the wave now for Scout. Scout pinning him under that bottom turret's pretty big, since he does now have
all the tools necessary to be a fully completed Nico. You have your proto belt, your flash, your ultimate, and ผู้ your ครองอยากได้อีกหลุมหนึ่งนะ That is จะได้ a ของ full ป่า team fight package. Nailed it. Item spikes. That ผู้ is ครองอยากได้อีกหลุมหนึ่ง probably แต่ว่าอีกฝ่ายมันเปิดเลยว่ะ at least for this game so far. 500 gold. Absolutely nothing in โอ้ it. โหมันรู้ว่า Both of ผู้ these ครอง teams, LNG with ผู้ a ครองรัก slight ไก่ lead. ไม่ทัน I think that this Rift Herald fight, if it ever does happen, could be very important for LNG, opening up the map, เสียลิฟ getting ต์ว่า that เขาดู mid-outer turret for this pick composition that they do pseudo have for themselves, right, with the Ari and the Vi, could be very, very nice. And they are going to get to work. Yeah, I think the constant pressure there from Scout, pushing him under the bottom tower, meant that Knight gonna be delayed in joining, and that allows LNG to grab the อุ้ย objective. อุ้ย Yeah, ด้านบน Nazika บวกเดือด looking for a little bit here onto 369. Does manage to unstoppable the infernal chains, but honestly feeling like a wet noodle fight towards the top side. All right, what about round 2? Because Dragon's about to come up. Okay. This time around, Scout doesn't have teleport, so we'll track ที่กิ his นยากพลาด movement เหมื because อนอายัน currently กับ he's จริง coming จ to ริง actually ผมต shadow กแตกเลยอะขออีกรอบ Zika ได้ต่อเหมือนจริง towards จริง topside instead. มันเหมือนแล้วน้อง The heart monitor here as we have a look at the gold difference over time, powered by AWS. But it is moving มัน towards จะจับด้านบน LNG. แลกกับมังกร You ว่ะ note as well that outside of the flash for Hung, basically every single combat ซ้อน summoner ไม่ is ทันด้วย available. อะ However, LNG do have the แต่เหมือน herald, จะ so ได้ they ล่าง can ฟรี also นะ say we don't care about this dragon. We're going to go all in, try to really blow up our gold lead. แลก Already กันไป overloaded นะค the รับ top บน half กับ of the ล่าง map. And JDG seems to be moving people towards it, but not actually having a response right now. And I think if there's no Rift Herald, you can just go for the other end, right? As the teleport comes in to dissuade Knight from trying to take this turret. Yeah, really nice sequence of events here from LNG. They push down, they force that topside tower, rotate then Scout over towards mid lane while they just teleport Zik at the bottom to defend the counter tower attempt from Knight, and they reposition and still keep control of midfield. Yeah, this proactivity from LNG, it looks like they're the ones setting terms on the Rift almost all game LNG มันไป long. เป็นทีมเลยว่ะมันไปที And now 4-5 คน Tarzan has the 4-5 คน ability to เรื่อย move towards this Drake. Not a lot of vision, not a lot of control from JDG like you were talking about as the Everfrost is going to connect onto missing, of course. Not in a lot of threat of death, but with this Rift Herald, it buys you that mid priority. It's going to get that charge, and you can see they don't really care about monitoring ทีมอะไร the ชอบ state ได้ of ที่ the สอง Rift แฟ Herald. น They คลับ just ช want อ to บ get นึกถึง towards วัน this วัน Drake. เด็กแต่อดีตไม่อยู่ Use กับ that ปัจจุบัน control ที่ that ที they ม ๆ want. แล้วมีเทเลลงมาซื้อของด้วยเอทอก In for 369. Yeah, they're อาริชามไปแล้ว looking ยังไงฮะ 369 may have been a little bit early as the โอ้ hook เซฟไม่ is ทัน fantastic. The chain CC comes ชิบ in, หายละ but อุ๊ย look at the charm. It's on to อุ๊ย everyone. เอทอก There's the follow-up. It's Kanavi. He's going เอา to เอทอก come มา down with the cyclone. It's Ruler that grabs the first kill. Knight collects one as well. And JDG โอ้โห bought กอริง themselves เกอร์ all the space. They'll take the first ดูดเลือด head Drake. Never นึกว่า count แว out มไพร์ JDG. All calculated, says 369. It looks like an overextension, but Gore Drinker plus Starix enough to keep him alive. โอ้ Gordinker And even though Knight gets swept เลือด away เด้งแบ by บ Zika, the fact that Kanavi is เกือบ already เต็ม in the อะ backline, there's just not enough damage for LNG. Intentional punching bag, 369. Does it again? He goes in, he absorbs all the single target focus from LNG. Massive, massive stuff from him. And we thought, you know, that he was playing a bruiser now, that he'd be doing some damage now, but no, it's just playing a tank called Aatrox in this game. เขาบนหัวพี่บอลนี่ And เขา it's ค working รัว out หรือเขา absolutely ควาย fantastically. This combination of items wasn't ready for it as we have a look at the replay once again. It looks like a crazy teleport. Yeah, so แต่เอาจริงๆถ้าเพื่อนใส่เนี่ย you see them all ชนะเลยนะ เพื่อนไม่ไว้ใจดูว่าตายฟรีดูดิ ดูเลยไม่กล้ายิงเลย Starix shield pops, the Gore Drinker goes off, and by that time, the rest of JDG are here with รา all คาเซฟสวยนะ cooldowns up. And it's just the amount of ลิงปั่น AoE ดี CC that's ครบเลย available ตะกี้เล่น for ดีกันหมด JDG. เลย It's JDG so เนี่ย hard to deal with. As we saw, again, Knight อา didn't ริ even เลือกขึ้น get เป็น to have ซอน that ย่า much value ว่ะ in that team เล่น fight, สาย right? เซ Didn't ฟ get ว่ะ to get a multi-man pop blossom, but กะ still แบบว่า with มี just ดาเมจ 669 เรื่อยๆใน missing ทีมไฟ and ท์ Kanavi แล้วก็ไม่ตาย keeping the backline for LNG แต่ว่า occupied. ตัวแบก Able กันดิ to win the fight, take the Drake. There we go in JDG's favor yet again. Moving back up towards the north. Of course, LNG have an opportunity to try and get back into this one. It is only one Drake, but JDG getting those Drakes starting to stack is so huge because that hasn't been the position they've been in all game long. Here's the win probability powered by AWS. We're really putting it through its paces in this game as it's just up towards a JDG advantage. And this is exactly what we wanted in the final game of this best of three. As the Everfrost from Scout is going to land on the first Q of 369, gets the ult out
of Scout. A big cooldown here for JDG. Yeah, there's basically no vision towards the top half of the jungle, so Scout just says, hey, I'm not going to risk it. I don't want to end up dying here because that might be enough for JDG to just start up a Baron attempt. So we'll be down his ultimate. We'll see if JDG will really try and push them. พลิกได้ไหมมันก็ได้แหละครับผมแต่ว่ามันยากมากแค่นั้นเองยากมันดาเมจมันต่างครับไอ้นีโก้นี่มันไม่ใช่ว่าดาเมจน้อยนะคุณดูนีโก้ดาเมจอย่างเยอะเลย I mean that turret is really tired now, Kobe. Don't you worry about it. คือเคซันเต้ต้องช่วยแบบว่าเอาตัวสำคัญออกไปก่อนที่นีโก้มันจะเล่นเพื่อนอะไรเงี้ยbetween its two teams. Yeah, that's what we wanted. แต่ติตาน่ามันไอ้นี่ครับมันต้อง6ชิ้นนะ6ชิ้นมันจะเก่งกว่าใครสายเยอะเลยแต่ว่าแบบ 2-3 ชิ้นเนี้ยผมว่าใครสาแม่งยังกินแบบยาวๆอ่ะใครสานี่มันได้ถึง4ชิ้นแต่ถ้าเลทสุดจริงติตาน่าปล่อยมือยิงอ่ะwill be going down extremely quickly, and it feels almost all worlds long that it has been on Scout's shoulders to find the angles for LNG. Feels a little bit like it's back there again. And I think it's really hard for LNG, and as we now get into the mid to late game with them not really having a lead, there's obviously on-item parity, but who do you actually try and focus down here if you're LNG? Because we tried 369 last time around, didn't actually end up working out, even though he literally teleported in the middle of your team. And then the amount of safety that Kanavi, Knight might be having a little trap here, but I'm pretty sure they were aware of it. Oh, Zika is going to walk into the trap. Thankfully has the ability to go so isn't too worried about it at all. Scout very charming here, especially to 369. They're really going to rely so much on Gala here. As much as Scout has gotten some early kills and has started. Finds the angle. Scout is just flashing and trying to get away, but he's not going to be able to do so. The boxfire comes out. Can you actually get out of this one? The answer is no. Kanavi presses down goes the Ari. And JDG now have dealt with Scout. It's a 4 versus 5, and they are bearing down on LNG. They're looking for this inner turret. They could take anything else they'd like. Tarzan also possibly caught out of position. Kanavi's just taking names at this part of the game. Knight not going to find the pop blossom there. So แล้วเปิดอย่างสวยลาคัน but this is one that they have to. As the quickness comes in, and they are just torn apart. โอ้โหวันนี้เดาดับแม่นวะ วันนี้เดาดับแม่นวะ Because Ruler is there to take it down, and JDG they should get a Baron. This game was so close until it wasn't. That's exactly what I was going to say. It feels completely even. Atlas takes the wind out of my sails. At the very least, LNG will get a dragon, but that's not going to be. They might not even be able to. Yeah, they're going to defend the dragon. Attempt from LNG as well. 369 comes down. Another charm is going to come in, but still, he's done his job. But JDG just do such a good job of deleting your carries. There was no damage dealt by Scout, immediately deleted there. Kanavi chases him down, and then Gala, even under turret, they assassinate the threat. So the rest of the members have nothing to do there. JDG make it look easy. เอ็งหมั่นไส้ทีวันกันหรอแฟนคลับเขาเยอะนะเว้ยแฟนคลับทีวันเขาของจริงนะเว้ยเขาไม่พูดเยอะ Yeah, this is why he never gave up on it. He was like, well, I don't know what's wrong with everybody else. My Wukong still does plenty of damage. Yeah, if you get 2 knockups in a massive AoE around your champion, you're feeling pretty good about it. And he thinks that that still existing is going to be the way to make it work. And now JDG with Baron are bearing down on the inhibitor turret in the bottom lane. Ruler just standing back. Remember, he can be there at a moment's notice with that killer instinct up and available. Also got both sides. He's very, very frightening. 3 items already completed. ยังมีมังกรอยู่อ้าวแล้วโดนโอ้โหกด2 find this one. Kanavi's going to go golden. Keeps himself alive. Buys the time. Is hung. He's going to be the target here from JDG. They managed to get the 1-for-1 trade, but it's a little bit better here, you should say. For LNG taking down the jungle, and now Scout looks for the opportunity. Another quickness is incredible as Ruler dives on top of Tarzan, but he doesn't exactly find the value he's looking for. The third kill does come in. They get rid of the vibe. The Ruler is also dead, and now 369 is a monster, and he's going to take the
triple kill and GGไปดิ JDG. I think they've done it again. Look at his player cam. He's not even impressed. This is just a normal day for this man. He's rolling 9. เดี๋ยว Nautilus เก็บ 3 ที่เป็นคิว Knight hits that double snare at the end. LNG are down. JDG are gonna move Nautilus on ที่เป็นคิว through. And I can feel the groan of all the LPL commentators like, not again, it always happens just มาดิ this way. But ทายถูก2 เกม JDG, the favorites for the tournament, แค่นั้น will แหละ also ทายถูก 2 เกม be the first ใครบอก ones สวนพี่ welcomed to the knockout stage of มันมีคน Worlds. สวนพี่ An LPL tournament favorite that does not disappoint. Oh, it is not 2015, I tell you that much, Kobe. An incredible performance here from JDG. แต่ JDG ฟอร์มไม่ได้ขึ้นมากนะ อย่างนี้แพ้ได้อยู่นะครับ So close. It was For so so close. long. Yeah, but do you know what the best part about this is? They just go down to ก็ another ขึ้น best แล้ว of 3. แต่ยังไม่ได้ขึ้นมาก And that's fine. They can lose that one as well. Then they go down to another one. We just get to watch Well, LNG given what over we and just over saw, again. I don't think it's very likely. Okay, Oh, yeah, I mean, I think it's they're definitely looking good likely to that win it's one one of more. those. Yeah, one more is definitely going to happen. The ones afterwards, less likely. I will say it's a bit risky to go for, like a Vi Ari style, some single target pick stuff versus JDG, who are just so good at fighting as a team here. And once again, they prove it. Nicely done from them. สรุปเวอร์นี้เฟิร์สพิกโกงเหรอครับ ฝั่งซ้ายดูชนะตลอดเลยอะ That also doesn't work. เล่น Yeah, บน this is ที the วัน thing. ดู If ไว้ you, เลย if ถ you อกเขาเล่นกัน handshake แบบนี้ team ไอ้ fights น้อง with JDG, you just kind of เล่ ask น them บนที for วันดู trouble, ไว้ as it turns out. So it's อย่า a ง little ปั่น bit of a worry. But now You're gonna get trouble either way. exactly. But congratulations to JDG. It's time to throw it over to the desk to break down the JDG win. Thank you so much. JDG are our very first quarterfinalists here at Worlds 2023 after they swoop aside LNG in this game 3 like they have done so many times before. They swippity swoopty whooped it. Yes, they did. I saw LNG, they must just be they're just pouncing. They're punching always that wall. one game away. Always one game It away. is honestly heartbreaking not ไฮ having ล taken อย them down in เจนั series ทแอน in วัน over ทู 2 เซดัตมี years. อาร์เลิฟยู Yeah. อินที And they เวิร์ went Thank you. 13 out of 13 possible Gao, games Gao, in 3 straight Ma, best Loi. ofs. Didn't win one of them. No. Yeah. Was it always the same thing? What did it come down to in this one? ชัยนาหรือชัยนาทนะ Team fighting? Maybe one in particular where it's not ready yet, we can't look at it yet, but I think timing in those team fights, right? The selection of targets, everything really that JDG just has down to a T. And 369, I mean, พี่ป๊อปสวัสดีครับ สวัสดี the น้องเวฟ fact ค that รับ he played Aatrox, สวัสดี we were สมา like, ชิก ah, ทุก he's ท่าน not ด้วยนะ playing a tank. And then he soaked like วันนี้ 4,000 ก็ damage in 2-1 นะครับ what I feel like was the decisive fight in the game. And just like real quickly, the overall flow of the tournament, every other team in Swiss can be happy because there's no way they have to play JDG again. That's in true. Swiss. In Swiss. In yeah. Swiss. Yeah. So JDG can't stop them from getting out of Swiss anymore. But do you want to play LNG? I don't know. More than JDG, yes. Well, we'll see. Indeed, you make a great point. There was actually one deciding fight that said they're still working on it. ถ้าฉันบอกว่าแพ้เพราะตัวเองคือจะบอกว่าทีมอื่นไม่เก่งเลยว่ากากกว่าก็ยอมรับแฟนทีมหนึ่ง Network 369 gets off his Gore Drinker in time to survive and secure a ทุก huge ทีมรู้ team ว่า fight win. JDG เก่งทีมไฟท์ก็ปล่อยให้ตัวทีมไฟ So we ท์ just bought Gore Drinker. TP's in. And when you see this TP, you're thinking, this is a free kill. He TP'd คือจะ it ช too นะ far, JDG but he มัน has ต้อง it แบบว่า perfectly calculated เรื่องตัว out. ทีมไฟท์ He pops เก่ง the ๆกว่า ulti, he survived through CC with the สิ่งแรกที่ผม Sarah เห็นนะ and then watch แล้วก็ this เลือก Gore ADC ให้ Drinker. ชนะ ADC อ่ะ That is มีโอกาส ridiculous. ชนะเยอะอยู่ครับ 1,000, 1,500, maybe even more health that he gets back from คือ everyone ติตาน่ามัน piling on top มัน of ช him. นะเลด They เก used มครับ all of แต่ their ว่า resources to try to burst them down. มัน That creates ตอน the space 2 ถึง for 4 Knight ชิ้น or อ่ะ Ruler. ใครสาม We were kinda มัน joking เล่นกับ about เพื่อน it, Jet, โห but ด he's กว่า doing the same thing that he does on space on tank. ติตาน่ากว่าจะ Creating โหดอ่ะ space มัน for his นานอยู่ carries อ่ะ and letting them succeed. Creating space, soaking all of the damage that LNG had, and it still wasn't enough. And then also doing the most damage. The nice thing about Aatrox is the damage is the healing, so the more damage he does, the more he can tank. So it's perfect. I mean, the crazy thing about 369 is everyone talks about him as the tank guy because that's what he's been this year. People forget. This guy dominates เกมที่ใคร everyone MVP on คานาวี carries ดิค as รับ well. So if the meta dictates, if the situation dictates, he can ล้วง crush you สวย on Fiora just as easily as he can on Lauren. He definitely เผื่อ can. พร้อม It ช่วง won't หลัง break his 3-4 sweat. ตัว And ไม่สนุกเลย JDG didn't really break his sweat so ตาม far เม in ตา the tournament. Their golden เขาอยาก road ให้เล่น is ตัวพวกนี้ paved ก็ already to the มัน quarterfinals ก็จะเป็นตัวพ for วกเนี้ย Worlds. They get a big break now, but we also get a break, but it isn't that big because after it, there's another quarterfinal spot on the line between G2 and Gen.G, and with G2's Caps and Gen.G's Chovy facing off in our featured matchup presented by Mercedes-Benz. ไฮไลท์คือตรงกลางเหรอ
The LEC's collapse has been ปิดเสียง styling. ไว้ก่อนแล้วกันเผื่อไฮไลท์เขาบอกว่าเป็นตรงกลางเหรอตะกี้เจนจีกับแคปผมว่าไฮไลท์แม่งเลนล่างปะเลนล่างฮาสมาเกิดแม่งน่ากลัวจัดอะช่วงเนี้ยเลิกหวังว่าทีมไหนจะชนะ JDG มันแข่งครับทีมไฟมันแข่งโป๊กทีมไฟ JDG มันแข่งโป๊กจริงวันนี้พี่ว่าทายผิดหรือยังโอ้ยผมเสียดายเกม2ฮะคือตัวมันดีแต่ว่าผมแบบว่าไม่คิดว่ารูเลอร์มันจะทำอะไรไม่ได้แต่ก็ลืมไปจริงๆไอ้กาลาแม่งก็โหดผมก็ลืมบวกอีกทีมเหมือนกันว่าเอ้ยกาลาแม่งโหดรักนะพี่บอสครับผม G2 มีสิทธิชนะไหมมีสิทธินะมันเล่นแบบทีมในเวิลด์รับมือยากอะคือบีคีฟ3ตัวแม่งเทเลพอร์ตลงคีฟแล้วก็ได4อะไรเงี้ยทีมในเวิลด์ไม่ค่อยมีนะใครทำอย่างนี้ได้อะคือคอกันดีเกินอะไฮลอยแทนจิน่าโมทังก้ากาโก้โบลอยเลิฟฟรอมปีนอยแฟน thank you เฮ้ยปีนอยแฟนก็มามีทั้งชัยนาทกับปีนอยพี่ลอยบอกไอโอมกลับบ้านกับเลนหน่อย ADC อกจะแตกตายแล้วเอ้ยโอมเล่นซับอยู่กับ ADC ดีวะทิ้ง ADC มันอกจะแตกตายแล้วนะเว้ยบอกให้นะครับG2 มีสิทธิ์ชนะพี่มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์มันโบโบคืออะไรอะนี่แหละพวกด่าทีหนึ่งมันเกิดไม่ทันปากยังไม่หย่านมแม่เหมือนแม่มันยังไม่หย่าจ้อนลุงคำนะเฮ้ยโอ้โหแฟนทีวันวะแฟนทีวันมันก็สู้นะปากแฟบนะแฟนทีวันอะแฟนทีวันมันก็ปากแซบนะโบโบคือเองเก่งมากบอสไม่น่าใช่ถ้าขับกันอย่างนี้โบแปลว่าบอสไม่น่าใช่วันนี้มี2คู่เหรอครับใช่ครับมีแค่2คู่พร่ำไปก็เท่านั้นต่อให้ใครชนะหรือแพ้ตกไปสายล่างเจอไอทีวันก็ถือว่าซ้อมแผนอนาจบใหม่30 Gen LCK ที่ช่วยอธิบายสายการแข่งได้ไหมครับที่อธิบายสายการแข่งเหรอครับรู้สึกว่าใคร3 แต้มก่อนจะได้เข้ารอบไปนะครับแล้วถ้าใครไม่ถึงก็จะตกรอบนะครับที่ผมเข้าใจนะคือเป็นอย่างนี้ปะคือตอนเนี้ยไอคนเข้ารอบก็คือตะกี้ไง JDG เข้าละได้3 แต้มแล้วชนะ3 ทีมแรกเข้าไปแล้ว JDG นะครับเข้ารอบลึกถ้ามีโอกาสกลับไปแข่งเวิร์ขอชื่อบอสซ่า555นะครับโอ้ไม่น่ามีนะครับทุกวันนี้ทำแต่งานแล้วก็จะกำลังจะหางานเพิ่มด้วยฮะ
ไม่น่ามีโอกาสได้ไปเวิลด์นะครับ We get to the pre-match analysis. I have Dylan Falco with me, head coach of G2. G2 to talk about the run they had so far, 2-0 start. How do you reflect on the games of the boys? I'm very happy with our performances. Going 2-0 against LCK and LPL team, I think is a tough feat, and we're here to try and make a deep run in the tournament. So going 2-0 is the best start we can ask for. Obviously, the games were a bit shaky. I think we were in very good positions and threw both, and then came back. So I hope today we can play a bit more consistent, I would say. I want to say it's a classic for you, being the coach of G2. แข่งแบบสุ่มไปเรื่อยๆใครชนะ3ก่อนเข้ารอบ3ก่อนตกรอบ setups for the team, and I want to show you ตอนนี้ JDG ได้เลยใช่ไหม1ทีมนะครับ So I'm going to roll the clip here. Talk me through what you thought แต่ถ้าดูจ of ริง this play, what they could have ๆ done JDG better, ยังไงมันก็ดูได้เปรียบนะครับ how it went. เลนกลางแข็งกว่าเลนล่างแข็งกว่า We're actually quite a bit stronger. We reviewed this with our comms today. แต่ว่าเลนบนมันไม่แน่ Our biggest นี่ issue ก็ was ผ่าน we มา were 7 ปีแล้วนะ panicking ยัง a ร้อง bit ไห้ over อยู่ไหม whether to ดี burst ใจล่า the สุดเมื่อไหร่ตอนอายุ Nash or 20 not. ปรับเพื่อนๆได้ And คุ I ย think อยู่ if ปะ we just peel back and hit their front line here, this actually doesn't look as bad as it does look in the game. I think we were a bit indecisive. As a Nash hit about 3,000, and there were some split calls. And we talked a lot today about the sort of things we should be talking about in the future to kind of help these sort of scenarios. ผมว่าแพ้กลางกับล่างนะ G2 อะแต่บนไม่แน่บนโบเคนเบนโหดป่าน่าจะสูสีพีนัทไม่ใช่สายตบขนาดนั้นสายทีมไฟ So I think that แต่ผมว่าโดยรวมทีมไฟอะ the day before G2 โหดนะฮะ smite when we started Nash, and that was just purely a planning issue of like, guys, can we do Baron right ขอ now? ล่าง Is สู this สี the อะ appropriate time to do it? Do we มี have the สิทธิ์ชนะอยู่ resources? ฮะ Can we hit Nash? Can we turn? Can we burst the Nash? Do they have flash to steal, etc.? And we just like the nerves, I guess, made us make a bad decision. This case yesterday, I think, was a little different. I think our decision making was clear when we watched it. เหนือมนุษย์ There's ดิ a lot more of the execution ผม about กลัว how ตรงนี้แห we ละ played ไอเจน this จีกลาง scenario. มัน And เก่ง I เกิ think น the เว้ย more we get in these scenarios, the better we will be. I think especially when you scrim so much, this happens a lot less actually. These sorts of very tight Baron scenarios. ไหนดูถามคนดูดีกว่าใครชนะ It will build our strength in these clutch moments for the rest of the tournament. And for me, that's the main difficulty because you don't get a lot of opportunities to train on this นี่ kind แหละ of คู่ไฮไลท์วันนี้ setups. นะครับ If you tell me that it doesn't happen so much in scrims, สาวช่วงม่วงทำตัวแข็งเลยบอสซีดอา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 ซีด We อาซีด set อา kind of guidelines and priorities of what we think about and talk about for what happens next time. And ultimately, we just need to make the ไม่ right เป็นไร calls ครับพี่ถึงจะไม่ and ได้ play แข่ง well in แล้ the วพี่ moment, ก็ยัง right, เป็น when นั it ก comes แข่ง down โม to it. 0.1 Alright, สำหรับออม ขอบ เส คุณ ม ครับ อครับ focusing a พี่ bit เติ้ล more on ที today, ซี rematch against Genji. We saw this one at MSI. How do you think this one will go? How much of a different team is G2 right now? And what's your read on Genji? At MSI, I think we went, 1-3. We did take a game, and I think that we actually scrimmed them quite a bit leading up to this World Championship. They were, I think, one of the strongest team we faced, but it definitely felt like we were going very, very close to them. So, although I do think they're one of the best teams at the tournament, I think we have a definite chance. ถ้าอยากเห็นบอสไปเวิลด์คุณสร้างทีมแล้วจ้างบอสเดือนละ140,000ฟอร์มทีมดีๆเขาก็ไปให้คุณได้ The best of luck going into today. Less stress. Hopefully on your side. And Dylan, thank you so much. Thank you. And Sharks, back to you. Thank you so much. ช่องพี่มีโรคจิตด้วยเหรอครับช่องพี่มีทุกแนวอะ Thank you so much, Laura and Dylan. น้องจะเอาแนวไหนอะมันมีหมดอะ Game day interview. ช่องพี่มีหม We ด got to talk about this game yesterday that they also touched on. The craziest game of worlds so far. เฮ้ยใส่ G2 ไปอยู่40กว่า%นะ From G2 was really something to behold. I also loved the shy. I saw a quote afterwards. G2's really good at baiting you into โชวี่ mistakes. หรือ He แคป said as if โชวี่น่าจะกินขาดนะครับ It's actually an unlosable game มัน for แทบ him. ไม่แพ้ใครเลยนะครับโช All วี่ this อะ stuff happened. I mean, the หนึ่ง reality อะ is, I thought Hans made a couple big mistakes, but the team ใครชนะไม่รู้แต่เสื้อม่วงใช้ได้เลย ได้อยู่ครับ made, and I think that's one of the things that he's talking about. You make a mistake, Weibo thinks they can go in, and then they get Hi, Lloyd. crushed. I want And to these say are the win thank you for probability CR of my graphs team. from Who both of asked their me to Swiss say stage thank games you so to you. far. The We Barons love row your on the top style. one, you We can see, practice from took your a little channel. below half We chance of always winning. love you. This เรา one took มี them to มา a ทีสอง 99.4% นี่สู้ที chance 4 of ได้ไหมครับ losing. According to the ได้ algorithm, which น่า would say พอได้อยู่ one of every โหตะกี้รูเลอร์มาขอบคุณนะ one of every เรียนจาก 167 ช่อง games ผม are going to ใช่ไหม get that comeback, which is what they did. This is fuel. G2 ไม่เป็นไรครับ watches this and they think, really? Really? We No can also problem hear ครับ from them because we've got some voice comms from that crazy. ความรู้พี่ให้อยู่แล้วครับรูเลอร์ Don't give No flash on them, no flash on them. Should be dead. Nice. Yeah, can look at Nasir here. To focus in. Yeah, I'm ready. กูคุยกันโคตรดีกูดูเป็นคอเลย Yeah, Azir.
เฮ้ยใครคอวะ เฮ้ยโอ้โหหูคอโคตรดีอ่ะโอ้โหเฮ้ยระบบทีมโหดนะเนี่ยดูมันคอกันดิคุณวิสั้นๆแม่งคอกันไป10 กว่าทีแล้วอะแบบ no flash อยากฟังช็อตนี้เหมือนกันโอ้ยโปเกเบตมันไม่ได้ฟุกนี่ว่ามันเห็นโอ้คอโคตรดีอ่ะโอ้คอเหมือนBKTไหมครับBKTเหรอBKTเป็นยังไงวะลืมละเอามีแฟดป่ะจำไม่ได้ลองดูก่อนแล้วกันลองประมาณนั้นพอBKT ตอนนั้นช่องพี่รวมตัวพวกโรคจิตกับพวกพ่อแม่ไม่รักเหรอครับแต่ละเม้นแต่ละโดเนทแรงนะดีแรงนะNot really. Chovy has been so strong. You look at the numbers during the tournament, though, it does look a little bit comparable. Caps has had some great international showings before, but this year for Chovy, 2 LCK championships, and aside from JDG, the favorites at Worlds. ยุคเกาหลีคุยภาษาอะไรกันคุยภาษาอังกฤษครับแล้วอังกฤษแต่ละคนคือคุยกันไม่ได้ Genji is such a strong, cohesive team. They're an incredible team fighter. They're really stable. They can run you over in the early game if you make any mistakes. And this team is so complete. บอกเลฟไปขวาอะไรอย่างเงี้ย or one way to actually peel them apart. บอกร้ายไปซ้ายคุยกันทุกวันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับเอาดูกูเข้า AD เอ้ยคุณไปดิแฟนไปแท้เนี่ยคุณอะI am learning Chinese to talk to my team เก่ามิกมา It's like I love you ลอย Am I correct แน่นอนมาเก่ามิกมาลอยที่เรียนจีนจริงปะเนี่ยพูดเป็นอยู่คำเดียวเลยวะLet's see if the votes from the fans at home make sense. Remember that every day you can vote at Mastercard GG on X. G2 64.8%. ทีวันไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วเพราะตอนนี้สภาพไม่ไหวอยู่ไปก็คือเหมือนไดโนเสาร์ที่อยู่ไทย That doesn't necessarily mean it's mostly the Western audience. ทีวันไม่ต้องพิสูจน์เหมือนไดโนเสาร์อยู่ไทยเลยเหรอคือมันเกินขนาดนั้นเลยเหรอโลกของฉันเงินก็เงินฉันมีเงินก็สนับสนุนช่องไม่เห็นไปหนักหัวใครใดๆคือที1003เจงที1003เฮ้ยเองแค่อะไรกันวะ because they don't want to have more heart attacks. They don't want to die, Jad. They want to live. No, we want to see the series. I hope we get it, and we have some amazing casters, so it can't go wrong. Thank you so much, Shocks. I don't know about that. We've used a lot in our previous series, but now it is time for maybe an even bigger banger. That's exactly what G2 promised us in their voice comms. And already, we're into the draft. And Chronicler, I want to come to you. What does Score have prepared for us today? I have learned not to doubt Score, even though even in the second game that Genji played, I was a little worried. What I do like is that he respects Hans Sama. D+ made the mistake not to. They got obliterated by this Draven, and that and Kalista getting banned. Yeah, Kalista been banned against Hans พี่เมาใครวะ 12 out of the last 13 games, and this สายย่าสวน One thing that G2 have done though, I love สายย่าสวนถูกแล้ว matchup here. They left up Delight's Rakan. He is possibly one of the best, if not the best, Rakan in the world. Will they hit him with the Mickey Lissandra counter pick? Are they trying to let them have that combo? Let them have the Zyrakan that so many people have gone after? Is it a trap? G2 is this team that pulls so many tricky traps and select. Well, I mean, Rakan was definitely coming. It's Delight. This guy ตัวที่จะตกต้องแบบลีโอน่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เลือกลีโอน่าอะไรอย่างงี้ก็ต้องไปอลิสตาเท่านั้นเลยมี2ตัวเลย
ถ้าซับต้องเหนือจากนี้ก็คือแพ้ละ พวกโดก็ไม่มีสมองหมดแหละไอ้บอสหลอกเอาเงินโดไปให้อิสราเอลหมดละ ผมมายังไงวะเนี่ยยังไงก็ต้องพลิกอลิสตาไม่ก็หลิวหน้ามีแค่2ตัวถ้าไม่ได้2ตัวนี้แตกแค่นั้นเลย but I like the shout out. I'm not the biggest Ezreal enjoyer. Chapman hasn't looked too good. นักภาคออฟฟิเชียลเขาพูดอะไรกันนั่งเคยแปลให้คนดูฟังบ้างไหมอย่ามัวแต่นั่งแอคแดกเงินโดไปวันๆนั่งมัวอย่ามัวนั่งแอคแดกเงินโดโอ้โหนามได้ด้วยแต่งกรเก่งนะเรา That's going to be the big question. This is also the best way to test your Lissandra counter is against the lights. โอ้โหไซรัสโคตรคุ้มเลยว่ะไซรัสได้2ตัวโอ้โหฝั่งขวาดับกินขาดนะ3ตัวแรกฝั่งขวาดับกินขาดเลย3ตัวแรกบอกไอโอมาหน่อยครับเลิกบนคนในเกมแล้วมาดูผมได้แล้วจากพี่โตหนองเป็ดน้ำพี่โตหนองเป็ดน้ำ And if we see mid lane bans, then we know that Genji knows what's going on here. But so far, Cassante going to be taken away. Theoretical mid lane ban, I guess, but ลิซันดาซับเหรออาจจะเป็นลิซันดาซับแต่ว่าไอไซรัสก็คุมอยู่ดีใครบอกแฟนทีวันปากดีเฮเตอร์ส้นตีนกว่า with some of the bans, although the first one didn't go that way. Also think Silas is one of the picks where you can go for either first strike orลิซันดาซับชนะราคาอยู่ครับ So you do have some possibilities. แต่ว่ามันจะโดนไซรัสก๊อปป่ะดิ change up your build. Peanuts champion pool though. It's ไซรัสก๊อปแอนติพวกนี้โคตรโกงเลย already locked in for Broker or for Yike rather. And we'll see รอยยืนทีหนึ่งคามอพยังแฮนมันเย่อันแห่งดวงรอเมลทุนซูวิเซียกะกิมเยงเชลยอกี้ทีทีโอเอลอีโอจายอสโกดายูมิวดีโอเกนแฮจายอซิโอดีโอเอลเอลจีโอซิดาคือไอเอสเรียลคู่กับลิซันดาซับอะมันเอาประกดดันเลนครับราคามันในช่วงต้นมันถ้ามันได้ฟาร์มมันโหดใช่ปะล่ะเวล6มันก็กินตัวอื่นมันเอาลิซันดาอีกไนท์มาแล้วก็เดินกดดันยับกับเอสเรียลช่วยกันโป๊กซายามันก็จะได้เปรียบเลนนิดนึงน่าจะลิซันดาซับนะคนนี้เล่นบ่อยอยู่แล้วก็เอามาตบราคาบ่อยด้วยแต่ว่าไซรัสกอล์ฟไปดิครับไซรัสก๊อปแม่งโอ้ลีซินพิกว่ะไซรัสคุ้มเกินอ่ะเกมเนี้ยจริงๆ Definitely a classic here first, and they're going to save the counter pick for Doran. Now G2 will do the final reveal. บอสคิดว่า T1 C9 ใครจะโดนตกโอ้ย C9 อยู่แล้วครับถึง T1 มัน AD จะเฟลแต่สุดท้ายมันก็ชนะอยู่ดีผมว่า C9 ไม่ไหว What is it going to be? Not likely to be in his ear. It's not exactly a favorite thing to give a Silas and Emperor's Divide. It's a pretty powerful ultimate when he's not just stealing away Nature's Grasp over and over again or getting stopwatch cooldowns. That is another thing that you can gather from that ultimate. Oh, actually, even though the nerfs haven't been thrown towards the Tristana, โอ้เอาติตาน่ามากด Tristana bullies ไซรัสแต่ติตาน่าแคปเล่นไม่ค่อยดี You can go really in aggressively, try and punish Chovy for picking a laner that early on shouldn't be able to match the ฝั่งขวานะเจนจีนะครับเกมแรก going to the Jax should be no surprise. เกมแรกผมว่าเจนจีนะ Big stuff here. I love it. All right. My favorite is even though everyone's looking at Caps versus Chovy, the support แต่ว่าถ้าล่างโดนกดยับก็ไม่แน่ Both support players are so คือล่างฝั่งซ้ายได้เปรียบแค่นั้นเลยล่างฝั่งซ้ายได้เปรียบกลางฝั่งซ้ายได้เปรียบนอกนั้นคือสู้ยากหมดผมว่าฝั่งขวานะเกมนี้นะโชวี่ไซรัสด้วยก็เป็นติคมแน่นอน in his hands alongside Henna on that team, and it has only gotten better as that time has gone on, but the Lissandra might just be enough to stop it in its tracks. I gotta say though, the front line of Maokai plus the peel that Lissandra provides with a double 80 carry เพิ่งได้ดูไลฟ์ไฟบอสย้อนหลังมินที่วิเยนะเริ่มขุนแล้วมาเคลียร์กันหน่อยที่ชิบูย่า โอ้โหมาเคลียร์กันหน่อยที่ชิบูย่า short range is going to be forced to try and play forward into all that CC that's available.
หนักแน่นหน่อยคือมันมีรีซินเข้ามาเกี่ยวดิติตาน่ามันฟาร์มฟรีอะดิอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเจนจีแหละถ้าเทียบจากฟอร์มเลนล่างผมว่าเลนล่างฮาซามะมันเมื่อวานก็หลุดๆนะมันจะเอาลิซันด้ามากดอะแต่ว่าลิซันด้ามันกดได้ขนาดนั้นเลยเหรอราคันมันยกทีเดียวก็ตายได้นะถือว่าถ้าไม่มีระบบเบเนตไอบอสมันไม่มาขยันนั่งสตรีมงทุกวันหรอกมันน่าเงินไอบอสมันน่าเงินก็มีคนเสนอผมเยอะอยู่นะเกิน31ไหมก็มีสิทธิ์ครับเอ้าแล้วโดนเปิดเอ้าอุ้ยหลบสวยนะอุ้ยหลบเสียนะโอ้โหโดนลางนิ่งว่ะThat's nerves of steel. Like, if I saw that, I'd be flashing immediately. But I guess the flash angle didn't really offer itself. เรื่องโดอ่ะคือมีคนเสนอผมมาเยอะนะครับเพราะว่ามันร้อง7 ปีจนไม่มีน้ำตาอยู่แล้วแฟนคลับหัดอัปเดตบ้างโลกไปเลยละมีคนเสนอผมมาเยอะอยู่ว่าแบบให้ปรับโดหรือว่าตอนแข่งอย่างเงี้ยให้ปิดโดไปเลยเอาง่ายๆนะคนดูผมไม่ปิดแค่นี้เลยไปสนใจพวกท็อปอีกให้มากเลยครับเป็นกำลังใจให้รับที่บอสเสมอน้อยกว่า3มีคนเสนอมาเยอะอยู่เกิน10คนไม่ใช่ผมไม่สนใจนะครับแต่ผมไม่ปิดOne short note, Caps actually did end up going for theง่าย I love that choice. I think Tristana in particular uses it so well into melee matchups. Another big thing about the Lissandra pick, as we can dive even more into it, is that it's so good with a champion like Ezreal that could allow me to get more roams off. Really, really powerful. ไอ้แบทเลิกดูลอยไอ้ดีแล้วครับดูลอยถูกครับน้องมาดูพี่น้องไม่ต้องไปเล่นหรอกครับYeah, and all of these CC angles that we see mid laners come up with certainly still just apply, right? So like you're saying, you can get into those backlines and find those key targets. Pays with his cleanse, gonna have to need to keep that one close to his chest. Yeah, and oftentimes for mid laners, some of the things you have to worry most about are not just junglers ganking your lane and burning your summoner spells. ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับเฮ้ยโดนเฟิร์สบัตรไปเนี่ยเฮ้ยสกิล2ขึ้นโอ้โหแต่โดนป้อมตีว่ะ bottom lane, which gives Mickey roam timers to go just even burn a Chovy flash. That in itself could cause him to drop even more CS because you have to play even more safe in the mid lane. You have to always worry about the Maokai coming in. It's over. And this is the benefit of the level 1, right? The fact that Doran doesn't actually have his W, so has to go Q into E. And then as a result, doesn't actually get the cannon. BB also gets a free back, is going to choose to teleport back to the lane to try and maintain as much pressure as possible. บอกให้เมดดันเลยแล้วรีบกลับนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเทเลพอร์ตได้เปรียบนิดนึงปิดดูไอบอสก็นั่งไปวันอดียาวกบโอ้โหนี่มันตัวเคาน์เตอร์ด้วยเพื่อนไอติตาน่าไม่ปิดแล้วจะเอาอะไรแดก Broken Blade playing with a fair bit of space given to Doran, so it doesn't look like Peanut's มีคนเสนอมาเยอะอยู่ Delight is spotted on the sweeper. ทำถูกแล้วพี่ไม่ต้องปิดดูหรอกปิดแล้วพี่จะเอาอะไรเด็ก As far as the jungle starts on opposite side, so you even saw a blue ping there on top Scuttle Crab. They know, hey, Broken Blade, he's taking top Scuttle Crab right now. เอ้า Don't แล้วแจ็ค expose yourself. เอ้า Oh, ทำอะไรอ่ะ Doran actually going to be able to walk up to Broken Blade here. Knows the slice and dice is on. เอาแล้วโบขึ้นเบสทำอะไรอ่ะโดนได้ปะน่ะ A bit of a cheater, and now looking for Broken Blade. Peanut can พี่ just บอก save ราย his ได้ way ไม่ over. พ The อ Q หรอ is ว่าผ่อน going บ้า to นเท่าไหร่ miss. มีงานทำแถมยังจะหางานเพิ่มอีกโดเนทเก้จะเอา This turret, he'll be fine. Really big for BB to survive. Will still be in a rough spot here though ที่ because ไม่ปิด Doran ดูไม่ใช่ไอบอ crucially สมันอยากคุยกับคนดู teleport นะ back to the มัน lane หิว as เงิน you เห็น can อะไร see ก็เงินไม่เคยเห็นหัวคนดู to make sure that we know. But I do think that ใส่ยับเลยเหรอ still surviving ไม่เกี่ยวกับเกมเลยนะนี่เกมตึงนะเว้ยเนี่ยล่ามันกดลิซาน่ามันช่วยกดได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วราคามันก็ตกลิซาน่าได้อยู่อะมันกดในเลนได้ก็จริง
going to allow them to know the second clear route. Meanwhile, I am definitely curious if Caps and Chovy remain as aggressive as they have been in the mid lane. Looks like we're going to try and shadow Broken Blade up here. Yeah, Doran does. แต่โดนันมันเข้มนะคุณดูเมื่อก่อนอยู่ทีมไหนนะกิฟฟินเหรอทำไมมันเข้มมากเลยวะเล่นบน Yeah, really good job there by Yike because with the teleport disadvantage for Broke, or rather Doran teleporting back, if you don't fix that wave and Doran gets to just sit there, he either gets a plate or gets to just go for a really oppressive roam. Not going to be the case, and it means that instead BB just gets the back, make his way and spend his gold. Exactly. And Doran's never going to like take an extra bait trade there or anything. He obviously saw Yike on the ward too. สกิลเพย์มาดีนะแต่มันเก่าไปหน่อยวะผมว่าเดี๋ยวมันโดน Next no damage because it's a Rakan. Still looked kind of cool avoiding the W and stuff like that. โดวันละ20วันหนึ่งได้ถึง10,000ไหม Are we going to do we want to address it a little bit or ดูเดาเองแล้วกันไม่ขอบอกแล้วกันนะ PTA tech, I just feel like the champion thus far has not really been worth the trade-off because I do think that Ezreal, as mentioned, the main point is that as we have seen, Mickey is basically never in bot lane, has consistently been a thing, but is that worth having an AD carry that offers so much less damage than particularly Desire, which has been wildly successful thus far? Well, Mickey just going to Circle of Frost and then get out of there with the Claw. One thing that they do have on G2's side is another AD carry. So you don't need to worry about the not as much damage on the AD carry because there's another AD carry that does more damage. You got the backup AD carry, but which one's backup in that case? Well, the thing is, like, Caps has the one that has the early spike and the super อุ้ยไม่ใช่นะครับทุกคนก็เท่ากันแหละครับน้องไม่ถึงขนาดนั้นครับพี่อะถึงพี่จะเป็นราชสีห์แต่ว่าพี่ไม่ได้แบบมองหมิ่นอะไรใครนะครับ Meanwhile, G2 always taking this dragon. Number 1 picked up for มัน them. เป็นแผนที่ที่ตั้งใจให้คนมาด่าพี่แทนใช่ไหมพื้นที่เหลือขอด่าหน่อยไอ้บอสหิวเงิน Make them pay a very small price for it. But of course, we saw the trade on bottom side, how Mickey again goes back there, they get the push out. He does the aftershock trade is the reason he walks up like that on Lissandra, throws his claw backwards so he has to escape ready, then knows he can walk up, boom, hit the W route, proc his aftershock, get a good trade, get the push out, earn themselves a dragon. They've got the Tristana mid constantly pushing. อุ้ยเลยบนมันใส่แล้ววะ มันโดเนทขนาดนี้ทุกวันมันยังจะไปหางานอื่นเพิ่มวันใช้เงินเท่าไหร่กันแน่วันละ10,000 หรอ Broken Blade taking most of Doran's health. Yeah, I think Doran คนขยันก็ผิด set up a bait there, but then หางานเพิ่มก็ไม่ดีเหรอน้อง and had to just run away from the micro. So Broken Blade was like, that's fine. บอสหยุดสงครามเฮเตอร์ทีวันด้วยการเอาตัวเองเข้ามารับเงินฉลาดสุดๆไม่กัดรีเวอร์ G2 so happy with the double เข้ามา pushing รับ of mid and bottom, allowing them ไม่ต้องมีวงไลฟ์เงินก็ได้นะ แล้วโดนโซโล่ปะเนี่ยอุ้ยไอ้นี่อุ้ยบีวอร์ดว่ะ โรคหิวเงินรักษาได้ด่วนติดต่อสายด่วนสสส1669 Certainly will. So far, so good. Here for G2, things very, very even when it comes to gold. Only 300. ไม่ได้ดูเกมเลยเหรอ Just yet, but that Drake certainly going to give G2 แต่ดูไปดูมา G2 เงินนำนะคนดูเนี่ยผมบอก G2 มันมีแววเว้ยแต่ว่าสุดท้ายทีมไฟแม่งเล่นยากว่ะผมว่าเดี๋ยวโชวี่มันก๊อปอันติเมาใครอ่ะก็เล่นยากแหละ Our first team fight could be afoot. Kobe? All right, number 1 thing to look for, can Chovy get sight of this Maokai to steal his ultimate? That is a question. ที่เห็นไอ้บอสมันโดนด่าแล้วมันยิ้มไม่ใช่ไรนะมันชอบมันยอมเสียศักดิ์ศรีดีกว่าเสียรายได้ Doesn't have a stopwatch, but he does have some vision. ไอ้ก็พูดเกินไปน้อง ไม่ใช่อะไรแบบนั้นครับ Chovy picks it up. All right, objective number 1 complete. That's objective number 1. Get sight of the Maokai. How many items are on the list? Steal the เนี่ยก๊อปอันติเอาเมาใครมาแล้ววะ Honestly, น้อง that's number 1, and then we look for the Rift Herald. Mid lane push though, Mickey's taking advantage there. So ไฟนี้นะครับสายอาร์มีอันติเมาใคร although Tristana doesn't need a tremendous amount of it, I wonder how close Mickey is to his level 6 as well. Since he is leeching experience, Delight is already level 6. That could be a very big difference. Oftentimes in these Rift Herald fights, if the support level 6 difference, the extra button to push here in the fight is not equalized. And the wave Still no 6. Yeah, it's quite a long way away as well, so Mickey's going to have to wait a little bit of time there as Chovy. He wants to find it, like you say, there's no level 6. However, Mickey is going to get rooted, but he should be far enough away. Never mind, Chovy looks for the angle, but now the explosive charges there. Caps is just wrecking Chovy on the way through, but still, Peanut in the meantime is just going to try and take this Rift Herald by himself. He's going to turn up, and he still has the real nature's grasp. Peanut going to get out of the way because he respects that
that fact. ให้เขาดูตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับ อุ้ยแคปโซโล่คิว Solo kill for Caps. Mickey burns the flash from Jovi with the bait. He don't need no level 6. เฮ้ย G2 มาจริง Perfect buster shot to interrupt Jovi. He can't connect. G2 มาจริงคุณ Caps gets the first blood. G2 gets the Baron. G2 smurfing in Korea low so far. And it's not a Baron quite yet. G2 มาจริง It's just Shelly. It's just a Rift Herald. แต่ผมก็ยังเจนจีอยู่ It may as well be. And sometimes Barons are way worse for some of our teams. Mickey. My goodness. Quick fingers for him, and now they're looking to trap Peanut. Peanut going to safeguard his way out. The popcorn chickens belong to Yike. So there's the consolation prize. โชวี่โดนโซโล่ว่ะโดยแคปว่ะ Tail between his legs though, and you can see down about a wave right now. Let's have a look at the replay. Caps. Oh yeah. He knows there's no flash on Chovy because Chovy tried to make the play to Mickey under tower, and so he's just ready. Buster shot. He knows Chovy tries to come in, instantly out, has the auto. Beautiful. And there's a chance that if the Kingslayer had have gone off onto Caps, if he had have made it into range, it might have worked out. ไหนบอกเล่นตัวนี้ไม่เก่งปกติแคปเล่นตัวนี้แล้วจะโดดมั่วๆหน่อย I think that if you have your ultimate Caps, you know, this is the type of confidence that this player has been talking about โหมัน coming โซโล่คิว into. เลยว่ะ Feels like he's มัน been ดุ lacking นะ that throughout the last few years, and moments like that you need against a team like Gen G now. Early, about 800 gold lead, but there is still a Herald available here for G2 แต่โชวี่โดนกดไม่หนักมากนะครับ to try and ขนาดตัว further แพ้ build ทาง upon ยับ that ๆนะ second Drake also spawning. And you actually, seconds. since you get so much gold from killing Rift Exactly. Herald now, with the full 300, Yike already finishing Demonic Embrace with his first strike, Maokai, with his red smite here. Cap's gonna have no trouble getting out and away from this turret. They've got also the first item advantage in jungle here with the Demonic completed. Oh, Doran has ulted. There's the dominance from Broken Blade as well. The empowerment not gonna be enough. มัน Broken ดุ Blade just กว่าว่ะ walks his way out. No worries at all. มันดุกว่าว่ะโดรันอะโดราเอ็นมอนอะ This is the look that you want if you're a Gen G fan though from Doran. This guy has been up and down, but it's mainly อ้าว been แล้ว up เสียเทเล this ขึ้น end บ of นแบ this บนี้ year. แจ็คเทเลลงล่างเลยครับ Standing his ground despite the early game and that missed cannon. อ้าว is probably ไฟนี้ still โบเกนเบด weighing his พลาด mind. นะ We do have multiple people going towards the bot side. G2 probably looking to put down Herald. Will be the case. Gen G taking control of the river, but Chovy has to catch this wave. Did get Mickey's ultimate, but again, the fact that slice and dice. Broken Blade looking for it. Doran is going to เอ้า deny the stun. That's what you need. อุ้ย as เล่นครึ่งหลอดว่ะ Chovy does find the Everfrost, but not going to เอ้า find แล้ว any โด kills รั or น anything like that. Broken Blade now โอ้ going to ทา give มิ่ it งไม่ดี another shot. ไม่กลับ Doran บ้าน doesn't have a lot of mana available. We'll see whether he เอ้า is แล้ว going to be โอ้ able โห to keep บล็อก himself สวย alive. There's the counter strike. That's the button that you're looking for. โอ้โหโดรัน And โดราเอ should ม be อน able to survive this, but Broken Blade bullying. And even though Chovy invests the Lysandra ultimate hands also forced to heal, still took a ton of damage, and that is seemingly enough to make G2 rather say, hey, we're gonna back off, gonna give this one up, and it's a Hex stack soul, really high value, and I love the Hex gates, the amount of action they generate on the map. And we do see Mythics now starting to come through. Both Broken Blade has his Gore Drinker available as Caps being up gold. Almost 1k against Chovy courtesy of this counter because Pays will be okay. Not even going to interrupt the back from Delight that Pays can taxi onto as well if he would โอ้โห like โบเกนเบดจริงๆเป็นโหดนะเนี่ย Going to though, wants to ไอโดรันมันสู้แบบว่า before he ตบ heads back. อย่างนี้ได้ครับ Doran โหดว่ะ no, back อ้าว up แล้วทำไมแคปแหลมอะ He invested his teleporters. เฮ้ย Chovy ทำไม finds แหลม the อย่างเงี้ย chain. Not that time as the Everfrost does come in, but Peanut gets the kickback. Buster shot is now available for Chovy as Caps just trying to keep himself in this one. The next chain should land though, and Chovy gets his คืออะไรแคป revenge with a little bit of help from his friend. Speaking อยาก of ได้ friends, Yikes อยากได้ up เพ in จป้อม help ที out หนึ่งเหรอ Broken Blade, but it looks like Doran will be okay for now. Really good job there from อย่า Peanut. เชียร์เจนจีเอ้าก็เชียร์เจนจีดีครับ onto Caps, and Caps doesn't blow his ตัว flash. ดีกว่า He sees Lee Sin show up. He knows he's been had. He มี had อัน some ติ pretty ให้ good กอบเยอะ mechanics อะ avoiding Chovy's initiation สอง there, ตัว but once Peanut's there, he's down. Now Gen G. See if they can actually even get back to try and defend. อ้าวแล้วเทเลลงล่าง So ทำ teleporting ไมต้อง bottom ด่า for บอ the สว่า flank. หิวเงิน Yeah, กัน that's a ด้วย real คนที่ขยันทำงานก็ต้อง teleporters. ได้เงิน Chovy's ไอ้บอส making มัน his ค่าเห็น way แก่ in. เงิน Blade Caller comes down. Another Everfrost is going to catch onto โอ้โห Han โชวี่ Solo. The แบกแล้ววะ Frozen Tomb does come through, but can Chovy be stopped ได้ at แฟลช this นะครับ point in time? The chain lash comes ราคา in. มา Summon แฟลช thinks อัน he's ติ gonna get out, but จ then บ the quickness. Chovy locks down the kill and จบแล้ว G2 He goes golden, but he may not survive. Does flash away. So he Chovy will แบก get to ที่โด see เนตบอ another กบอส day หิ this วเงิน time. หากผู้ Sorry ลดทอน about ความ the เป็นคนนะ rhyme. แต่ตอนนี้มัน Gen เป็น G สัตว์ look ไม่ to ใช่ push คน in the next minion Might not wave. be done, Chovy. Oh, I think that claw might have been a giveaway.
Chovy might be in trouble here. Gets pushed back. And Chovy taking a few shots. Pays is not going to risk it. Hitbox can be a little bit weird there as Chovy takes the opportunity to get himself in his grasp. Oh, Pays actually flashing instead of using his cleanse there. And going to be favorable trade in terms of kills, but G2 do fight back. ลอยว่าไงเกมนี้เจนจีดีครับผมเห็นไซรัสแม่งก๊อปอันติเอาใครแม่งชนะตลอดเลยผมก็เลยคิดว่าแล้วโชวี่เล่นด้วยบวกกับเจนจีได้เปรียบอยู่แล้วเห็นบอสมันนิ่งๆหลังไม่ไปนั่งรับฟังพร้อมกับคิดในใจพวกนี้มันโง่เอาตังค์มาแจกฟรีๆโอ้ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกครับผมเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอBecause cleanse ult might be better than having a flash against Lissandra. Interesting. I don't know. I'm just posing the question. Honestly, pretty interesting. Even though the cooldown is longer, the in-combat ability to bait people. Yeah, he made a conscious call, right? Yeah. You can certainly bait people in, but honestly, flash is pretty important. You press tab and you know he's got cleanse, right? So yeah. Well, Chovy going to lose his turret, and Cap's doing his job on this Tristana right now, putting even more money in. Has the Merc Treads on top of his first damage item in the Kraken Slayer. Referral G2 in a great มีก๊อปอันตีอยู่นะครับน่าจะได้ลิซันด้าในรอบนี้แล้วไม่มีเทเลแต่ว่าโดนไลเอ็นบอนมี That could start opening up the map here for G2. Peanut not wanting that one to happen. Chovy moving on over on Vision as Doran's taking a Hex Gate over. The Jax looking for the flank angle and Nature's Grasp แฝงไม่ได้วะ And Gen อุ้ย G แต่เอาว่ะเจนจีเอาว่ะ actually get into position to fight this one. The Rift Herald has บีบ already บีบ gone down and G2 บีบเอาตีป้อมกลาง they're just looking for the disengage and they'll have it. ได้เงินมาบอสไม่เคยสลดพอเงินหมดรับบทผู้น่าสงสาร actually get a team fight here, and they're going to split top side for G2, mid lane for Gen G. I think they get the better end of the lane split. Is that you don't have to take the damage. If you're going to go with that option, and he was a little bit low, so ได้ป้อมกลางว่ะเจนจีแม่งบีบแมปดีจัดอะ has to be answered here with the hard push. บีบแบบให้ไปทางซ้ายแล้วก็เอาป้อมกลางโหได้อันติลิซิด้ามาแล้วจบเลยช็อตนี้โชวี่โอ้โหชิบหายโชวี่โอ้โหโชวี่มันโหดไปว่ะคนดูโอ้โหไม่รู้ว่าแฟนทีมหนึ่งจะลุ้นทำไมนี้เมื่อเข้ารอบไปก็เป็นแค่ขั้นบันไดให้ทีมอื่นเหยียบข้ามอยู่ดียังไม่จบทีวันอีกเหรอ Oh, look at this timing. And G2 feels so safer. You're pushing with multiple people. Getting this turret would be โอ้โห so ดูมัน big. อันติ3ตัวเอเวอร์ฟอร์สโดนอีก3 strike from Doran combined with the CC from Chovy sets up the play for the rest of Gen G. Yeah, he steals the Lissandra ultimate. ราคันพลาดนิดหนึ่งนะจริงๆต้องอาจจะต้องยกตัวหน้านะเมื่อกี้ให้เพื่อนได้ตีเอาอันติลีซินเอาแฟตลีซินเก็บไปไล่น่าจะได้ยาวกว่านี้And that is a big play for Gen G. Still, a lot of turret gold went over to G2. Doran will be able to push down this bottom outer, and the Drake is going to be taken. So only now does the trade become very Gen G favored, and it might be even worse. As Chovy โชวี่มันโหดไปว่ะดูแคปไม่ไหว taking a little bit of extra damage. ผมว่าทีมไหวนะแต่โชวี่มันแบบมันแบกโลกเลยอะ Okay, yeah, Doran is just going to stay here. Peanut is going to turn up as well, but Broken Blade ไม่ตาย Chovy's in so much trouble, and Doran's going to go down with the help of the true shot. ชมปุ๊บโยนปั๊บ G2, they're not going to be bullied. As I was about to say, this is often where Gen G takes control when the game opens up, when it comes to the team fights and the side laning. Their macro is so oppressive ทำงานมันก็ต้องได้เงินมีคนที่ดูให้ก็ตั้งใจดูบอสไม่ได้ไข่นี่ตะกะพายเก็บไปใช้ที่บ้าน And the key to that choice for Gen G is แพง the มาก timer. The 1 minute on Baron when they start that play on bottom side, trying to make this play here. They know it is a little bit risky, but they got plenty of time, even if it does go wrong to get back to ทำไมไม่ตายอ่ะ Here it is ปึ๊บ though. ปึ๊บ Chovy and Doran อ๋อไม่มีเตะ trying to make it happen. Chovy taking up the แต่จริงโดนละอาจจะต้อง The Ezreal true shot does clip him. ต้องฆ่าไปเลยปะ finishes the job. ไม่รู้ว่ะ Really nicely played. แต่ก็คิดว่ารอดได้แหละมันก็เลยแบบถอยออกมา Advantage, of course, with Hextech Drake on the field. Not only do you get the fun gates, but you also get a ridiculous soul that is up and available. G2 will be fighting for the next one. โชวี่ต้องอันติเมาใครน้อง
เองไปเอารีเด็กมาทำไมวะ สู้ๆครับพี่บอส สู้ๆครับพี่บอสขอบคุณครับคุณออาราวคนดีๆก็มีอยู่ คนดีๆก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับในสังคม Looking at the items, we see 2 items for Caps. Obviously, was able to pick up a kill, able to pick up a lot of gold from turrets. Same for Chovy though. อ้าวแล้วโดนยก 7 stacks as Mickey. Will be fine. เกือบ As the aftershock, he'll be okay. You can continue. Looking at Pace, ขอบคุณ not มากครับ actually able to finish his second item just yet. With Hans already sitting on his evolved Mana Mune as well, as we're obviously with the cheaper items going to spike a little bit earlier in that regard. We'll see if it actually ends up mattering though, as the fight between Doran and Broken Blade continues. It is. And Doran is แต่ going เล to น win. ข้างจะโดนกินไปเรื่อยๆนะครับคือแจ็คมันจะกินรีเน็กครับ Love it. The Ward Trophy. The battle of top laners with huge stakes. ว่าบอสใหม่อุตส่าห์เสียสละสตรีม Liquid will be really big for Pace. Once ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ he's got both summoner spells available right now. Doran! It looked like he didn't even care. Oh, do you know what? That was a flex play. That was him saying, I don't even need cannons. Yeah, but Broken Blade didn't see it, so you don't do the mental damage. No, but the crowd saw. This is for those the comments that he's going to see after the game. อุ้ยดีซินพีนัท ผู้เกาหลีแข่งลองดูช่องภาคเกาหลีได้ไหมพี่บอสภาคมันน่าไม่เชื่อลองดูสเกมก่อนได้ Here's my question. If we've seen that many cannon misses on camera, how many happened off เลนล่างตอนนี้ยับนะฮะ เจนจีนี่ใจดีนะ ถ้าเลือกตัวแบบนี้เมื่อวานทีวันไม่ร้องไห้เลยเหรอ สงสัยเจนจีกลัวไม่มีทีมให้ตบเล่น โอ้ยแคปโดด G2 Wonder ไปไหนแล้วครับจาน อยู่ฟนาติกครับตอนนี้เป็นสำรองอยู่ เป็นสำรองให้ฟนาติกเลนบนมันโหดนะฟนาติกตัวล่าสุดเอ้า ที่เห็นโดเนทมาด่าคนดูกับชมตัวเองนี่น่ามาไอ้บอสนั่นนะครับทุกคนอย่าหลงกล ไม่ไหวแล้วนะโอ้โหแคปทำอะไรวะคุณบอกผมเหมือนกันได้ปะแคปมันเล่นตัวนี้เหม็นจริงผมบอกคุณยังไอ้แคปมันต้องไปโอเลน่าอะไรพวกนี้เว้ยมันเหม็นดิตานัมน่ะ ทำเสียงมิกกี้เมาส์ให้ฟังหน่อยครับพี่ ได้ครับเสียงมิกกี้เมาส์ can be a little bit dangerous. 20 seconds and teleport is available, so Caps can be there in a moment's notice. So not a whole lot of map control given over to Genji for that reason. ภาคเกาหลีเขามันอยู่แล้วนะคุณดู Bait out a sapling, but now both him and Paze are standing on a ผม wall. ก็รู้ Could ครับ be a little bit dangerous. แต่ผมภาคไม่เป็นนะคุณ I think Chovy just ภาคไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย getting into the brush, throwing out chains left and right. I feel like we're at the doorstep of seeing why Delight is renowned as such ฝา an กบอกไอ้ amazing ริวที่มาดูย้อนหลังหน่อย He's ว่า gonna เข้า have ดิส to get ด้วย through ไอ้ริวเข้าดิสดิโตโน่รอ Lissandra peel, Maokai peel to get this engaged for Genji, but I actually have confidence in him to พวก do ด่า it. บอสมีปัญญาโดให้เกิน100ก่อนนะกระจอก Finding flanks and following up. G2, they definitely have to get their wards down. They definitely have to แรง watch อัน their นี้แรง flanks and mark these engagers. Particularly in the context of a best ฝาก of บอกน้องเบ 3, สหน่อยครับ G2 พัก on ทานข้าวบ้าง blue อย่า side, มัว เบ แต่ สพัก ทำ ทาง งา ข้าวน บ้าง Gonna have อย่า to bend the อย่า Rakan. หักโหม Broken ไม่ Blade เบ is ส take some damage, but if you're gonna have to bend the Rakan for the rest of the game, หัก particularly โหม if ไปมันจะ you ไม่ don't end ดี up winning, you swap to อุ้ยก็ปฏิบัติใครมาแล้ววะ eventually, even if you เรียบร้อย get ไฟล์นี้ second game, ชนะละ could be a big problem there as Drake started up. เมาใคร Already taking it down to below half health. อันติเมาใครไล่สุด Not going to be able to challenge for the dragon. โอ้โห Because เท they เล find ปิด themselves a fight is the question. There's the teleport. ยังไงก็เอาครับ And โช so วี่ right on top of the Maokai, Doran. โอ้โห Now look for that angle. Nature's grasp is going to come out. โอ้อันติเมาใครเป็นทีเด็ดอยู่นะ Broken Blade going to be taken. ซาย่าตีฟรี A lot of health bars, but there goes แจ็คโดดเข้าหลัง เอ็ดเรียวตีไม่เข้า Mickey X trying to get himself into position, but it's Doran that's ripping them apart. Caps is โอ้โห still up, but even has about 1 health to his name, and now Hans G2 Solo มันเข้ม can't แต่ find the angle. มิดมัน The ดิฟ answer อะดิ is no, because Counter Strike, it allows you to ผมว่า dodge G2 a lot แม่ง of auto attacks. Gentlemen, เลือกตัว and ดีๆให้มิด JDG อะมีสิทธิ์อยู่ will pick up the ace. And with the Hex Gates, เล่น they ติ might ตาน่า be นี่ able to make ผม their เล่น way ผม over ยัง to เล่น the เก่งกว่า dash, and they might not ผม get บอก the ให้ break, but I think they're gonna เอาแค่นี้เลย more from that one. Yep, the call from Genji immediately. Just look for the kills. The stolen Maokai ultimate 10 times as impactful as the original item. Peanut and Doran using the teleport there to 2v1
ติตาน่าแคปผมเล่นเก่งกว่า And I know Doran, he might not hit his cannon minions, but he does hit his อย่าหยิบ strikes. Hey, And that's what Tristan is matters. just a big cannon minion, right? It has the cannon, it counts. And that is going to be the Baron taken. Mickey X is now โอ้โหไหลแล้วว่า G2 Chovy, but he does claw his way out. He's going to flash. He's still going to die. Peanut picks up that one. He's going to be taken out for his โอ้โหไหล triple ว่ะ though. And there's a frozen tomb on แค่ top of ไปอีกละ that. The chains don't land, but the lash certainly does. And Doran collects that kill in the end. True shot barrage from ไหลละ Armors. Now he wants to try and take G2 matters into his own hands. And now Broken Blade ขอเสียงชาวไก่ G2 หน่อยเร็ว เสียงชาวไก่ เฮ้ยแฟน G2 มันเยอะนะน้อง G2 T1 อะไรเงี้ย ไอพาร์ทให้หน่อยครับเมื่อคืนเมาเหมือนหมา เฮ้ยไอ้ทัศน์มึงตื่นดิ กินอะไรเมาเหมือนหมา บอกอะไรครับ แน่จริงโดด่าบอสยอด100 อัพสิครับแน่จริงเห็นปะวะ when things are starting to go wrong. Yeah, trying to flip it. Not even the power of Hex Gates can get ถ้าเก่งกว่า Hansama จ to ริง this ๆก็ลอง fighting มาเล่นแทน time. กรูหน่อยดิมันกดดันนะเว้ยนี่เวอร์อยากกินหลังคีย์บอร์ด ไม่คือคุณดูสเต็ปการเล่นติตาน่าดิ มันไม่ใช่เล่นอย่างนี้เว้ยคุณโดดยิงไคยิงอะไรมันแบบมันไม่ได้เลยอ่ะ มึงไม่ต้องโมเยอะไอลอยแอร์ก็ยืนปวดเยี่ยวก็ปวดให้เอาอะไรไปสู้คอมโมมากก็เล่นเอง ไม่ก็แค่บอกว่าอย่าเล่นตัวนี้ ผมเตือนด้วยความหวังดี G2 มันไหวคุณ ฝากบอกน้องแบมหน่อยว่าพี่แทนรออยู่ที่ห้องมีซื้อถุงมาแล้วอาบน้ำมาเลยนะพี่มีเวลาน้อย คือผมแค่เตือนไงว่าอย่าเล่นตัวนี้เหรอะครับคือคุณดู G2 ดิแม่งเสมอ4เลนอะแบบสู้ได้เลยวัดได้เลยแต่กลางแม่งดิฟเว้ยกลางดิฟจริงคนดูเกมเนี้ยอย่าเลือกต้องเปลี่ยนตัวถ้าติตาน่าอีกก็ไม่ไหวคุณดูสเต็ปการโครงการไคดิมันไม่ธรรมชาติเลยอะมันแบบยิงแล้วเหมือนแบบเหมือนติดขัด Oh, Chovy has thrown down another Nature's Grasp. This time, the Arcane Shift going to be enough to get Hansama out. There's a kick from Broken Blade. Not exactly the best from Peanut there, but into the back line. Goes to light, but he's stopped in his tracks. There we go. That's what's supposed to happen. Mickey is taking so much damage. Chovy now able to throw the chains out, but he's going to miss that one. It's a double as this Zion is just so huge. And Pays is going to be able to grab most of it. Still, Hansama at full health, and he is Arcane shifting forward. Can he get them out of here is the question. As Gen G turn, look for an opportunity, but I think they're just going to back away. Crucially, G2 is able to hold on to their base, not actually giving up any inhibitors, but I think Gen G เสมอยังไงผมว่ามันสูสีเลยนะนี่โชวี่มันทำเกมทั้งนั้นเลยนะคุณดูดิ Alright, let's take another look at how it started. Chovy moves into the fog of war on the corner with the stolen Maokai ultimate, forces them all back. Hans have to shift away. แต่เกมนี้มันคุ้มเกินนะมันไอไซรัสได้2ตัวเนาะแล้วทีมไฟก็ให้เนี่ยให้แจ็คกับสายาได้เล่นอ่ะ Mickey goes in and uses the offensive Lissandra ultimate, so he has nothing to save himself. He immediately goes down to Chovy. Speaking of offensive Lissandra ultimates, that's another โชวี่มันแบบโหดเกินว่ะ แข่งหนูยังจะมีหน้าโดเนทมาด่าไม่แปลกที่เองจะแพ้ไอ้แคปหนู Sometimes it's going to be a Silas in there. Mid dip. I do love the fact that we actually get to see why the Lissandra is so good into the Rakan though, because Delight's like, yes, I've got the grand entrance, everything's going to be great, and then he was dead. And here we see, and this is obviously by design, when you go for the Ezreal, Pays has been funneled so much resources by Gen G, wave after wave, right? Turrets that go down, picked up 5 kills throughout all of these fights. แล้วใครจะหยุดโชวี่ได้วะเนี่ยคุณดู able to afford the QSS stacks without even having มันโหด to give up any offensive power. He's been so impressive. Youngest player. เฟเกอร์เมื่อวานเกือบหยุดได้แล้วนะ เฟเกอร์กดยับเลย gold bounty on his head. That's maximum. If G2 can manage to take him down, then there would be a huge bounty, but Gen G are not going to give you that opening. They push the lead. They pick up Dragon number 3 here, setting up their soul point, and they immediately flex into 1-3-1 split push. They've even got more security for Pays. And Mikhail's? QSS and Mikhail's and Cleanse and Xayah ultimate and Flash. Cleanse not up right now, but they've got 2 backups.
Okay, well, the CC not going to be as much of an issue here for the Xayah, and he's been a bit of a quiet achiever this game. I feel like we've been talking a lot about Doran, a lot about Chovy, and Paige has just been sitting back throwing feathers. ไอ้บอสบอกโนบิชาใส่ไข่มุกเยอะๆดิดูดมามีแต่ลมเริ่มฉุนละโนบิชางกเหรอคุณสาขาไหนเนี่ย It's just the amount of words that he gets out. You know, he's so succinct. How ruthless he is in game, offset against how just relax. You know, he's just there. He's just vibing. He's not saying a whole lot. Somewhere there's an Ashley Kang groaning. ขอบคุณ40 บาทนะครับ Going to look for พี่บอสครับชาโก้ตัวควายเล่นปะครับโอ้โหน้องว่าไงพี่ก็ว่างั้นแล้วกันนะครับ A member of Gen G to try and get some semblance of tempo is what they're going to need to do. Is now Chovy มาอีกแล้วเมาใคร immediately as the chains are not going to connect the rocket jump just to buffer. So the CC is going to be there, and in goes Delight, finds the angle this time around. แคปตายอีกแล้ว already. Chovy goes golden. Delight finds the knockup. โอ้ยโดลันก็โหด Was looking for him. Mickey's going to die in the backline. It's a triple, a double. There's the triple for Chovy. And now Broken Blade. I think it might be the Pentagon. Our fourth of the tournament. That would be absurd. เพนต้าโชวี่เหรอ Trying to get into this one, and Peanut wants to อุ้ย Don't do it, Peanut! No flash is available. Peanut! He did that to Ruler so many times throughout the years. Ruler left the team, and now he has to do it to Chovy. G2 มีทรงคนดูไม่ได้แย่มีทรงเลยอะเปลี่ยนตัวนิดนึงอะแล้วก็อยากให้ทายาทราคันได้ไหมอะมันอีซี่วินจังอะ โนบิชาถูกอย่างคาดหวังอะไรเยอะ But not quite enough to get them over the line. The Nexus will fall down, and Gen G 1 game away from the knockout. โอ้ต้องเปลี่ยนตัวว่ะมาดู ให้มิดก็ดีอยู่แล้วดันไปไว้ใจอีกแคปหมูสมน้ำหนัก G2 ทีมหัวดอแอดAll right, you guys have impressed me. Thanks. I'm glad. Yeah. Look. เกมง่ายจัดน้องใครแทนทีมพี่ไว้แบ่งเงินให้พี่ด้วยนะพี่แบกจัดเดี๋ยว G2 มันไม่ไหววะต้องหาสี่เหลี่ยม S พอเจนจี คือตอนแรกมันไม่มีนะด้อมเจนจีอะหลังๆด้อมเจนจีมันแขวะทุกทีมเลยวะ I thought it was a cool try as well, and yes, that's what Atlas said. A cool try. หลังๆด้อมเจนจีมันแบบไอ้นี่เกินว่ะมันแขวะทุกทีมเลยนะ ไอ้บอสกินย่าหน่อย ได้ครับ When it comes down to some of the decisions you can make, how much might is just packed into all those singular players on Gen G. ขอบคุณมากครับ Listen, Gen G is amazing. Like Gen G, 2 tournament favorites. ไอ้บอส KFC ทอดไก่เย็นของมันวางมันไม่สุก ใช่หรอไก่ไม่สุกหรอไก่ไม่สุกเสิร์ฟไม่ได้นะ That's true. I love poking fun at G2, but I actually do think they're คุยกันเลย really good. มึงอย่าเลือกติตาน่าอีกนะเลือกมากูต่อยรอบนี้นี่ What is the thing that makes you think that as we run through some of these replays, because there's some that I want to call up, maybe start with in the top lane where in the end Doran just gets an absolutely ไม่พอใจก็ไปกินชาพยอมลูกนี้ต้องประหยัดไข่มุก I think that that's โนบิชามาตอบเองเลยเหรอ of kind of how quickly this can turn. Yeah, absolutely. I mean, this was just a huge play there. You could see that Mickey was trying to ult him to actually prevent him from going in, but he got the flash off prior to getting Lissandra ulted, and it's those tiny, minute details that really can swing a fight. ที่แคนาดามี KFC ไหมครับมีครับผมแต่ไม่เคยกินเลยแพงเฮ้ยขอบคุณคุณอัลโรมาเรียต้าด้วยนะครับมาทุกวันคนนี้นะครับขอบคุณนิ่งๆแต่ underman situations and still make big plays. And I mean, even ไอ้พวกไล่ด่าคนอื่นมันไม่ใช่แฟนเจนหรอกครับทำแฟนจริงๆเสียหายหมด ใช่เหรอ actually dying, you know, all Gen G ปลอมเหรอ how to play their champions to the very, very limit is something that constantly impresses me. And on top of that, on top of being effective, that is also extremely frustrating to play against if you're G2, right? Because you just keep thinking they keep getting away with it. I was so close. To your point, then, what are the things that we saw then that you liked, and how พี่ was ครับ Gen G ฝากบอก able to โก counter it กิ so effectively? เลิกเล่นชาโก้เฮ้ยโกกิมึงเลิกเล่นชาโก้เหอะเพื่อนไม่ไหวแล้วไปเล่นตัวอื่นเถอะเล่นตัวง่ายกว่านั้นดีกว่าโกกิพี่ขอแล้ววะ a little bit nicer. Yeah. And in like this fight in particular, it just didn't. โอ้ไฟนี้จริงๆเกือบสวยนะ G2 นะแต่ว่ามันลาคันซาย่าดาเมจมันล้นเกินนะครับ
อาจจะต้องแบนทิ้ง ที่เห็นนะแฟนG2 ทำเป็นเทตอนที่โดนเปิดบลาดให้แคปมันแค่ปุ๊บเท่านั้นแหละ Well, yeah, and I think the positioning of Doran and Pina in this was so ขอ critical, ขอบ right? คุณอา Because หาร you have ควาย the คา stolen นิ knockout ยา ultimate ถูกใจ coming คน from รู้ one ใจ side, ควายบอ and สเหลื่อม G2 ๆไอ้ wants นิ to ดโม support ย่า and สด attack with Ree, but they ไอ้ can't ของ because ยา the สด attacks will be into their แจ็ค back เดอะ line โก at ด that point. So it's these multi-prong attacks, it's the way that they're timing that attack, the way that they're timing their coordination, it makes it so difficult for G to actually have any recourse in those fights. แฟนเจนจีมันแขวะไปทั่วเลย JDG กับ Absolutely, PNG and I'd ทีม like ไหน to talk เก่ a งกว่า little ค bit รับ about some of these picks, right? Because Hansama, brought up หลังๆคนใช้ PNG กันเยอะครับ aggressive picks, and he went completely JPG the other way, เริ่ม right? It was the Calista เริ่ม man out the เริ่ม Draven แผ่ว man ละ out. Historically, this อ้า has วไอ้ not เฮียนี่ really เกี่ยวอะไร been ก็ทะเลาะ one กัน of ไป his ดิไม่ picks, เกี่ยว and ไอ้ he ซัด goes นั่งดูไลฟ์ towards, ของอยู่ดี 9 to 14 all time. I never really think of Chà that phải sort giỏi. of Ezreal player. He also isn't really a big Zeri guy. There's some of these meta picks ตะกี้ that ผม never really ลืม just เล่า picked up on, คือมีคนถามว่า so KFC good at ที่ the นี่ picks เป็น that ยัง he ไง really ผม shines ยังไม่เคย on. กินเลย I just don't มัน think แพ that ง this กว่า is really one that ยี่ห้อ suited อื่น their เยอะเลย style, because one of the ที่นี่ biggest มี things for แมค G2 โดนัล has been มี that aggression จอ from ลลี่ bot บี lane, ใช่ป่ะ and I think they were kind of neutered in แล้ว that ก็ way มี with อะไร this อีกวะ Ezreal pick. Yes, they brought up the Lissandra. That was มี cool. อะไร It วะ was 2-0 for เจอ Minion รี่ in the วะ LEC against ทอมเจอรี่ Nurkic ไม่ as ใช่ that counter pick matchup. จำไม่ได้ But Zai on the คือ other มัน side, ถูกกว่าเยอะครับ 10 KFC and 2 ที่นี่แพง now. คนไม่ค่อย 10 and กิ 2 น in the group stage. That is a really, really crazy record. We've been seeing Kaisa and Zai as the main two picks. Kaisa, even KFC amongst ที่นี่ the แพงมาก LCK teams, has been losing. Zai has been แฟ dominating, น and เจ I นจี really น่า did ทุกคนจาก feel ใจคนอี that สาน Gen G had the edge in the draft. Hans played Zaya yesterday and he was like, oh, this isn't that strong. มันแบบ I don't know what you're เซตละประมาณ just kidding, of course. But yeah, ถึง it is 19 interesting ดอล to see, นะ and I think this also goes to your ซึ่ง point a มัน little แพง bit. มาก คน They ไม่ had ค่อ a ยกิน game กัน plan, right? G2, they wanted to try something different. Of course, the Mickey Lissandra as a counter to the Rakan is a ถ้าพี่กด special แรง on 10 his ตา part that มี we ชา also โค่ seen most recently ใน in ทีม the 10 ตา LEC, พี่ชนะ so กี่ตา you can't really ชนะ count 0 น้อง that. ฝากแฟนๆอย่ากดดัน I mean, ผม I มา just กเลย think ครับ I would ปี like นี้ a ผมไม่ more น่าเข้ารอบ aggressive ลึก pairing, เข้าไป as far ก็ as เป็น a ขั้น bot บัน lane ไดอยู่ goes. ดีค เข้า รับ ไปขั้น It บัน just ได doesn't feel like you can really punish the Rakan that well with the Ezreal. I also feel like, when you're playing this sort of a comp, I think they were trying to get pretty clever with how they're moving things around the map, bringing Lissandra back towards ใช่ the ใช่ mid, which Pop hasn't Eye been a popular pick as an answer into that Silas, but unless you're really ผมกิน playing Pop very Eye far ahead, ส่วนใหญ่ I feel ถ้า like กิน it's ไก่ really ทอด difficult into the matchups that you have. The Silas is อ going to ร่ be อย really difficult in the พี่ late ฝาก game, บอกไอ้ especially วัน with หน่อย good เลิก access เล่น to ultimates that ADC he ได้ had. แล้วเล่น Jax ไป is ก็ gonna กาก outscale ไอ้วานมึงเลิกเล่น Fnatic, ABC but เห no อะ one's got the advantage นะ on the bot lane พี่ as ขอ well, so เพื่อนก็ขอ for me, เนี่ย it was a really เล่น difficult ไปก็ draft กาก to เว้ย play น้อง out อ่ะ for G2 if they weren't crushing early. หัดเล่น Well, they picked ตำแหน่ง two อื่นดีกว่า sides, so มิ we ดป่ะ actually get to see them run it ลองเล่น back. มิด So ดู I'm wondering ดูโชวี่เนี่ย what they're gonna change. I บอกให้ really นะครับ like Genji's bans. Draven, Kalista, Orianna, super solid. Yeah. And I don't know exactly where G2 is going to be able to pick up the changes. I think, honestly, trying to get a little bit more skirmishy because they were a team that needed to set up like almost perfect team fights and they got flanked again and again. So Yeah, the Silas also, we're seeing it emerge now. Of course, it's always been, as long as I can remember in recent memory, a very strong pick. It's just that some of the others, like the Azir and like the Ori, have been so powerful. But I wonder if that's just going to sneak in a lot more. I think part of it is the evolution of the draft phase because it, generally speaking, ต้องเปลี่ยนดับนะครับ G2 มีสิทธิ์ชนะคนดูไม่แย่เลยเป็นสูสีเลยแหละผมว่า And Maokai was one of the champions ลองให้แคปมันเล่นแบบโอเลน่าอะไรพวกเนี้ย The fact that Maokai went through made สู the สี Silas เลย stronger. จริ So ง I think if we keep seeing stuff like that, then the Silas will stay. But if they start banning Maokai again, เกมตะกี้โชวี่มัน Speaking of เทเลพอร์ต Maokai, in our latest episode ดี of Oppo, welcome เปิด to the ไฟท์ดี Talk เดิน to เกม GTC ดีอ่ะ about his debut as ส่วน World แคปฟาร์ม Champion. เฉยๆแล้วโซโล่คิวตัวหนึ่งไม่ค่อยมีอะไรนะครับ Hello guys, I'm GTI. This is my debut at Worlds. บอกไอ้บอส To qualify for Worlds, and since I was a ไอ้ kid, บอส I actually thought it was gonna be very hard for me. But รายการฝากบอกเหรอ I think my team was extremely confident. They made me very confident, and now we qualified for Worlds. And พี่ไม่ใช่นาเน็กนะเว้ยน้อง watching every year all the like best players in the world play against each other, it feels like surreal for me to. มันต้องมีสโลแกนน่ะถ้าทำรายการอ่ะ I think my biggest advice would be to just keep sticking to. ถ้าโชวี่เล่นชาโค่จะชนะไหมครับ โอ้โห แพ้ดิครับ That's something I realized ตัวมัน in the last years that if ตัว I มัน believe in myself, ตัวแบบ play my own game, then สาย I'll เม do น that. นิดนึงอ่ะต้องเมนเล่นอ่ะ บอกสูสีก็อวย เฮ้ยคุณดูเกมดีๆ มันได้นะครับ G2 มันได้นะ
ที่ดูมันได้คุณไม่แย่นะครับไม่แย่นะตะกี้เลนล่างก็กดได้เพจหนึ่งส่วนฝั่งขวาไม่ได้เพจเลยนะเลนบนโบเกตเพจอาจจะเทรดแพ้ที่นึงเพราะว่าสตาร์ทตอนโดนควงพอดีตลอดเดาใจถูกซึ่งเป็นเมคานิกของเลนบนอันนี้
อันนี้ผมว่าโดรานมันเล่นดีตะเกียส่วนเลนกลางกดได้ก็จริงแต่ว่าเล่นดิตาน่าหล่อนตั้งแต่ในบ้านตัวเองแล้วแคปมันเก่งแบบว่าพวกตัวเมดอะพี่บอสฝากบอกไอหวังหน่อยครับไอหวังเล่นให้มันดีๆหน่อยไม่ได้เอาแต่โม้ยใช้มือเล่นอย่าใช้ปากเล่นพี่บอสหน่อยวันนี้หนูไม่รับงานในตู้นะแต่ถ้าพี่ไม่ไหว 8,500 ราคาเดิมพกถุงมาด้วยแบมเหรอใครไว้แน่น้องพี่ฝั่งไหนนะครับเอ้าตะกี้เจนจีไงน้องพี่ก็บอกอยู่ต้นเกมเจนจีฮะแต่คนถามว่า G2 มันไหวไหมไงพี่ก็บอกว่ามันมีทรงนะไหวนะมีทรงครับ G2 เนี่ยอ่ะเกม2ถามโพหน่อยถามโพนิดมันมีทรงเฉยๆอะแต่ถ้าปล่อยสายยาราคันก็แพ้อีกอะดูทรงอะดับดีๆต้องดับดีๆหน่อยสายยาราคันแม่งโถไอทีมนี้แม่งเล่นโคตรโกงเลยซับเมลาคันอยู่ละโชวี่เฟเกอร์โชเมเกอร์คุณบอสว่าใครโหดสุดโชวี่ดิครับโชวี่เล่นตัวตีใกล้ CS เสมอตัวตีไกลอะทำยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ดูดับก่อนหรอครับดูดับก่อนครับดูดับก่อนฝากบอกไอโอมหน่อยครับเลิกเล่นชาโคซัพพอร์ตเถอะ ADC หัวจะปวดไอโอมตัวดีๆมีตั้งเยอะเพื่อนไม่ไหวนะเว้ยให้คนดูโหวตไม่รอดับเหลี่ยมเจ้ามือคำสาปพี่บอสเกมนี้จะแสดงผลไหมครับไม่ค่อยครับผมทายถูกช่วงหลังๆมันดับมันส่งผลแล้ววะดับมันส่งผลแล้ววะน้องพี่บอสค่ะฝากบอกพี่โทนหน่อยว่าน้ำแอบชอบมาตั้งนานแล้วน้ำยอมเปลี่ยนทุกอย่างก็เพื่อพี่โอ้โหมาเป็นบทละครเลยบอกเองเถอะครับฝากบอกไอ้การหน่อยครับได้เล่นเกมกับสาวทั้งทีก็เลิกเบียวได้แล้วไอ้การเบียวเอาอีกแล้วเหรอไอ้การมันเบียวอะไรกี่วันวะเนี่ยตั้งแต่เวิลด์2-3 วันที่แล้วอะไอ้การมันเบียวยาวจังวะน้องจริงเหลี่ยมจัดเรียบเหรอขอร้องอย่าเอาผมไปเทียบกับพวกนี้ตกยุคได้ปัดสูสีผมก็มีแค่ในตอนนี้เอ้ยอันนี้พูดจริงนะตอนนี้ที่ผมเห็นนะมิดโหดๆนะสเกลขอโทษนะครับปกติไม่เคยด่าใครเห็นชัดด่าของลองครับไอบอสโอ้ยไม่เคยเห็นด่าได้อย่าด่ากันเลยครับผมก็เป็นผู้ชายตัวเล็กๆมีหัวจิตหัวใจนะมันก็บอบช้ำภายในใจอยู่ลึกๆอะลึกๆก่อนนอนผมก็แอบนอนผวาไม่มีคนอยู่ฝั่งผมพี่บอสฝากถามไอ้ก่อนจะเลิกเบียวได้หรือยังไอ้ก่อนมึงเลิกเบียวดิเพื่อนไม่เลิกเบียวเดี๋ยวให้เพื่อนจัดการเลยนะ
gentlemen, it is time for game number 2. Genji taking game 1, but G2 ready to answer back. And if our first series was anything to go by, we are going to the distance. That's how it goes. 6 games. Sounds good to me. Right? Now, G2 red side, they're going to have some crazy broken blade counter pick. We got the Mickey version. Now we're going to get the broken blade version. Some Kled, some Swain. What do we got in the cooking up here? G2, this team, when they're at their best, they do have all these really creative picks. That's true. โตพอไหม The first one. Blue side. Yeah. เหมือนควายจริงๆนะเนี่ยตะ พี่ เกีย บอสครับเคียวย่าให้ดูหน่อยครับ เคี้ยวไปแล้วน้องตะเกีย Genji not going to have a chance to play on there if they manage to win here. เหมือนควายเลยตะกี้ If they lose. Poppy and Vi both taken away. Peanuts champion pool getting attacked. ให้พี่ยายให้พี่ไอญาติอะไรพี่บ้างเหรอน้อง The Draven taken away. We can see the Callista if we want to run back of the last bans, and there it is. Now Broken Blade, what is he going to pick up? Because that is a Silas ban. น้องไม่มีที่เหลือให้พี่ยืนเลยนะเว้ย Yeah, it's got to be the moment that you know that Chovy isn't gonna R3 Silas again and just have a เฟิร์สเมาใครวะ ฝากบอกเดมอนิกเอ็กหน่อยเลือกโมอามูมูเวทีครับ เดมอนนิก Yeah, that เลิกโมอามูมูนี่น้อง ตัวอย่างกาก ฝากปลอบใจไอเจียเพื่อนผมหน่อยครับแฟนมันไปกับหนุ่มอุดรเทพดี ไอเจียไม่เป็นไรเว้ย ชีวิตมันยังไปต่อได้ไอเจีย ถ้ามีอะไรเองปรึกษาพี่ได้ โชคดีที่เองโทรติด โอ๊ยคนละรายการ That's one way to do it. And of course, you can attack them in the early stages of the game. There is going to be Peanut locking away the rel. แล้วก็โดนสัญญาณราคาเหมือนเดิม Keep things a bit open as far อะไร as the วะ solo lane is concerned for Genji. ตก Bans ยุ to คแล้วไง come กู through 3 แชมป์โล now. กเบิ้มมุมได้สักรอบยังอย่ามาสร้างมากโทนี่ไอเด็กเพิ่งเด็ก อ๋อแต่ว่าเลือกโอ้มีอวดเฮ้ยแต่ว่าลูเซียนตบสายย่าอยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเลือกหยิบเพราะว่าทีมไฟมันกากแต่เลนมันตบยับเลยแต่ว่ามันก็ตบไม่ได้ปะไอ้สองคนนี้ไม่ใช่เลนขี้ Peanuts Rel are coming for your head. It is going to make the game so hard to play. Also, wouldn't be surprised if Genji end up giving counter pick over to Chovy. I think with the fact that G2 are very clearly going to be playing towards the spot side. ขอเสียงขัดคุยทีโม่หน่อยครับไม่ได้ยินนานแล้ว Get a priority lane for Caps like they did last time, right? With him being able to push in early, if he can then roam towards bot, they can set up early dives and completely. คือมันจะตบล่างอะเกมเนี้ยเจนจีG2 อะ We'll see if Genji is going to be able to find a match. โอ้แต่ว่าทีมไฟแพ้ขาดเลยอะฝั่งขวาดับทีมไฟมาแล้วอะลูเซียนไม่น่ากลางถ้าลูเซียนกลางไอ้แคปหนักเหมือนเดิม If Caps likes the Lucian top. Or top. I was going to say you could นัก also ภาพบอกว่า have หรือว่า Senna ท็อป come in at B4 and then you've got Senna Maokai on the bottom side of the map and we don't know ถ้าแคป where เล่นลูเซียนอะแตกแน่นอน Let's just we'll address that if we get there. There's plenty of not good, but yeah. What about on the other side? What about top lane Rakan, guys? ดาเวนก็ไม่อยู่ คาริซ่าก็ไม่มี ตอนนี้เลนล่างมีอีกตัวก็ไคสาครับ normal เกมอะแต่ว่าเลือกลูเซียนมาแล้วยังไงก็ต้องไปลูเซียนมาเลนล่างไปเลนบนเลนกลางผมว่าแตก But we'll see what they decide to do. Is okay, that, Chovy. Yeah, blind Akali is probably what I do. Never mind. He doesn't care about bot lane impact early. Good luck with that one. Well, I mean, theoretically, still a possible Doran pick, a flex in Not theory. impossible. โอลีก็ไม่มี In the mid lane, perhaps. But no, that's โอลีไม่มีกดอาคาริไม่มีตัวอะไรสู้เลยเจ็ดแบนที่แชมป์3 โลกแต่กี่แชมป์ว่างนะครับตอนที่แชมป์ผมยังไม่เล่นเลยถ้าผมเล่นพิงคงไม่ได้เกิด ทาริยามิดครับเล่นโลมล่างว่ะคนดูไหวปะวะโลมล่าง4แต่ว่าทาริยามันแพ้อาคารินี่ทำไมถึงเลือกคือไม่สนเลยเหรอจะระเบิดล่างอย่างเดียวเลยเหรอทีมไฟฝั่งขวาชนะขาดเลยแต่เดินเกมฝั่งซ้ายได้เปรียบเพราะเลนล่างมีการกดดันเลนให้กดดันเลนง่ายครับแล้วก็เอาเมาไคทาริยามาได้
แต่ทีมไฟสุดท้ายแล้วฝั่งขวาแม่งกินแบบอีซี่เลยG2 ดาเมจน้อยมากคือต้องตบต้นเกมแล้วไหลยาวเท่านั้นถ้าตบต้นเกมแล้วไหลยาวไม่ได้แพ้ G2 make the right call here. We saw the game against D+. Bot lane, Prio, and the way that Hans and Mika were able to play out the early game was one of the big reasons why, up until the Baron, it really did look like D+ had nothing to say at all in this game. And we know that Gen G, especially when it comes to team fights, can be relying on pace to consistently output the damage. คือมันต้องระเบิดให้ได้เลยล่างเท่านั้น and they'd like to just do damage, pick cool champions, and have a great time. I think that on G2 side they have a lot of utility. แต่ดาร์ฟมาอย่างนี้ผมว่าเจนจีว่ะมันจะแตกง่ายแบบนั้นเลยเหรอในล่างอ่ะมันไม่ใช่ขี้ๆนะเว้ยซาย่าราคามันก็สู้ได้นะเว้ยต่อให้โดนกดแบบลูเซียนนอติลุสมาซาย่าราคามันก็สู้ได้ I'm excited though. We get a Lucian here at Worlds coming in hot. See if they can push us to game number 3. Anything that's not Xayah versus Kai'Sa, I am absolutely down with Kobe, but it is time, ladies and gentlemen, let's get onto the Rift for the second time this series. G2 against the ว่าเจนจีชนะง่ายๆเลยไปทีมไฟอ่ะต้นเกม G2 อาจจะนำแต่สุดท้ายทีมไฟเจนจีน่ะชนะอยู่ดี I'm still kind of reeling from having 2 draft plans of giving over Xayah Rakan. But if they can pull it off, that will be massive, massive, massive for the entire tournament. And here we go, Mickey leading the way on the Nautilus, looking for any early flash advantages they can get. Hansama does get the ward over onto the blue buff as well. So they'll be able to suss out the peanut start. Yep. อาคาดิมันล้วงได้ทั้งลูเซียนได้ทั้งอันทาริยาครับยังไงก็เล่นยากเควสมีทางเดียวคือเล่นแบบโอโลเวงอ่ะเล่นแบบชวนมั่วแล้วก็ระเบิดเลนล่างให้ได้แค่นั้นเลยถ้าไม่ได้ก็คือแพ้ละ G2 ดับแปลกมากแต่ดับแปลกเพราะว่าโดนแบนจี้ ADC ด้วยครับ ADC โดนแบนเดวินแล้วฮันสมาก็เล่นฉายาไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเมื่อวานก็โชว์อยู่gone for Akali twice and really got pummeled. And in the last game, basically did the same thing. เมื่อวานมีคนแก่ทำทรงกดผมแต่ผมตายศูนย์วงนะกดยังไงให้ผมตายศูนย์แกงผมไม่เคยตายวงเอามารุ่นก็ไม่ตาย With the heal from the gleaming quill, just looks like it's an even trade. I think at the very least versus the T1 match, they definitely learned not to fight around the level 4 Akali. อุ้ยโดนด้วยอุ้ย Second time could be the charm. They get the อุ้ย cleanse มันกดได้จริงว่ะคุณ already in delight down to sub 50% still. Mickey อุ้ยมันกดได้นะนิดนึง Also pretty low. What happened in this mid lane? His caps is very has been damaged quite a lot. ได้แคปหมูเพื่อนมึงเอาดีๆนะอย่าให้กูแบกคนเดียวมึงกากแบบนี้ปีหน้าระวังไม่ได้อยู่ต่ออุ้ยได้ล่างจริงได้ล่างจริงแต่ว่าเร็วซ้อนเร็วซ้อนอ่ะon the ward, I believe, allowing Peanut to come down and try and stop this possible dive. พี่บอสเหนื่อยไหมครับทั้งสตรีมทั้งทำงานเหนื่อยแต่ใจสู้ครับขอบคุณนะครับอ้าวแล้วเอ้าตายอ้าวอุ้ยไม่ตายหรออุ้ยไม่ตายโดนรันชิวG2, they get the flash out of Chovy this early on. Absolutely fantastic. And a huge chunk of damage as well. Let's see what they can actually do with it. You mentioned the mid push and the roams from Caps. Maybe they can actually affect that bottom lane. So much kind of hinging on this bottom side champ select. Mickey and Hansama continually going into the brush to try and get these angles. It's the grand entrance. Mickey has a bit of a plan. They want to stop แผน that crash. ถูกหยุดไปนิดนึงAnother re-engage opportunity. They get Delight. Delight says that's fine. Still piercing light, flying through. He's taking a bit of damage, but an even trade once again here on this bottom side. Yeah, they got the ignite. เร็วมาซ้อนดีครับพี่นัทรู้ทัน And Caps is going to finish up pushing that mid lane, but it looks like Gen G will be fine here. ตอนที่เชียร์ใครเจนจีดีครับโอ้โหดาเมจลูเซียนโคตรเยอะอุ้ยแล้วกดเรามาจริงเรามาจริงลงล่างรัวๆปะเนี่ยอุ้ยเรามาจริง Should know and back off, but my goodness, the Lucian Nautilus
เควสเดียวของ G2 ครับตบเลยล่างยับ And particularly with the PTA, right, the amount of early damage that you can output can be very, very surprising. Gen.G so desperate to try and get that crash that they give over an early lead to the bot lane of G2. And they needed every last little bit of damage. It was the second shot of the Lucian passive that just barely flipped that kill and got Delight. BB taking a bit of damage here towards his top side, but he has teleport still available. Doran going to be able to get himself the crash, and he should be feeling just fine. If you have a look at the CS numbers. นี่ไงบอสหนุ่มที่บอกแอคตอนลงรถมันโหดว่ะ All right, in this lane. Do want to remind everyone that this is in fact our featured matchup. แต่ถ้าลูเซียนไหลไหวนะครับ เกมเนี้ย As we check out this replay on this bottom side, see Han Sama. ดาเมจเป็นเยอะครับไอ้ลูเซียนอ่ะ Mickey with the initial hook, then they tried to turn it back around on cancel animation with the W and the both supports flashing out, but Mickey เล่ with นดีอ the ยู่ extra 100 HP. Meanwhile, the last shot does take down Delight. I want to point out that our scoreboard needs a little refresh here, so if we could just drop that back down, some fishy scoreboard work going on here, where they only handed out 1 assist, no deaths, and no kill. On Sama has a kill, don't you worry. What is really even I've never seen that. เกมยังไงผมว่าซายาราคันซายาราคันมันเลทมันกินอยู่แล้วครับ We've got an assist, but where did it come from? Often you see like there's a death. อุ้ยเลเวลผมพอดีทามมิ่งโอ้แต่ว่ามาใครมาซ้อน Looks for the angle, but Yike is here. Seismic shove to push him away. He does have โอ้ ult เกือบ too still available, and now we've got to fight เอา towards ละ the bottom เอ้า side. พีนัทมาแก้ Bottom lane, Mickey X in trouble, and he's going to be taken down. That is not first พี blood. นัท That มา is in แก้ fact the second kill of the game. As Pays going to be able to collect that one. So you've got some LCK observers trying to rewrite history here. I see what's going on. Be careful, Kobe. I see what's going on here. Don't worry, Europe. I got your back. Yeah, they can't believe it. There's no way that happens in the 2v2. Is Delight not going to find the Gleaming Quill onto Han Sama, who's just standing his ground just fine up against the Lovers duo. And to give credit to G2, I think that with this setup, you also identify one of the few weaknesses that Gen.G has had consistently, which is specifically the late phase of Pays and Delight. Once you get out of lane, I think they are without a shadow of a doubt the strongest bot lane that we have within the LCK. But it's not the first time that we've seen them fumble a little bit in the early อะไรผมก็ผิด Well, Peanut is just going to come on over and smite. Not the penguin! Yeah, that's his happy penguin. That's what he does every single time. You have to get used to it. Peanut is probably our biggest emoter in the LCK. Although it used to be Showmaker, but he's lost a bit of his pizzazz on that front. Peanut definitely loves it. So, going to be able to steal that one away. Not the end of the world here for Yike. And Peanut has had such an amazing year. Big advantage for him as he's able to finish up his top side here. Doran, it's been pretty quiet on top side, but he's also going to be able to push out. Let's take a look at the replay though. This was the equalizer. Peanut, คอมโบสวยฮะ about him. พีนัทมาแก๊งแก้ให้ Get the kill back here for Pays. Set him up, and as we move forward, so much weight is going to แค่พยายามจะระเบิดล่างหลายทีแล้วเนี่ยแต่มัน This initiation for มันยากว่ะ Gen.G. They've been so good in tandem as a pairing when they get to move together. Yep. Chovy, of course, spotting out caps there, so the wall not going to come through. Mickey does know that he's unseen and in fog of war right now, but still, G2 probably just going to have to settle with a bit of a shove. อยากให้เสมอผมก็อยากให้เสมอนะแต่ว่าทีมไฟแม่งโอ้โหตัวขวาโคตรโกงเลย Chovy has a big lead when it comes to มีดาเมจทุกที่อ่ะ Caps has been looking for these angles elsewhere. I was about to say, even with the early gank and Chovy almost dying, he's been able to maintain almost 10 CS per minute on the Akali here. Impressive stuff. And we saw yesterday, or I think it was, yesterday. With Swiss 2-0 ไหม 2-0 ครับ had a lot of games ผมไม่เชื่อในการแบบเกมไหลอ่ะ ได้แล้วนะเอาไว้ใช้กับมังกรบ้างนะไอเวร We saw that in that comparison. ผมไม่เชื่อในเกมไหลอ่ะมันเกิดขึ้นยากครับในการแข่งเวิลด์อ่ะ And now Chovy finding the 5-point strike, has the shroud in hand, but is now going to use it. Yike is moving in, and the seismic shove going to be just barely avoided. Nicely done. Still, Peanut now looking for an opportunity. Yike not liking the 2v2 by the looks of things. Also, นอกจากเล่นแบบไอทีมแบดอะเอโยย่าที่แบบอินเวดไล่ตบป่านั้นอะได้อยู่ตบป่าอีฝ่ายป่าจน He didn't even look at it. He didn't even look at it. Wow. He's up a wave.
I'm not gonna lie. I think that, like if there's any flex for a player in top lane, that's it. That is nutty. Yeah, but that's not good, though. No, it's not. No. Is it? Did you see last game? It's free money. It kind of worked out. Well, I'm not worried about Doran's mantle. Don't get me wrong, but that's free money you leave on the table. Yeah, and he's saying, I don't need this. He's throwing it away. Yeah, but that's bad. Throw that money in the dirt. You do need this. You want all the money. Do you know what the only money that he cares about is? That 50 gold inside the Nexus. That's the one that he cares about. And he's going to see whether he can collect that one. Gen G only ahead by a little bit of gold because Doran keeps giving up these minions. There's a hook that's going to connect. อุ้ยแต่ไม่ตายอีกปะตามสูตรตายรอบนี้ตายอุ้ยโชวี่เฮ้ยถ้าเองเล่าเกินไปไม่รอดอุ้ยถ้ารอดก็เกินไป Mickey's able to land it. He's got no mana left after that though. So Yike's gonna get chased out and he pays the แฟดฆ่าป่าเลย That is going to be the kill going over to Doran, and it should also follow up with that Rift Herald. Now Pays versus Hans Sama. Not exactly the best moment here for Pays potentially, but we'll see how it is going to go as he's shoving this way forward. The culling just going to do a bit of damage, soften up the Xayah, but he's going to get to safety. Really big there because I think that might have been the window for G2, right? The moment Chovy goes down, even though he has CP, Death Timer is quite a while. As Pays might be in some trouble here. Cancel on the light. Yeah, Black going to be able to get himself to the blast cone, but that means that he's not going to be able to get here to help out Pays. And Mickey looking for the dive. There is a big wave here. Still, Featherstorm แชทนี่รู้เยอะใจจริงแสนรู้จังเฮ้ยคุณด่าคุณด่าแชทผมเป็นหมาเหรอ Used it in the play on the top side. No ignite for him either. Lang na. Gen G, not only is Pays going to be fine there, clear out the minions, but he's going to come over and add the DPS to finish up their dragon. And I love the setup here from G2. กูเกือบสวยนะช็อตนี้นะแต่ไม่มีการเติมมาจากเลนบนอะไม่งั้นเจนจีอาจจะตายหมด But because Gen G on the end of this play is able to still get the Herald, this heroic play from Mickey, both starting off on Chovy and then actually being able to take him down, doesn't actually end up being a big difference maker. It's just the back right there from Broken Blade. He's able to join the play, so Gen G still able to find the pick. Yeah, Doran with the push on the top side. แอบใส่แชทเอ้าผมอ่านเฉย Yike also just going to give Chovy the thumbs up. He's like, I know you want to pad those CS stats. Nicely done. Certainly did that. แล้วทวน They're well padded. Oh, I got that one. Oh, I was worried. And still, even though Doran has missed a large amount of cannons, he is in a very good spot. 10 CS ahead of Broken Blade towards this top side of the map. That's kind of weird. Broken Blade, why do you actually try for that cannon? Yeah, top laners don't need them. It's been working. Yeah, Doran's got the new strat. ไม่รู้จักใครเลยฟังเพลงมาคนในตัวเอกในเพลงตกรอบยังอยู่ครับยังอยู่แต่ใกล้ตกละตัวเอกในเพลงเดฟอะเรียบร้อย G4 กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ลอย G4 น่าจะกินข้าวอยู่ผมจะรู้ไหมเนี่ยWith his Gore Drinker, feeling pretty happy. It's weird because he cares about all other sources of gold. Yeah, right. โอ้ยบังคับตายเลยว่ะช็อตนี้โอ้โหเสียแฟดด้วยแคปเลือกตัวมาทีหลังเลือกทาริย่ามาเจออาคาริกะเอามาเดินเกมผมเข้าใจด้วยแต่ว่ามันลืมคิดเรื่องตัวละครแพ้ทางไปอะChovy's gonna get even more fed on this Akali. And he got the cannon! Oh, and now Peanut is making his way towards Broken Blade. There's the stun, but he does get a bit of a pushback. Can he actually find an opportunity? But Peanut is too tanky. The last auto attack from the turret is not going to connect, and he calculated it, I guess. Broken Blade goes back and collects himself his frozen fist, and he's going to see whether he can be that frontline for G2 as Hans Sama looking for an opportunity here towards the bottom side. It's a bouncy castle provided by Mickey. Gen G are just going to back away. One big problem though with so much attention being paid towards the top side of the map and it not quite working out is that the Gen G bot lane actually is feeling quite fine. Do take another ในฟอร์มแชมป์ไม่แชมป์แล้วครับเล่นอย่างนี้ Still able to maintain this. Oh, Caps.
It's a jump scare. That's going to be โอ้ the ตาย knock อีก Q2. There's a flash Q3 as Caps is going to find the ไม่มี size ทาง of หนี McShove, and can he keep this Aatrox at bay? He's going to เอาหนีได้ Oh, doesn't get the knock up in time, and the teleport is going to be blown to make sure that Caps survives. Nice little evasive maneuvers there from Caps. Gets the seismic shove and they มัน goes โดน into the แบน burst, เล try น and ล่าง grab อะครับ vision and แล้วมันแบบ pops up to ult ดู out. เล่น He ไม่ was ได้ gonna เล be ย fine, อะ but Broken Blade already used teleport up to โดนแบน top แค่ side. คาริต้ากับไอ้นี่เอง So Doran They actually win. not going to have quite the same amount of backline access. We do see though, as mentioned, that แต่ฮานซามะเขาไม่ค่อยเล่นไอ้นี่ไง slight lead. Chovy somehow ไม่ค่อยเล่น came ไค out of สะ this อะไร lane พวกเนี้ย unscathed, and Doran, having been mostly left alone, was able to build this big a gold lead. I'm a believer. The anti-cannon strat. Yeah, it's working. Look at that money. Must have come from somewhere. Biggest lane lead in the entire game. So we get another look at it, and of course, Chovy had the Q. The end of the Q, the 5-point strike finishes him off, even with the flash there from Caps. And you know the end of this story as well, as Peanut came in. And Peanut was taking the tower. Calculated though, no problem for him. Master of his Oh. strat. Okay, Caps is dead in the bottom lane. We're going to need to go back and do another replay in order to find out how the heck that started. But this is starting to go from bad to worse. โอ้หรือว่าจะ here as ตึ JG งตึง moves towards a 2,000 gold lead. Next Drake going to be that Ocean. I think my count ยับเลยว่ะคนดู 36 for the tournament. So we're keeping track of cannons. แฟน G2 เศร้าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย We're trying not to keep track of cannons, to be perfectly honest. It only makes people depressed, Chronicler. Tons. Yeah, he's getting chased down here by Peanut and Delight. He แฟน finds G2 เศร้านะ W, but Yike is able to move himself out of the way. Again, those two on the Rakan and Rel, the duo of jungle support roaming. They get 2 flashes for their trouble. Gen G are just snowballing this one kind of out of control. And this is something that I have to really give Gen G credit for, and that I think makes him so hard to play into. Got it. He got a cannon. He did. He invested a Q2 for it. And he even moved back with his Umbral Dash and didn't hit Broken Blade. Taking into account that I'm still firmly of ไงอะ G2 เจอทีมง่ายทำแอคโอ้โหทีมง่าย as Peanut, the main reason why I want to make this point is because G2 มันโหดนะให้คุณดูเอาจริงๆอะ these 2 games, like แต่ 8 ว่ามัน champions banned against him in total, and he's still 100% kill participation on the Rel, making things happen left and right. แปลกๆว่ะ Chovy. He's in trouble. He's going to ult just to try and get อุ้ย that นี่ไง ult มาแล้ว turn โชวิ prime. ตาย Can't get over anything. The answer is no. He's going to be able to at least use it, but Hansama grabs that kill. And now the all-out's going to be used here by Broken Blade to try and get himself out of here, but it's not going to work out. The CC duo will bear down on him. And that is going to be enough. But it's a 1-for-1 across the map here, and it does mean that the Drake goes into the hands of G2. Exactly. วันนี้พี่ Considering เน้น that แจกครับ G2, นอน their ต่อให้เด็ position กมัน and ก่ how อ far น they were behind, pretty good for them to be able to Nen get the check. shutdown kill onto Chovy's Akali, even though they sacrificed topside again. Broken Blade going down, plus the Herald. ยังไงก็ plus ต้อง the เลือกสายยา Power ผมก็คิดอย่าง They're นั้น able นะ to equalize it here. คือถ้าเลือกสายยามาแล้ว ADC โดนแบนหมดเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ไคสะ AWS showing us that things going a พอ little เลือก bit ไค worse สะ than the มา previous ใช่ป่ะ game ก็ for แพ้สายยาเลดเกมอยู่ดี But I think that with the fact สายยาน่าจะเก่งสุดนะตอนนี้นะครับ things like ADC that, maybe there's some possibilities as Caps is now in trouble โดน once อีก again. แล้ว Chovy's angry. They ganged up on him before. ติหนีอย่างเดียว The wall is going to be used, and ตัวละครมันสู้ไม่ได้ Caps นะครับ is even only going to ride half of it because he likes the look of the minion wave. ไม่ได้ปกป้องแคปนะ แต่ว่าตัวละครมันสู้ไม่ได้จริง Still another ทาริยาเจออาคาริอะ teleport, not the worst of trades, as Akali can be notoriously slippery. There are diminishing returns on that, and G2 have more than enough tools to That's why they take brought him คือ down. เลือกทีหลังด้วยนะประเด็นน่ะแต่ว่าเขาจะเลือกมาเดินเกมไง To go back to กะเล่นเกมไหล Yeah, this is unfortunate. I กะแบบ imagine เฮ้ย AB was trying มั่นใจ to ลูเซียน push นอ out ติ the ลุส wave so that there was no dive possible. Should know that a ตบ counter เล่น play ยับ is coming เอา across ป่ามา even แก๊ง however แฟดล็อก the investment of G2 is towards the bot side of the พี่ map. ตกยุคเฟเกอร์หน้าเลิกแข่งแล้วไปเป็นพรีเซนเตอร์ขายกระดาษทิชชู่เลยครับ เห็นร้องไห้บ่อยหน้าจะหมอก โอ้โหร้องไห้บ่อย Peanut hurting G2 right now as there is the Magnus Storm. Delight dives in as well, and โอ้ everyone's จบ charged. แล้ว The วะ grand entrance is massive. ไม่ตึง Hansama ไม่ตึง just วันนี้ไม่ตึง deleted from the rift, and now Chovy just waiting for that blast going, and he follows Caps. Can he find the angle is the question. The ultra's not going to get there. Perfect execution, not exactly named correctly in that moment, but Gen G still come away ahead. These Rakan Rel engages. Oh, it is so beautiful. So hard to get away from. Delight initially. Chovy's actually still poking around here. He wants more. He wants to help out Rift Herald, and Rift Herald's getting in there. The tower's down. Gen G, they're not done. Doran's behind tier 2. The world ender has been popped. Doran is just trying to get them out of here as Peanut dives over. Okay, there's the shattering strike as he gets crashed down upon. ยับเลยแบบยับเลย Throws out the ultimate. That's going to be the answer, but it's not going to save this inner turret. And like Baron hasn't even spawned yet, and they are pushing them away from their inners.
And all they get in return is a topside turret. It's not feeling great. However, they do get it. Yeah, they also got the cannon, but that's not what we're focusing on, okay? The big thing here is that 2-0 หรือเปล่า 2-0 แล้วครับมันไม่มีดาเมจแล้วฝั่งซ้าย You were talking about it, that engage power for Peanut and the Light is so hard to play into. Yeah, I mean, this is one of my favorite combos in the game because it's so good at team fighting. You saw there, either one can actually start it out. This time around, it was Peanut. And then Delight followed up, but Chovy wanted a little bit more there. He gets the flash burn from Caps as well. They're just constantly going at this Talia. Burning Caps' flash, going after Heroes. Hansama's next. He's able to get away this time around, though, just dashes over towards the rest of his teammates. He was charging the Hex Flash. They are going to look for a little bit of an angle, but with Baron now 20 seconds away, that is where you're going to need to be. And it's Infernal Rift as well, so everything is จะมาไหลกับทีมเต็งผมก็คิดอย่างนั้นด้วยคือแบบว่าผมเข้าใจนะเวลาเลือกตัวไปอย่างเงี้ยคือจะเล่นแผนจะเล่นเซตแผนใช่ป่ะแต่แม่งเลือกมาเจอทีมเต็งอ่ะคือแม่งจะมาถึงแบบตบ 3-0 ลูเซียนของเยอะๆสายาของน้อยๆได้รัวๆมันต้องเป็นทีมที่แบบสูสีหรืออ่อนกว่านะเว้ยวันนี้แบบเจนจีมันโหดอ่ะคือถ้าจะชนะก็ต้องแบบเลือกตัวทีมไฟท์เวอร์หน่อยจะมาเล่นแบบโหเลนตบยับยากอ่ะคือซาย่าตัวนี้มันแบบว่ามันไม่ได้อ่อนอ่ะมันยืนเลนแข็งปักเลยอ่ะ They do not have any really good end game characters drafted here. It was a lot on, trying to snowball with a Lucian lane mid, with a roaming mid laner there, or with a Lucian lane bottom and a roaming mid from Caps here with the Talia. If that gets behind, like you're not going to be able to team fight your way out of this, and you also ยากเกินเก็บไปตบทีวันดีกว่าโอ้ยทีวันโดนอีกแล้วเหรอ as does Doran here, and อะไรก็ทีวันเว้ย can both push outside lanes, get themselves priority on these objectives in the setup for the 5-on-5, and then have advantage in the 5-on-5. And even though Hans is on item parity with Pace, like how is he actually supposed to team fight against an Akali that's going to try and jump on top of him? Peanut, who on the rel has still 100% kill participation, continuously goes in. ทีวันนี่โดนนัวตลอดเลยวันแข่งจะขนาดไหนวะเนี่ย There's just so little space. You can only cleanse a single thing. He's not. He's playing ขนาดไม่แข่งนะ short range champion. ยังพูดเยอะกว่าชื่อเจนจี which we mentioned has really good early picks there. It makes it so hard to play the game. But okay, G2, maybe they can make some picks. When you're in a position like this, you're looking to try and use Talia Wall and either Nautilus or Maokai to try and pick somebody off away from the rest of the team. There are a couple of small bounties on the side of Gen G. If they can try and take down one champion, maybe they can start to chain things together to get themselves a foothold back into this game, because otherwise Gen G will just keep up the pace here. Dragon number 2 will go down quite easily for them. And against Weibo, they were able to make that comeback, right? They were able to get the multi-man แพ้ไปฐานล่างหรือตกรอบมันแค่ไม่ได้เข้ารอบครับเจนจีจะได้เข้ารอบเลยนะวันนี้ of that turnaround, and maybe he can find a pick here as well. อุ้ยสวยนะแต่มันไม่ไหวไม่มีดาเมจสายาฟรีครับหลังโดนล้วงสายาฟรีแบบทีมไฟไม่ไหวเลยอะปกติตอนเลือกตัวโค้ชเลือกให้อย่างเดียวหรือว่านักแข่งแล้วแต่ทีมครับผมบางทีมก็ให้โค้ชเลือกอย่างเดียวบางทีมก็นักแข่งก็ช่วยบางทีมโค้ชก็ไม่ได้เลือกเลยดาเมจมันไม่พอครับพอดูช็อตนี้ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมแพ้ดาเมจน้อยเกินนะแชมเปี้ยนฝั่งซ้ายโอ้โหนึกว่าจะตึงวันนี้ And this is the problem that you guys already illustrated, right? Like G2, when they're behind, don't do quite enough and man. When he's having a good time, ดีไลท์บอกฮ่า it definitely shows. หมูจังวะไอ้พวกนี้ He's like, oh, they've got some ไม่ดีไลท์แม่งปางดีนะ plans in Champ Select to give me Rakan both times. He's had it 3 times now. ฮ่า A little bit too much delight being able to play Rakan, I think, so far at Worlds. Whether that is going to be addressed. Is Peanut going to be able to secure the Bramble back?
And Genji ahead by very close to 10,000 gold. We do need to remind everyone this is where Weibo were as well. But it's looking like a little bit more of a dire situation this time around, just given the compositions and how it is going. Okay, how about this then? Fair is fair. Since เลิกได้ G2 เลิ have กงาน done a นิ lot สัย of อ่านโด Baron ลูก flips ลู and กเครื่อ give งหมาย them สี่ over เหลี่ย to ม the สตรีมเมอร์ดัง opponents. ไม่ให้ค่าแฟน Genji's turn to give อ่าน them one. โดลวกๆเหรอวิ Here โอ้ it ใช้ is. ไม้ตายรับแล้วเหรอ G2 โอ้โห All right, Baze. Oh, they know. All right, Peanut's gonna dive in. That's a massive stun as well with the shattering strike. สตรีมเมอร์คนไหนวะอ่านโดลวก Damage, though. He's not พรุ่งนี้มีแข่งไหมครับ ๆพรุ่งนี้มีแข่งครับผมพรุ่งนี้น่าดูนะ แต่ว่าดูไฟล์นี้ก่อนดาเมจไม่พออ่ะ G2 เฮ้ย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 มีป้อมช่วยหุ้ยดาเมจไม่มีเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนะไฟว่ะโอ้มีป้อมช่วยแต่ก็ยังไง He might be able to do it, but the Umbral Dash is going to buy him the space. Peanut, what are you doing moving forward? As there's the Weavers wall, let's see whether this can happen as the shattering strike is going to interrupt. And there's the Q from Doran. It ain't clean, but it'll be enough. แคปมาเลือกตัวเก่งกับคีปแบบนี้ On the Rift at Worlds, at least they make it exciting at the end. Honestly, so hilarious. Look at Genji. Scryer's here in the โอ้เกือบนะมีป้อมช่วยตีตั้งเยอะนะครับดาเมจ And they knew already, I think. Yeah, they were already pinging it down, so they were very aware that this was happening. โยนจัดนะครับเจนจี Until the point where they start mega เล่นในป้อมเลยอะ they're winning the fight, right? Have a huge gold lead. ขอเสียงคนเชียร์ G2 หน่อยโว้ยรีบจังไปดีกว่าเมื่อวานตรงไม่ได้ยินเสียงแฟนๆร้องไห้วะ So big here, Broken Blade trying his darndest. Baze flashes under the tower to keep up with โอ้ the โห rest ป้อม of แม่ง the ตี team แบ in บเย the อะจัดอะ tower dive. Starts taking the tower. He goes down. Broken Blade collecting some of the bounties before he goes down. But then here, Caps is like, everybody else just went for it, so I'm going to send it. Peanut, though, nails him with the Q, hits him right off the wall, stuns him into his death. And now we are straight into some action. Doran has found himself some friends as the Nature's Grass flies in as well. The Gore Drinker doing so much work. This Aatrox is looking unkillable. No damn. There goes the tree as Paze comes through with the damage. No damn. And from the grave, G2 มีสำรองไหมโอ้โหไม่ต้องสำรองแล้วครับไอ้แคปตี้ถือว่าระดับเทพแล้วครับ Going to at least deter Genji for now. แต่เกมนี้ผมว่ามันแท็กติกเขาแปลกเกินว่ะมันสูสีได้มากกว่านี้ไหม มันเลือกตัวอะไรไม่รู้นึกว่าเล่นตบสกิมตบแรงค์ Yeah, they know. Okay, yeah, we know. G2 knows with our draft. มันเลือกตัวเหมือนแบบเลนล่างอีกฝ่ายแบบอ่อนอะ Hey, might as well. Gonna be rough. We pretty much have no shot in this game. Let's go with a Fnatic Crush. Maybe we'll surprise them. Get scrappy, get some kills down here, but Genji no. They're gonna go right over to Dragon number 2. Let's see if G2 send it again. Huh? Anybody up for it? Of course they are. I'm up for it. Yeah, why not? When it Worlds, you know. As Paze is going to start this one up, so Genji are at least going to get the Drake set up not quite there for G2 as you guys were talking about, but maybe they'll move to ฟอร์มแต่ละทีมสู้ Ascension สมัยโค้ดลอยไม่ได้เลยสมัย Ascension ผมไม่ได้เป็นโค้ดใจเย็น Somebody break out the magnifying glass. Okay, the Shove is going to collect Chovy for now. He takes a lot of damage. Thank you, G2 อยากลงไปเจอ T1 ใช่เหรอ Chovy's going to have to go for a bit. จะลงไปสอนเหรอ Doesn't have teleport either. So if he wants that health bar back, it's going to be a bit of a journey. And this is one of the parts where I think G2 holding on as well as they do actually can, you know, if it's a 1%, we're going to treat it like the 1% is going to happen, right? Genji actually is exclusively short range. So we made a little bit of fun of that bot side dive. That was definitely a bit gratuitous, but they do actually need to fight because you have zero range. Like not a lot of siege. Your longest range character is Kai'Sa, or Xayah rather, which obviously isn't really going to do the trick. And that's why this Baron should be enough to actually open the base and end the game. We'll see if G2 can find the heroics again here towards this Baron. Now clearing out some of the vision. The 1%. Opportunities here. Yep, the 1%. Or the 0.001% as it might have looked like on the graph. Hey, we've already beaten those odds once this Worlds, right? The 0.8. G2 ยังไม่ได้ตกรอบครับแค่เจนจีเข้ารอบเฉยๆครับ Do it again. Let's see it. G2 แพ้แค่1เองถ้าแพ้เกมเนี้ยเขาชนะ 2-0 นะ No, it's not. It's not. 9,000 gold is the lead. ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าตกรอบเลยครับ G2
แต่ว่า JDG เข้ารอบ100%ละถ้าชนะเกมเนี่ย He does get to a Rabadon's death cap, he might start doing a fair bit of damage here, but it is so far away. Delight is working right now. Caps gonna get crashed into here. Delight for that angle, and he should be able to get there. The layering of CC, but no, Caps is able to flash over the wall. That is still a big cooldown, and JDG not investing much. I feel so bad for Caps. He has had such a rough game. He can't even get the Gromp here. Peanut jumps in. He smites it. Caps has to flash away, and the Baron is now definitely going to be forfeit. JDG pick it up. And there's no Gromp on the เล other ดก็ side ไม่ไหวนะ as well as we saw. ซาย่ากินขาดอาคาริชนะลูเซียนชนะทาริย่าอีก Now looking for that reset, spend that เลด money ก็ไม่ไหวครับ and move towards the G2 base. They do have วินคอนดิชันอย่างเดียวคือต้องไหลต้นเกมอ่ะคือ G2 พยายามจะเซตอัพแล้วนะคุณก็เห็นใช่ไหมแต่ว่าพีนัทมันตัดสินใจที่จะไม่ฟาร์มเว้ยแล้วก็มาซ้อนพอหลังจากที่เบาไข่ไม่ได้ได้ด้านล่างตอนนั้นอ่ะ G2 แม่งมึนเลยเป็นช็อตต้นเกมนิดเดียวเอง For me, that's Fnatic brush as a term is so old. Yeah. Probably barely any people know what I'm talking about. They're probably like, what are you talking about? G2's playing. Well, they know Fnatic brush because of all the other commentators that have said Fnatic brush. สาระครับ JDG ชุดนี้กับ 2022 ชุดไหนดีกว่ากันชุดนี้ครับชุดนี้แน่นปักเลยแต่ว่าผมแอบเห็นคีย์หลักของ JDG นิดนึงคือซัพพอร์ตแม่งเล่นไม่กี่ตัวแม่งเล่นแต่ตัวราคันอ่ะคุณสังเกตดิราคันแม่งแบกทุกเกมอ่ะแต่ตัวอื่นผมว่าเฉยๆนะคนเนี้ยถ้าสังเกตดีๆซัพพอร์ตแม่งทุกเกมหยิบราคันถ้าหยิบได้ I love the optimism. Yeah. I have to. Always got to aim. G2 เขาไปแบกเลย Dream big. ผมงงว่าปล่อยทายาราคัน Well, Peanut is going to throw the lance forward. Doesn't exactly find too much here, as the siege minion does need to be dealt with. As Doran just umbrally dashes out of the way of the seismic shove. Rocks go down. It's a cooldown that JDG are going to be tracking. You see now they're going to get underneath this turret. There's the world ender from Doran, but he's taking a lot of damage. Diving forward, he's got the GA. Delight not quite going to be able to find the angle there as well. โอ้โหรวบ4 There's the Magnus, Peanut. the lands on a 4. The perfect execution from Chovy. And the wallets are just too heavy and they slam down onto G2. JDG are now just a few turrets away from the knockout stage. วัววัวอย่างตึงเลยเหรอผมไม่เคยเห็นนะเห็นแต่ราคันอะราคันแม่งโหดชิบหายเลยเอสซิบานลอยเยอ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 ทำไมแค่ไม่เอาซินด้ามาน่าจะอย่างที่ผมบอกไปมันเหมือนเซตแผนไปแล้วอ่ะจะแบบระเบิดในล่างอ่ะแต่มันทำไม่ได้ครับมันเจอทีมแบบโหดๆล่างแข็งๆทำยากแบบนั้นอ่ะ I guess the only question that's in my mind as JDG take a well-deserved bow is will Delight play Rakan again? Because we've seen a few experimentations with that one as the Chovy 2-0 ครับโอเควันนี้ก็จบไวอยู่นะครับก็โอเคผมจะได้มีเวลานอนไปทำงานผมทำงานตอน 11 โมงตอนนี้ตี 5งั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะครับไปนอนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้น่าจะสนุกกว่านี้พรุ่งนี้น่าสนุกกว่านี้ที่จริงผมคิดว่าคู่นี้จะตึงนะเว้ยตอนก่อนมาสตรีมไม่ตึงเลย Easy win เป็นงี้ได้ไงอาจารย์กินหญ้าโชว์หน่อยอะไรวะเนี่ยไปขันดีครับขันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านขอบคุณโดเนททุกบาทด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาเลเวล 2รถเขาก่อนรถเขาก่อนเลเวล 2 หายสูงเยอะช่วงนี้อย่า
Yeah, Yeah, absolutely no idea. Nobody understands it except Doran himself. And no, I don't know. I don't think know he whether does. that's the case. เลเวล2 I don't think that that's it. But congratulations to Gen G. We'll see G2 again because สวัส now ดีครับ they've ผม moved to 2-1. They've got another best of 3 in store. But it's now time to throw it over to Worlds Cooldown. And I think what Atlas said there was